Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. Маршалла, массо а, массаьрга а маршалла ду. ХӀара дӀайолалла цхьа жима информаци ю. ХӀара система, хӀара платформа ю, Telegram, тешам болуш яц шуна. Шайн иштта, шаьш долу-долчу меттехь. Шайна иштта хаа дезарх шуна лардала а дац. Вайна тӀехь просто предупредить дар ду. ХӀара боьха платформа ю, хаа делла. ХӀокху чохь ша волу вербовщик кхуза укх платформе тӀе а ваьлла, хӀокхара иштта нах цхьа и динаш дуьйцуш, иштта Ӏехош, и пал боьду дела, иштта хӀокху меттехь юкъа а даьхкина, иштта кхузахь цхьадолу хӀума иштта цхьа билгал а доккхуш, расчехлять олу цунах гӀазкхийн маттахь, расчехлять деш, гуча а доккхуш иштта. И болх бу кху чохь. ТӀаккха кху чохь вай къомах болу вай йижарий а бу. Наггахь церан бистхилла, наггахь аьлча, бистхилча бакъ ду чӀогӀа тӀаккха. Хотя бы наггахь бистхуьлуш хӀума дича, массарна а иштта маршо ю кху чохь дош ала, вай хьолах лаьцна бистхилла иштта хӀума ду. Салам, маршалла ду массаьрга. Ва алейкум салам. Шу массерий, вежарий, йижарий. Маршалла, Харам. Маршалла. Абу Маттикс, тема хӀун хир ю вай тахана? Что думаешь? Ну, хӀун ду вайн актуальный тахана деш дийнахь? Масс-медиа чу. Буьйса дика хуьлда шу. Салам-маршалла ду шуьга массаьрга. Вон Ӏаш ду. Дика Ӏаш ду еха, селхана а, томана а, кху чу иштта, валар нисло. YouTube чохь гур бу олий, дац уьш диш ца хилча шуьга хьожуш ву. Самукъане ду, хаза ду, приятно ду, нохчийн хӀума хьалхадаьккхина а ду. И самое главное ду аьлла хета суна тахана верш, цу хӀуманна тӀехь. И шуьга массаьрга иштта цхьа, тхуна цхьа муха эр ду иштта цхьа колхозникашний, иштта цхьа простой болу нах бац, царна иштта цхьа шадолу хӀуманна тӀаьхьакхуьуш дац тхо. И ситуацияш яц хӀинца кхуллуш йолу хӀара, вай хӀара цхьа тумсос цхьаъ кхоьллина, вукхо цхьаъ кхоьллина, вукхо цхьаъ кхоьллина, цхьа кхуллуш а ю, уьш а дац. И муха хуьлуш ду, и мегаш ду вайна, и юккъехь дац, иштта мега вайна, и вешан цхьа конституци йолуш дац. Иштта аш, иштта цхьа мел тӀаьхьакхуьуш дара шу дац, цу хӀуманна дац. Аш иштта цхьа мел, иштта цхьа, и тхо а тӀаьхьа дац. Самукъадер дара тхо. Аша, иштта цхьа хаза объяснять деш, и хӀума дац. ВархӀомса дика объяснить, то есть дац, и хӀума девзаш а ву иза, цунна хуур дара иза. И группаш для чего? Почему? Вай конституция ца безаш бу уьш, я кхидерг ду, им это можно или там нельзя, почему можно, почему нельзя, иштта цхьа, Абу Теслана дика хуур дара и хӀумаш. Баркалла шуна, Дела реза хуьлийла. Дела реза хуьлийла. Фарама, вистхуьлий ахь по поводу этих размножившихся в последнее время партий от наших друзей-радикалов там и всяких? 1400 лет, постоянно делиться деш, делиться, клетка муха ю адамийн иштта делиться доккху цу надо. Иштта делить ца деш, хьайогӀуш ю-кх и ша йолу и радикально-религиозная группаш яц. ТӀаккха это ничего здесь нового нету, что они и дальше делятся на партии, на манхаджи, на акиды, на джамааты. Потом в свете вот этого угрозы, как бы, существующих там, где прижмут их там кефиры, да, так они потихоньку в партии превращаются, в какие-то кефирские организации и так далее. А так, сама идеология, она как была, так и есть. Абу Матрикс, если, чтобы создать государство, устойчивое государство, и там, вот, лаьттар йолуш под внешними давлением, внешнее давление выдерживать еш, у этой собравшейся на этой территории группы людей или нации, у нее должны быть общие интересы, общий интерес йолуш. Это может быть денежный интерес, это может быть такой социальный интерес, это может быть национальный интерес, свой национальный интерес, а я говорю, бу-кх пачхьалкх, короче, нохчий ду аьлла. Вот, и вот этим лозунгом. Вон американцы, они на денежном интересе создали свое государство. Там некоторые там на социальном создали свое государство, некоторые, короче, государства. Ас и хӀун бахи, что вот и компании, вот и по Корану и сунну боху, ши бӀаьрг хьайда баьккхина, кху Европе уьш лелаш бу. Уьш на почве религии создать дан гӀерташ бу уьш. То есть общий интерес, я? А общий интерес хуьлу ма ца хуьлу церан, вон оцунна беш уьш хабашийч бу, хӀорш ваххабиш бу, вуьш суфиш бу, хӀокхарна уьш бӀаьрг бан ца беза, хӀокхарна шиӀиташ ца беза, уьш бусурба бац, уьш ца беза бохуш. Цхьа полностью цхьа дӀаса екъа йолу религиозный юй, цхьа бух карор боцуш, например. Цу тӀехь йолу, цундела гӀуллакх ца хуьлу вай. То есть, когда Лубянка нас сажала на это, и мы позволили ей это, посадить нас на вот эти группировки религиозные, они знали, что вот этот, что в конечном счете вай цхьа барт хир бац вай, потому что мы будем идеологические противники, враги, короче. В идеологии, если ты не хочешь моего это Бога признавать, то я этот, барт хуьлур дац, потому что в первую очередь и мусульмане олу цара, но на самом деле они имеют в виду свою секту. То есть в первую очередь ваххабисту, вукхо эр ду, в первую очередь там, ну, скажем, этот, суфисту, там, я не знаю, Хьажмурду или еще кто-то, короче. Вукху третий чо эр ду, в первую очередь хабашиту, тӀаккха бен со нохчи вац аьлла. И все, короче, так. На этой почве единство хир яц. Мича карор ю вайн единство? А единый общий цель ца хилча, это невозможно организовать ни государство, ни такое общество. Хьажа американцы, чисто шай, оцу британцы налог сел на этой почве объединиться один пачхьалкх кхоьллина цара. То есть даже вот такой малости хватает, но лишь бы она была общая у них, эта цель. Да, даже вот денежный елахь, но общий елахь. А вай и яц, короче, вай национальный цель дӀаяьккхина, её исламом убили, короче. Ваххабистским исламом особенно. Суфийский ислам, национальность трогать еш, ну, хьалхил вариант, да, цар вай иштта. Сага дӀавуллар, там, уважать бо религиозный нах, типа, зикарш-микарш бохуш, иштта. Параллельно шло оно, но оно не лезло, короче, в это. Саг, короче, деша а ведар, разные науки овладевать тур, композитор хуьлар, йиша а локхар, халха а волар. Ну, в общем, позволяло светское что-то, короче, это было параллельно просто. Не пыталась религия захватить вот это, все полностью влезть, короче, в социум лезть. И хӀинца и дац, короче, вот этот ваххабистский, он залезает полностью в это в социум, и как ответка уже вукхара радикализоваться дина. То есть наши эти тарикатисты, они уже не те тарикатисты из этих 80-х, 90-х годов. Это уже вукхарел кхин чӀогӀа шаьш ламазаш дийр ду, кхин чӀогӀа радикальный хир бу, кхин чӀогӀа маьждигаш дийр ду бохуш, царел тӀехула къоссабала гӀерташ. Они это как бы еще добавляют это бензина в наш пожар. И тухуш бу. Иштта, короче, мы обеспечены, вот и бекхам бу, и разделение, и вайн юкъе йолу. Цунна вай гарантия, что мы будем разделены, пока мы вот это на секты поделены. Цхьа шанс яц, хӀинца ваххабисташ секта ю, там вукхеран секта ю, хабуширан секта ю, например, Закаевн юххехь берш, фактически управлять деш из-за его спины этим. И мы есть, пока мы все вот так поделены, цхьа, ну, хӀун барт хир бу? Вай агӀо берш буй, цхьа вменяемый берш, которые, причём и разные церан идеологии, елахь не имеет значения уж. И буй, мо эр дара, разные понятия ещё по поводу религии. Там ламаз деш берш бу, ца деш берш бу, вуьш бу, агностикаш бу, не агностикаш бу, хьажмурдаш бу, караниташ бу. Вот не имеет значения, это его личное дело. Но цхьа вменяемый берш бу, хӀинца вай санна. Вайна уьш тӀебогӀийла дац, потому что это ихняя секта не позволяет им. То есть проблема в них, а не в нас. Вайна, со так, со нохчи ву, суна марш Ӏе а ле, короче, а религия — это моё личное дело, а любой саг хьатӀевеча вайн враг вац кхин. У нас принцип, и перефразировать эти христианские лозунги, короче, из истории. Кто не с нами, ага, кто, ага, против нас. Нет, кто не с нами, тот наш враг, яц, кто не против нас, тот с нами, бохуш ю, на самом деле, её искажает. А у них как раз иштта, у этой секты, у них лозунг: «Кто не с нами, тот против нас», ю церан. То есть либо хьо церан кӀел воьду, членом секты хуьлу, типичная позиция вот и у этого Джамбулат вац из Барт-Маршо. Оцун ю и, короче, кто не с нами, тот против. И при этом они, кстати, лицемерно, вот, то Барт-Маршо, как бы массо а объединить гӀерташ ю, короче, чтобы всех под одно крыло взять, чтобы нохчийн барт было, хьалтӀайогӀуш украинский тӀом а гуш бара тхайна тхуна бохуш. Иза лицемерно буьтуш аш бу, короче, цхьа тӀом а гуш бацара царна там. Они под себя пытались собрать вот эти религиозные эти объединения, уьш бен вай кхийссан саг я ма яц хьагуш, потому что такие, как мы, просто сидели, наблюдали с этой стороны, цара хӀу лелош бу пал. Уьш собрать бина там шай французский правительство обещать, типа, мы их под контроль возьмём бохуш. Цхьа йиш а лекха царна, цхьа иштта йина хӀума яра церан, короче. Не факт, что там агентов не было, скорее всего, гӀазкхийн агенташ цу юкъахь бара. Церан чисто религиозный и хӀума яра опять. Они просто пытались свою религиозную секту, вот и ваххабистическую, прикрыть всякими ботанами. То есть тхуна уьш писательш, уьш режиссёрш, уьш массо а хьабуьйлу, короче, вай нохчий хилчарна бохуш. Просто уьш как бы этот, щит еш бара уьш из этих. Шай уже игилоидный цӀог догуш дуй хууш, им надо было как-то это всё прикрыть. То есть цхьа цигахь и барт не в нас дело. Суна наплевать, ну, что он там этот, какие типы этих метафизических волнений у него там в голове происходит. Со цхьа практически хӀума дуй, цхьа система государственная выстроить, которая была бы удобна для меня, для него, которая была бы медицина, какое-то развитие, хорошая социальная поддержка, короче, цхьа порядок и это. И обычный в Европе и ради этого баьхкина ма бу уьш, ради порядка, свободы, массу социальных прав, хорошей жизни, хорошей медицины. Ради этого баьхкина ма бу уьш. Доцца светское государство хуьлу кху тӀаккха. Иштта хуьлий? У нас нету другого выбора. Либо светский хир ю вай, либо вай хир ю, Афганистан хир ю. Талибан, ну, яц? Ву хезон прерывист, юха йистхилла. Те критические, муха ара цунах, религиозный страны шима шорт бусулба, керста пачхьалкхаш ю. Если религию отогнать оттуда, выходит, что это светское государство, как многие государства хуьлу, даже элементарно Турция тоже это светское государство. Иштта вариант хуьлу оцунна ахь юьйцург, примерно, я так понимаю. Вот и понятие религию, это чтобы религия не участвовала в государственных делах. Вот да, это, да, да, и боху аса, ага, если она не участвует в государственных делах, её называют светским государством. Иштта вариант хуьлу оцунна. Причём не имеет значения, какую можно религию. Вмешаться в разговор, Тесла? Я вот давно уже наблюдаю такую тенденцию, особенно среди нашей молодёжи, вай нохчий буьйцу у нас. Даже те, которые сегодня в Европе живут, почему-то боятся этого слова «светского». этого слова боятся, не надо, в этом ничего плохого нету. Что если государство будет светским, в этом плохого ничего нету. Это означает, что власть, права, свобода людей принадлежат самим людям в этом государстве. Видишь, что? Это идёт с пропаганды, я понимаю, ну, юха тӀаккха я опять не могу понять. Я понимаю наших домашних, да, вот цхьаболу нохчий царах кхетта, они под оккупацией, они там в этой пропаганде живут. Для них я нахожу оправдание. Но для нас, которые живут сегодня маьрша, свободно в западных странах, не могу понять, почему они сегодня здесь так, этой пропагандой так влияет на них это. Светская демократия. Вежарий, йижарий, в этом ничего плохого нету. Кхийтий шу? Цу вели баркалла, Дела реза хуьлда, Тесла. Бехк ма билла юкъара ваккхар. Я тоже за светское государство. Суна и нийса хета. Элементарно даже то же самое и Россия тоже светское государство. Кхин пачхьалкхаш ю. ТӀаккха просто религия — это личное дело каждого, как бы, выходит. А светское государство — это как бы демократия, выборы, всё это, короче, власть принадлежит как бы народу самому, хотя это нигде и не оправдано. Милан, Россия как бы светское государство полностью яц сейчас. Потому что в государстве, где существует... В России яц, почему, знаешь? Потому что в России отдельные пачхьалкхаш ю, они как бы более, на них влияет религия. Вот, допустим, стран, ну, как бы кавказский пачхьалкхаш ю, элементарно, Нохчийчоь тоже идёт туда. Вот уже кхин законаш ду. А вот в других меттигашкахь как бы... Я не это имею в виду, Милан. В России светский хӀунда яц хаьий, и что диктатура и демократия яц, понятно, короче. Это уже фашистская типа диктатуры. Почему в России нету этого, что Россия не светская, по факту, короче, не по бумажке, там, по бумажке хир ду церциг, я знаю, что светские, а по факту в России есть статья «Оскорбление чувств верующих». Всё. Наличие этой статьи автоматом делает государство религиозным. То есть тебя преследуют по религиозному признаку. Ну, это ясно, потому что там некоторые люди себя считают то христианами, то мусульманами. И если, допустим, и закон целый, если люди начнут друг друга убивать, оскорблять друг друга, то уже хаос ма хуьлу. Не-не. Хьажал, оскорбление чувств верующих, это такое, под это можно подгонять это, что хочешь. То есть, ну, я лично не хочу оскорблять чувства верующих. Не-не. Оскорбление, иштта ма ца хуьлу. Например, ты скажешь, что вот ты не веришь в это, аьлча, короче, это верующие могут воспринимать как оскорбление. Ну, верующие, да, именно мусульмане так считают, но не считают и с другой верой. Именно бусалбанаш бу-кх и считать беш, дукха беш. Не скажи, а хьайнца, например, Иисус Христос обычный так говорит, или даже пророк говорит, аьлча, это для христиан оскорбление, потому что он у них Бог. То есть Ну, ты Бога оскорблением, но они не будут тебе, хьуна джихад объявлять, что вера там бац, видишь? А, это уже местные особенности. Я сам лично столкнулся с ситуацией, где работодатель, он на Рождество, короче, отпускать веш вари, работник шбатиш. Давно было, дукха уже лет два, наверное, лет, не знаю, 18-20 назад. Работник отпускать веш вари, он был такой религиозный, так говори, христиан, я имею в виду. Так цо иштта хьо, на это, на Рождество, цӀа ваха мегар бу шуна, болх бац шуна аьлла. Ас праздновать до, ас праздновать ца до, но суна цхьа проблема яц, тоже выходной цӀахь и у нас в исламе он считается великим пророком, Иса, это, короче, аьлча. И это ему очень не понравилось. Он с тех пор ко мне очень холодно относился. То есть ахь церан Дела, короче, простой, ну, обычно саг ву мел пророк ву, да, уважаемый, просто саг ву аьлча, это оскорбление для них. А хьайнца хьо, точно так же для мусульман автоматом оскорбление, хьо церан Мухаммедах тешаш ца хилча хьо. То есть, типа, ты тогда его обманщиком, что ли, считаешь? Иштта, понимаешь? И на этой почве цара дуккха нах байина в своём историческом плане, Но я имею в виду. В историческом плане, конечно, уьш религиозный, уьш хуьлу, конфликт уьш хуьлуш ма яй, любой коллективехь ю уьш. Любой меттехь уьш хуьлуш ю уьш. ТӀаккха единичный случай ю. Вот я сама тоже живу и в России, и, короче, разные меттигашкахь со Ӏама Ӏай. Вот у меня проблем абсолютно никогда не было. Ни с христианами, ни с буддистами, ни с мусульманами. Хуьлу ахь. Просто церан личное мнение уважать дичхьана вошо. Но я не буду говорить им изначально, типа, со цунах ца теший, хьо нийса ваций бохуш, ас и критиковать ма ца гой. Почему? Потому что я же не должна опускаться вниз, я должна уважать его мнение, раз он верит в это, пожалуйста, пусть верит. Ну, да, хотя бы даже пусть верит в камни, пока этот камень он не бросит в меня. Я так считаю. Милан, ну ты говоришь о частном... А разногласия ж ма е уьш. Ну, ты приводишь пример частного характера, это твой частный пример. А мы говорим здесь о общественном влиянии, да, что происходит в обществе. Не все же такие, как ты. Видите? Вот о чём Абу Тесла говорит. Что вот вовшийн хьажал, обществе просто муха ду адамаш разные понятия. ХӀинца ахь хьо цунах тешаш вац, хӀара важа, да, сан хьуна проблема яц боху. Для этого человека это стало как бы, ну, оскорбил ты его чувство, гӀуллакх хӀинца тахана хьо Мухьаммаде пайхамарах ца теша аьлча, тахана бусулбачу стагана хир ду, из оскорбление ю, и цуьнан, короче, цхьа къорггера хьо хьажа волавелча, цунах, если вот так мы будем, как бы, вот дозволено всеобщее, и хӀумаш дозволено хилча, цунах уже хаос хир ю аьлла, суна лично. Это моё, конечно, личное мнение. Хьажа, это оскорбление чувств верующих. Что под это можно понять? Вот, например, сатанистические группы, например, шайца ритуал, шеш общество группы. Так сатана бьёху ми аьлчинца, мы их оскорбляем? Скорее всего, да. Видишь, это... Может, и нет. Муха ду, цига. Скорее всего, там совсем другой идёт понятие, и биху, миху. Не, не, поклоняться деш ма бай уж цун. Цига наоборот, не будет, там не будет вопрос. Вопрос неправильно поставил Тесла. Наоборот, это будет комплиментом, а наоборот. Да, да, сатана, да, да, святой, это святой оли, короче, ах, юцанис, наоборот, как бы оскорбление. Ну, не скажи, не скажи. Не скажи. Сатанисты это не просто там этот, там, такой, по умолчанию приверженцы зла, короче. Просто у них, они сатанисты, короче, они за сатану, да. Не утверждают, что сатана там плохой или это. Но хотя секты шорт, но и там можно и такой пример найти, и сякой пример. Чтобы, короче, по каждому частному случаю закон деш, сложный хӀума юкъа, кур юкъа ца кхета, это всё просто не должно быть, короче. Такой статьи нигде в демократической стране нет. Хьажа, Саваш. Оскорбление муха ца хуьлу шин, ну, шин религию, а если находясь в одной религии, допустим, находясь, допустим, хӀара салафит ву, хӀара ашарит ву, хӀокхаьршинна юкъахь вовшийн цхьа дош аьлча, тӀаккха уьш вовшех леташ хилча. А можно подойти, Милан, смотри, можно подойти к этому вопросу чуть по-другому, с другой стороны. Хьажал. Я когда, если ты человек, который попытался оскорбить твою религию, ты при этом оскорбляешься, да? Я считаю, это не проблема в том человеке, который оскорбил, а проблема в тебе, что ты оскорбился. Керстне, Бог не бывает порицаем. Да? Значит, у тебя веры в тебе мало, что какой-то человек смог тебя оскорбить в этом. Я считаю, беда и проблема верующих, что они оскорбляются. У этого человека нет, он шен, короче, шен несостоятельность, со признавать ма ца йо, это стагу. Ну, это его проблема, что он не признаёт свои ошибки. Да, а хьуна иштта хета, и цунна иштта хета иза. И, естественно, конечно, так, хьо вовши иштта цхьа хӀума дича, лучше уважать друг друга и молчать, аьлла хета суна. Не, опять тогда мы подменяем понятие свобода слова, где ты можешь высказать своё мнение. Если мы здесь уступим, там уступим, так, и опять это как бы в путь никуда. Тут нужен какой-то компромисс. Или ты не оскорбляешься, говоришь, что я верующий, свобода слова муха, допустим, элементарно, если в каком-то пачхьалкхе, а ты чёрного называть не можешь чёрным. Допустим, ты не имеешь права этого чёрного человека называть чёрным. И свобода слова и та. Не, не, свобода слова не означает, что это безграничная анархия какая-то. Конечно, в любом обществе есть свои какие-то пределы, где ты не можешь переступить. Если я назову человека чёрным, я констатирую факт, в принципе. Пачхьалкх ю, она состоит, пачхьалкх мо ю, пачхьалкх состоит из разных религий, цхьа религия яц цигахь. Цигахь масийтта религеш ю уьш. Цхьана религи чохь ца тарлуш долу адам, допустим, элементарно цхьа бусалба пачхьалкхехь эца, вовши даим декъий дууш бу уьш, вовши постоянно, хӀун ю иза, и ю. А тут идёт уже несколько религий ю шортта вахьийхкина хьуна. Выбирай, сколько хочешь, какую из них хочешь, аьлла хьуна вахьийхкина ю уьш, хьажал. И туда каждая религия ходит. И религии ю разделяться деш между собой, короче. И ахь хӀинца иштта хьо, если это пойдёт так, что можно свобода слова друг другу, адамаш цхьаверг образованного, цхьаверг вац, какой-то ещё живёт в мракобесии средневековья. Цхьадолу адам светский ду, среди христиан, среди мусульман, среди разных кхин религеш ю. Ахь цхьаъ кхета, цхьаъ ца кхета. Понятно, Милана, но я же не буду говорить, что человек чёрный. Я подойду к этому вопросу по-другому. Я скажу, что ты темнокожий. И модель, опять же, как ты преподнесёшь своё мнение. Не обязательно говорить, что ты тупой. Я бы хотел разрешить ваш спор. Если вы не послушаете, Милана, надо, когда ты поговорила, нажимать на эту зелёную кнопочку, ну, дотронуться до неё, и она выключается. Потом опять включишь, когда захочешь говорить. Дело в том, что вот если есть государство, то у него есть законы. По этим законам нарушение каких-то статей, вот, допустим, там оскорбил, оскорбление тоже имеет, вот в одних странах имеется, в других не имеется. Вот это оскорбление в этом государстве имеются и судебные инстанции, которые могут заключить, что это было оскорбление или это не было оскорбление. Это доказать, там адвокатский институт работает, прокурорский институт работает, следственные органы работают. И они могут отстоять или, наоборот, наказать там виновного и так далее. Теперь, что касается этих противостояний религиозных и так далее. Именно потому, что эти люди имеют разные точки зрения и имеют разное отношение к Богу, поэтому именно и не нужно этих товарищей и ихние программы, ихние религиозные догмы вносить в Конституцию. Страна должна не зависеть от ихних вот этих вот догм. А вот судить их за нарушение законов страна должна, если они нарушают. А вот когда они отправляют свои эти религиозные там действия, там, кто там мессы читает, кто там молитвы читает, кто молится, похороны, рождения там фиксируют там эти в церквях, религиозные деятели заключают браки, то, другое по религиозному. Никаких проблем же в этом нету. Это никто никого не оскорбляет, все радуются, все друг друга кормят, веселятся, танцуют, поют. А вот когда идет вот то, что ты говоришь, кто-то нервный, кто-то несдержанный, кто-то может оскорбить другого на почве религии. Не имеет значения, на какой почве он его пресек законы, где он нарушил, на почве религии или там на дорожно-транспортной, или просто не любит, не нравится ему, как человек одевается, или как ходит, или взгляд его не нравится, или цвет волос. Это другая история. Вот здесь вмешивается закон. Для того и есть это государство, чтобы контролировать эту ситуацию. Нет проблем здесь. Не придумывайте того, чего нет. По поводу Фарон, баркалла, ты чё, иштта аккуратно объяснять дора, дац, ахь санна вукхара, дац, объяснить дичи, дац, йо повторяться дийр ду ас, эцу хӀуман тӀехь, дац, хӀинца и вай йолу конституци, эс конституци тӀехь хьадогӀуш долу хӀума, хӀинца хӀокху Абу матрикс вайна сих-сиха деша ма йоьший цу юккъера конституци. И конституци еша а йоьшу. И хӀокху тӀехь мегар ду, дац. А хӀокху тӀехь хьажал, хӀокху конституци тӀехь вай нохчийн Ӏадаташ дохуш дерг хӀара а ду, хӀара а ду бохуш, иштта аккуратно хуур дара шуна. Молодёжь дукха ю вай тахана, вайга хьоьжуш а болуш, тӀаьхьа ца кхуьуш а бу, может, вай тӀаьхьакхиъна хир ду цхьацца долу хӀуманна. Ну, царна чӀогӀа лаьа оцу хӀуманна тӀаьхьакхиа. Дац, хӀинца каждый сегодня дац, от себя там это открывает, другое открывает, там другие компании открывает, дац. Цхьа мелла тӀаьхьакхуьучу агӀо дац, аша иштта объяснить дича дац, иза хӀокху чу яьлла йолу йишина а хӀума хуург хир дара эс тӀехь. ТӀаккха иштта эцу молодёжь дукха хир ю шуна шоьга хьоьжуш а дац, иштта и нохчийн хӀума дезаш а, и вай конституци юй, иза 92-й годехь кхоьллина йолу, иза вай нохчийн Ӏадаташца йогӀуш юй, я иштта цхьа аккуратно хуург хир дара шуна, аша и сих-сиха объяснять деш хезаш дац, и молодёжь дика тӀаьхьакхуьур яра аьлла хета суна, кхана Ӏуьйранна вайн накъостий хир бара цара. Баркалла, Дела реза хуьлийла шуна. Вахархо, да, кхийтан сан хӀинца ахь боху, короче, в чём, хӀинца вай дуккха а, как бы, и ма ю, аудитория ма ю, по Европе кегий нах хӀинца. Они же должны разобраться, кто есть кто. Who is who, английский маттахь алар. То есть то, чтобы ас примерно сайн хууш дерг, кто есть кто, разложить боккхун. ХӀунда аьлча дукха бац и партия. И религиозный радикалаш, церан пропагандисташ уьш дукха бац, их там человек 20. И эти 20 человек хватило, чтобы за эти 20 лет в Европе оваххабистить очень большой процент нохчий. То есть цара дика болх бина. И хӀинца и партеш юкъе ахь ма бахара, кто есть кто, примерно, хӀинца Жамбулатти, Барт Маршо олуш цхьа парти ю. В основном радикалаш, даже ИГИЛ юкъе хилла нах бу цу юкъахь, короче, разные хьагулдина цара. Промосковский, подрусский нах а бу царна юкъахь цхьа къайлахь, короче, внедрить бина. Ну, это разные типы. Так, раз, и цхьа группа ю. Анзор Масхадов, кстати, хӀинца цаьрца ву. С группы царна. Раз, и цхьа группа ю. Тузики, Тузик, аьлча Тумсо Абдурахманови, цуьнан ваши Халитови, Турцехь волу, кхин мила вара церан, Мансур Сайдуллаеви, уьш, ещё там есть личности, уьш цхьа группа ю. То есть уьш бац, дукха бац шуна вай, муха аьлла, оппонентши, противникши, конкурентши. Так, ши группа ю вай. И третья группа, это вай официальное ичкерийский правительство, Закаев ву цигахь. Закаев там иштта цхьа, ну, юха тӀехьа шен цхьа го а бу цунна, хабашийча бохуш цхьа. Секта юкъ, Делан трон тӀехь вуй, ваций бохуш, ваххабисташца тысячелетний спор ду-кх церан. Ваххабисташ буквально воспринимать до слова из Корана, что Дела, там написано, межи ю. Ну, типа, короче, трон Аллаха там. Цхьа хӀума хаттар делира ас кху чохь. А? ХӀинца кху чохь беш. Суал тас объяснить де дон кху чохь беш, кстати. Трон тӀехь бу бохуш. И хабашиты эту идею считают такой бласфемией олу-кх цунах, муха яра и, ну, еретической, антихристской, короче, мыслью, короче. Ну, что Делан хилийла дац межи бохуш, короче. И на этой почве тысячелетия, тысячи лет, сотни лет идёт спор, и эти, вот из хӀуманна тӀехула разделиться дина, довольно похожие по всем остальным параметрам ши секта ю уьш, ваххабисташи, хабашиташи. Ваххабисты делятся ещё на разные субсекты, кстати, ещё шай-шай цхьа, у кого какие тараканы в голове. Вот всё, кху группе яц шун. Ну, ещё есть вот эти, Турция Ӏаш беш бац, Имарати бохуш, Амир Муджахедов бохуш, цун ваша ву, Докку Умаров вац, Дела гечдойла цунна. Цун ваша ву, ши ваша ву цигахь, удуго ву там рулить деш, видимо, из-за кулис, короче, сам он не палится. И группа ю шун. То есть всего четыре группы у нас. Кхин баш дукха бац шуна уьш. Ну, ещё вайн уже бале бойла бу шун. Это для нашего маленького народа четыре группы. Это достаточно, короче, разделение ю шун. А, хӀинца уьш харц хӀума. ЧӀогӀа прервать вийр вара ас, бехк ма билла, да, тӀера вара. И муха эр ду хьоьга, дац иза? Вот они, все эти, йийцина йолу группаш яц, Они имеют право на нашу конституцию где-то что-то там менять или что-то делать там. Шайн группа кхолла йиш ю церан, возможность ю церан, и вай конституци царна массо а хӀума позволять деш ду царна, и хӀумаш позволять доккху царна, дой, или не позволяется, можно или нельзя, вот главное. Не-не, они ничего не позволяют, уж и Конституцию отринуть и нах. Все эти группы, в том-то и дело, что все эти группы эту Конституцию как бумажку, короче, отринули. То есть имарат беш по умолчанию, то есть цель уже цхьа имарат какой-то. То есть совсем другое государство, и, конечно, никакой конституция там отношения не имеет к ним, к их организации. Цигахь Нохчийчоь это просто вилаят, то есть какой-то район ихнего виртуального, те коьрта чохь бен яц и государство, но даже виртуально там она, к ним с претензиями, с конституциями просто не можем подходить. Дальше. Уж, кстати, самые последовательные бу шун. То есть они стоят на этом имарате, они стоят, короче. Не, не, последовательность должна была до Шама дойти, они там тормознули. Нийса, пардон, Абу Маттик, что нийса, они должны были Багдад шай иза ин, баяттин, туда перекинуться, да, пролицемерить, и на последний момент они сделали, короче, прыжок назад, короче, воздуха шай переобуться, один там, не знаю, в новую пару кроссовок. Теперь перейдём к этим, ну, по умолчанию событий сейчас это какие-то, они вообще отрицают. То есть полностью протестант будешь. Это секта протестантов такая, назовём её так. Не прыгнувшая до конца в ИГИЛ или прыгнувшая назад. Так, теперь перейдём к этим, Джамбулатти барт маршо бохуш беш. Уж европейский вариант этого ваххабистов будешь. То есть это евроваххабисты, скажем так, евросалафиты, эр ду вай ваххабисташ аьлча. Цхьаччан хаз дика ца хета. Дин чуьра эр ма вай. Дин чуьра эр вала ца лаьа суна, короче, поэтому я буду говорить их евросалафиты. Уж евросалафиташ бу, уж харцун буй, уж харц прямо шун видео доказательства ю шун, уж харцун бу. Спокойно оцу Джамбулат Сулеймана видео хьаелли, где он этот гӀазкхи маттахь одно говорит, а нохчи маттахь ша цӀа конституция хилла вац, ша цӀа цун бух бу и конституция принимать дина вац, только религиозное государство, только шариат, только Коран, цо лично произносить до шуна. То есть он сам себя от этой Ичкерии на 100 километров отдалил этим. То есть цхьа а моральное право яц ичкерийский флаг кӀел лачий, прикрыться дей, завернуться дей, вообще хӀумма али по этому поводу. То есть потому что он сам заявляет это. И, естественно, что хитрый нах будешь, поэтому с собой таскает Анзора Масхадова, который ша периодически демократ ву олу цо, ичкерийский флаг, президенти кӀант ву, хилла президенти кӀант ву, так что есть иза царна цхьа для использования лелош ву цара шай, короче. Перед украинцами, там, ещё перед кем, короче, шимма вес прибавить ега. Царна вообще дукха хӀума ду цигахь по ихнему, по ихней это дийца, короче, но не будем на них отвлекаться. Вешчигахь четар хьалваккха. Ха, да, да, ну, на них вообще отвлекаться цхьа смысл яц. Они врут, недавно йина цхьа эргӀа передача, Сулейманов врал там, не знаю, полчаса эш бича непрерывно дӀавоьдуш, ша из дина, вож дина. Из, между прочим, Сулейманов участвовал в походе на Дагестан. То есть с точки зрения ичкерийского законодательства и преступник ву, которого там на пожизненное запереть нужно. Впервые в 20 веке напавший на Дагестан Джамбулат Сулейманов, представь, конституцию там обсуждает, кого-то критикует, ещё что-то там, короче. ИГИЛовец, охойшан, исламское государство, бух бен бац шай бохуш беш, про какую придирается Закаеву по поводу конституции, там ещё-то. Вот концерт, комически только это можно, чёрный юмор, и воспринимать это всё. Перейдём тогда к следующей, Закаевской партии, или Тумсоев, или этим перейдём. Это самая маленькая, кстати, партия, Тумсоевская. Хоть у него подписчиков очень много. Абу Тес, Янгулбаева не забудь, ты забываешь эту семью. А, но Янгулбаев, по-моему, этот, как бы контактирует и с Закаевым, и с этим Жамбулатом, то есть они там, этот, отдельная партия, ну, партия, шесть, партия. Да, я бы, наверное, не сказал, что они партия, короче. Это как бы семейка можно назвать. Да, да, им там в Турции вроде разрешают кадыровцев избивать. Отдельная партия. Шуьга партия муьлханиг ю оцунца, хьанна ег перечислить йина йолу? Стоп, варахь ца хезна. А хӀинца ша ег перечислить йина йолу партиш яц царах хӀинца тоьлуш ерг муха ю по правовому, короче, аспектам, допустим, по правовым. Да, да, по Корану и Сунне. Они все на Коран и Сунне сестин будешь, поэтому... Хьовсийша шу тӀаккха, по какому шу хӀун, муьлхачу парти юкъахь ду хӀинца? Со первый раз ма ю кху группе чохь. Я сюда первый раз зашла и первый раз, как увидела, что идёт трансляция, подключилась, ну, подключилась. Да, да, Милан, мы перейдём к этому. Я закончу и вообще обсуждать. И Тумсо Абдурахманови, это такая партия, ну, я считаю, что они засланцы, то есть агенты из Чеболбеш просто. Его задача не дать... Я это знаю, потому что эти спецслужбы, царна служить деш ву Тумсо, это однозначно. И ца далахь волуш вац. Хочет он, не хочет, он должен придумать новые темы для обсуждения, для своего контента. А Турцехь верг ву иза, то же самое. Да, они, сам факт их работы в этой, в оккупационном администрации в качестве этого связи уже предполагает, что они этот, ну, надёжный работник. Уж просто болх беш бу, их задача не дать нохчий слезть с этой исламской риторики и на это разгонять еш вот это радикальную под себя подгребать, короче. И частично у них это получилось, но теперь подписчик в основном гӀазкхий бу шун. То есть россияне бу, которым нравится, что на Да, бу, я поддерживаю, я знаю, что это, потому что цигахь церан лаха иш комментарий в основном дукха еш гӀазкхичерий, иш за границей Ӏаш болу нах буй, то же самое, которые за границей живут, русские тоже. Церан комментарий ху. Нийса, я на чеченском цо шен видео, шен кхин канал хьаиллина, у него там не густо было, короче. Цуьнан вообще контент хир яц, цуьнан вообще, он для кого будет тогда выступать? Цуьнан до хӀинца Илья Яшин бохуш ву-кх тоже как бы оппозиционер ву иза, Борис Немцов царна хилла ву, и накъост ву. Вот у него тоже большой контент. ТӀера вот цхьа раз-разный ша вовшах версия бохуш ву, церан подписчикаш буй, оппозиционераш бац, церан, уьш бу цуьнан основном тумсонаш. Да, да. Цуьнан подписчикаш. Да, рекламировать вир, раскручивать вир, Навальный вир, раскручивать, рекламировать вир. Это понятно. То есть это какая-то, скажем так, оппозиционная группа российская, которая хочет перезагрузить, от Путина избавиться, Россию перезагрузить, наладить контакты с Западом. Она также и на Лубянке тоже, короче, внедрена, сидит у них там. И цундела цара использовать еш ву иза, Тумсов, это ихнее крыло, короче. Он прямо на них работает. Он на кадыровцев не работает. То есть он директ прямо на Лубянку связи еш, цига болх беш ву. Кадыровцашна даже враг хила мега фактически, потому что кадыровцы это как бы отдельная партия в этой истории. Есть последнее, это закаевцы, скажем так. Закаевцы сейчас на коне бу уьш, им фартит. Дальше украинцы, бойцы уьш бу, они хотят поддержку чеченцев, заодно и гӀазкхаш пнуть бе, Ичкери признать. В общем, на этой почве они там могут зацепиться, короче. Но их проблема в том, что Закаев чётко определиться ца дина цо. Он всё время играет то, это, И слабый хета он, Закаев, он вообще слабый. Из него, я не думаю, чтобы он какой-то руководитель Да, стал бы. Не подводит тебя чувство, а чёткий принцип яц цуьнан, либо он очень хитрый, либо Ахмад Багар, как слабый личность йолуш ву, либо он деньги кому-то должен. Я не знаю, цуьнца, короче, муха эр дара. Суна вайл хетий, он не должен никому денег. Просто он тоже как бы такая же жертва, как и Тумсо, как и другие, которые работают на спецслужбу. Иза. Я не думаю, что он на спецслужбы директ работает, но цунна го хила мегаш бу, цу го юкъахь. Обязательно цхьа мулакратия ма ю, самый продажный. То есть гэбня за эти годы 100% могла парочку мулл авторитетных, к тому же хабашистских, скажем так, внедрить Закаеве юкъе, и чтобы он там этот, на финансовую иглу сел ихнюю. Значит, гэбняс царна ахча кхуссур дара. Из-за этого цхьа буксование ю йоьдуш, потому что если бы он... Короче, там квантовая запутанность. Да, вайна хуур дац, и мы можем только спекулировать по этому поводу. Но видно, что полностью гэбня кирахь далахь, и там было по-другому действовало бы это дело. То есть это значит, что там это как бы частичное внедрение у закаевцев. Они влияют, но, ну, это как с Зеленским, вот администрация Ермаку, который фактически известно, что он агент Русни, но, тем не менее, короче, Украина сопротивляется, и ЗСУ воюет, и все дело идет, короче, со скрипом, тот помехи делает, но они не такие влиятельные. То же самое я рассматриваю, иштта администрация, в кавычках назовем, президента Закаева, такая же агентура Русни, и они также палки в колеса вставляют и все время религиозную эту переводит в эту религиозную плоскость, хӀунда аьлча гӀазкхашна и дуй оьшуш дерг, ничего другого им просто не нужно, им нужно, чтобы им все сели на Коран, Сунна и гильнулись, короче, по полной программе. Баят деш Багдаде. И ду цигахь, короче. Вот и группа шу остается только вот создать какую-то альтернативу, чтобы наконец-то сказать, и Коран, и Сунна шайна дити, вайн цхьа нормальный Хьажа, хьажа. Россия, наверное, чтоб, ну, кавказский народ шу изначально хьалха дуьйна дӀа вай дайш цара за религию дукха тӀемаш ма бинай. ТӀаккха, чтобы сдерживать вот этот, на этой местности народ, эза гӀуллакхана поддерживать еш ю теша, насчет религиозной идеи шу, хӀунда аьлча хӀора пачхьалкхо шен-шениг ма хоржу кхин, хӀорш, хӀорш бу вуьйш, хӀорш бу бохуш. Ца кхетам со. Цунах лаьцна, хӀинца цунах лаьцна. Что ты имеешь в виду? ХӀинца хьажа, ахьа боху, хӀинца специально подталкивать беш хӀинца Россияно дуй, чтобы как бы подсели на религиозной почве юьйцу, ваххийжи бан нах буй, адамаш вай, хӀинца вай къаьстина бусулбанаш. А вай хьалха-хьалха адамаша дукха дала ма делла на религиозной почве. Вай дайш бац, это ещё тогда Советский Союз кхолла а елли даже. ТӀаккха, чтобы сдерживать народ, межрелигиозный цхьа рознаш ца хилийта, иштта хӀинца хьаэцна религия яц, эццахь и ван ванча хӀоттийна, иштта хӀара важа аьлла, иштта Ӏадуьтуш юй теша аьлла, иштта. Эцунах аьлла, хӀун аьлла хета хьуна? Не-не, рознаш ца хилам яц цунна. ХӀунда аьлча религия — это прекрасный инструмент, разделяй и властвуй, короче, для контроля. Для контроля придумать и для контроля использоваться вещь и этими властью в данный момент. Иза-м юкъе, я поэтому говорю, вот когда народ сам выступает, он говорит сам: «Я хочу хӀара, важа суна хӀара лаьаш ву, со хӀокхахь, со хӀара идея ю, со хӀокху тӀе дӀавер волуш вац», и люди там реально погибают за эту идею. Уьш бега бойина ма даций тӀаккха. Ну, то, что сейчас она использует, раньше она, ну, молниш спецслужбаш используют бой, это понятно, как и этих священников, как и, мол, религия — инструмент управления народом. Религия, конечно, это изначально из инструмент ю. Но когда адам ша дӀагӀерташ хилча, если сейчас они скажут, что давай всё уже отменяем религию, всё так, сара, хӀара, хӀара, да, да, короче, шу Ӏехийнера, шу Ӏехийна, цара хӀума отменить динчул тӀаьхьа царна мила тешар волуш ву? Хьо а, со а тешар ду, но там начнётся огромная война. Боккха тӀом хир, опять же начнётся вот это кипиш дӀайолур ма яй. Не, Милан, не, они ничего отменить не могут. Отменить могут хьол бензалманни уьш. Цара духьа-духьача, короче, что есть ислам, они презентируют, короче. Мы только его потребляем. Вай цхьа а цунна хӀуманна контроль йолуш бац. Также и Лубянка яц цунна контроль йолуш. Лубянки частичный контроль над исламом в виде русскоязычной литературы, хьол и хадис, и Там чисто заказ. Издательство Бадри. Вот они, так сказать, в меру своих сил они искажают это дело. Но так это основное, это гнездо этого всего находится у Бен Салмана, короче, за пазухой. Он там решает, короче, что есть ислам, что не есть ислам, короче. Тем более бабла нефтяного у него хватает для этого. Конечно, там нефть ма церан карахь дукха ша еги, церан карахь ма е влияние нефть. мировой экономикан. Со хӀун ала гӀерташ ю, лариза де коьртачуьра елира сан и мысль яц, и ала гӀерташ ю. Запуталась в собственных мыслях. Они чисто обслуживают заказы. Добрый вечер. Всё это, конечно, прекрасно. Религия — опиум для народа, et cetera. Вас тут долго слушали. Скажите, какое у вас предложение, какое-нибудь конструктивное есть? Что вы предлагаете? Ладно, там ваххабисты, суфисты, салафисты, всё об этом вы говорили, что религия — это плохо и так далее. Но знаете что? Нет, нет, самые пассионарные люди, которые что-то сегодня изменят в Чечне, тот строй, который сейчас там есть, это будут именно эти ваххабиты, салафиты. Я самый современный человек, наверное, в этом мире, но я реально осознаю, что ни вы, ни я, ни кто-то из моих домашних, тех, которые учатся, высшее образование получают и так далее, никто сегодня не поедет освобождать и умирать за эту Чечню. Ни вы не поедете, ни кто-то из моей семьи не поедет. Подожди, а подожди, именно поедут эти парни, которые сегодня верят в высшую какую-то награду после того, как они умрут. Что вы предлагаете? Вы говорите, там, религия, да, государство, я, понятно. Потому что хӀинца ахь дуьйцучул проблема, цундела гулбелла ма буй тхо-кхуза. Именно потому, что мы понимаем опасность этого. То есть ты для нас Америку не открыла, и хӀума олуш. Эти люди, что люди с промытыми мозгами, хьол ИГИЛ бахана, 3000 кӀант охьакхак вай. И сан хӀума юха повторить де ца дайта гӀерташ, как раз против этого болх беш ма буй тхо. То есть ты, абсолютно мы не против твоих этих слов. Да, если мы вот будем сидеть и ничего не делать, короче, цхьа хӀума ца деш, то, естественно, ахь буьйцу болу нах бац, они пойдут и то же самое сделают. Кхузахь несколько этих ю, рецептов ю против этого. Хьажал, может, возможно, из-за того, что мы ничего не сделаем, хотя бы что-то сделаем. Вот то, что мы ничего не сделаем, мы не будем за кого-то умирать, идти, просто будем, как бы мы знаем, это типа вайн хууш дерг, вайн хууш ду, но мы сидим молча и всё. Может, из-за этого тоже мы как бы что-то сделаем. Ты сидишь молча и всё, ничего не делаешь, а там Кадыров пытает сегодня людей, твоих соотечественников, каждый день убивают и пытают, а ты сегодня ничего не делаешь, такая аккуратная села, такая умная, да? Собар де, собар де. Ну, ты тоже. Не, на личности не переходите. А жоп ло шуна, собар де, собар де. Возмущаться дан хӀума ца гӀо, кхузахь вообще цхьа хӀума дац, сан шу хьераяла, карзахйийла. Дайте договорить, вай рецепт юьйцуш ма дара, вы же не дали мне рецепт ваш выложить, короче, что я думаю по этому поводу, какой рецепт нас спасёт. Хьажал, хӀара хӀинца вот ужасное, айхьа элира, что иштта ваххабистический, да, чӀогӀа йоккха ю вай, потенциал ю вай, вот этот салафитский, короче, молодёжи. И потенциал муха йина, он же не из воздуха появился. То есть сели какие-то люди и 20 лет вели пропаганду. То есть чисто некоторые говорят, хӀинца кху чу а болу, а шу разговораш царна хӀума хийцалур дац. Так вот, и нах буй, вот, уьш разговораш-м кхоьллина бу шуна. То есть разговоры — это великая сила. И пропаганди царна разговораш, царна чисто цхьа йина даже движение йоцуш, короче, пальчиком даже шевельнуться ца деш, чисто разговорами кхоьллина ю шуна вайн юкъа оццул проблема. 3000 человек в ИГИЛе разговорами бахийтина бу шуна. Поэтому, когда говорят, а, разговоры. Так вот, мы собираемся разговорами повернуть вот этот корабль в другую сторону. Чисто разговорами. Это можно сделать. Что касается цхьа бахана, вай Чечне йолу положение муха ю хаьий шуна, когда у нас нету этих оккупантов в данный момент, то вай цхьа ваххабистский беспредел хир яц шуна. По той простой причине, что мы не пользуемся исламом чӀир тӀе кхаьчча. То есть у нас есть такой регулятор нохчашна юкъе, называется чӀир. Гергара вегий, тхьатагий, шутагий. Ему наплевать на ислам, на то, что вот эта молодёжь думает, что он там пассионарная, не пассионарная, короче. Цу хӀума вай и регулятор уже несколько тысяч лет ю, и он до сих пор у нас сидит, короче. В отсутствии оккупантов нохчий проблемы решает йовкъа тхьатагий, шутагий. Они вовсе там хӀу сектехь вуй и, короче, Ӏовдивирдехь вуй и, салафит вуй и, хабашит вуй и, или ещё какой-то вид. дуй, иза дӀахаийта шуна. Цундела я не отрицаю, что... Хьажа, сан ваша, хӀинца ахь аьлча, вообще, Кадыров ас ца боху шуна, что там отсутствие оккупантской власти, нохчаш юкъе разборкаш яц, они будут не на почве ислама. Не уверена вуй хьо? Ну, представь, уверена. Я не могу быть уверена. Ахь буьйцуш болу и ваххабисташ буй, уьш цӀа а оьхуш, цӀахь уьш а еш, гӀишлош еш, шайн родственникашца встречаться а деш, схьа а богӀуш, дӀа а оьхуш лелаш болу, короче, огромный масса ю уьш, короче, по-твоему, они какие-то дома особенные хӀу дийр ду цара, что нехан стаг вехор бу уьш? Нехан стаг вехор бац уьш. Ну так, а что? Ас боху, да, всё равно цхьа, если не это, то придёт другое. Цхьа адам хӀу олу, всё равно религия, как опиум, ахь ма аллара, цхьа элира кхоча, как опиум для народа, короче. Всё равно цигара цхьа ваха богӀур ма бай, цхьа течение ю, из ИГИЛ цхьа хьайогӀур ю. ТӀаккха адам хӀун подвержены ду. Нохчаш хир ма бу уьш, буй? Вот в том-то и дело, уьш нохчаш бу, нохчийчух тешар ву. И это так быстро распространится. Оца кхет, уьш нохчаш буй, они будут рабами или заложниками вот этого нашего чӀир отношения, и вовшах, над чем разбирается. Цундела гӀуллакх ца хилар, он, помнишь, когда эти период междувоенных войн, когда этих ваххабистов сильно финансировали, гӀуллакх ца хиларх церан взять под контроль. ТӀом баьккхира цара Дагестане бахьанчу иккха. То есть наше вот социальное устройство, вот это, оно этот, служит вот таким сдерживателем этого дела. Цундела иштта чӀогӀа ТӀом баьккхира цигахь болчара, цхьа масийтта стагано шу хьадаккхахьара кхуза, тхо освободить дан даккхахьара шу аьлла, хӀорш бевдда бахана, и цхьа бахана, юха тӀом баьккхира шолгӀа. Вот и история сон дика дагайогӀу. Но чеченцев поломать и под какой-то... Эцу хенахь хьажалахь, эцу хенахь шайна пачхьалкх кхолла шайн кхара е аьлла, вай Ӏадитина ма дара кхин цу хенахь. Главное, там надо было сделать референдум, вайна юкъахь референдум йина, хӀума а дина, пачхьалкх кхолла аьлла, чӀичӀ аьлла, эцци иккхина юха тӀом белира. ТӀом чубалира цара, но взять под контроль они не смогли. Им мешало именно это. Но иза-м дуьту вай, хьайнца кхин цхьа рецепт йолу, вай, короче, мученикаш беза, люди, фанаташ беза, пенсионераш беза. Вай, у нас наступило время дронов. Оно будет ещё покруче, ас предсказать дина ю шуна, короче, много лет назад, короче. Скоро будет, люди не будут вообще воевать. Хьол цхьа Абу Хусен взорвал себя и два робота бохуш, короче. Машалла, в рай попадёт бохуш, хатӀа дуьйцуш ду шуна. То есть цхьа цигахь церан будущее яц, что там пассионарии какие-то из их клавиатуры тӀе пӀелгаш а бетташ бойур бу шуна уьш. В 5 минут, короче, в 5 секунд. Цундела цхьа церан будущее гуш яц шуна цигахь. Пусть даже они там короткой, краткосрочной перспективе, цхьа Талибан церан я ИГИЛ цигахь вовшах тохахь цара, короче, посекут нечего делать, короче. Цундела они вообще цхьа технологические развитие йолуш, я понимание йолуш нах бац уьш, потому что они свою костяк своей среды формируют из невежественных, самых невежественных людей. Значит, они самые религиозно манипулируемые люди. Образованных нах труднее манипулировать. Иногда невозможно, зависит от образования. Цундела их просто будут замочат, короче. ХӀара хийцира шуна. Времена хьол халифата, когда ас несколько тысяч фанатик гула а вина, короче, церан пропаганда накачать, там они холодным оружием целый город вырежут, короче, они прошли давно, они сейчас даже близко яц уьш. Всё, лавочка закрылась, короче, не будет никаких фанатиков, чего-то там захватывающих. ИГИЛ жил столько, сколько ему дали жить. Американская авиация. Сколько ему дала жить, столько он жил. Хьол оцу нах летар ю бохуш, Иран нах и летар ю бохуш, царна герз а делира, подкупить дина иракцаш. На 2 миллиарда герз им позволили захватить 500 саган. Но эти, как идиоты, пошли с этими курдами рубиться. Курцы уьш церан зудбераш духкуш, иза йийцаш бу бохуш, уьш бойуш. И американцы вынуждены были их истребить, короче. Они мгновенно их истребили, авиацией. То есть, когда настал момент. То есть, цхьа цигахь, короче, что кому-то что-то там позволит, какие-то фанатики какое-то значение играть будут, не будут играть никакое значение вообще. Просто нам... Да, там была какая-то своя шахматная игра. Цхьа книга соьга, и цхьа Збигнев Бжезинский ву поляк, вот там вот нынешняя ситуация, с 2008 года язина книга иза. Вот нынешняя ситуация, вот эта геополитическая система сейчас вот она чётко обозначена. Просто я даже удивилась, когда я там прочитала даже про Украину, как она стратегически важна России и как она важна и для Западной, допустим, ну, Европы, на даса. Шайк чётко как Америка стала великой державой и как она как бы регулирует вот этот мировой порядок. И цу хенахь, вот и именно и хан йолчу хенахь, они просто оставили их цара хӀун ду хьожуш дац, наверное, а потом, когда они поняли, что они действительно, хӀорш уже гӀурт бахьаьлча, хӀорш уже генабевлла аьлча, они их, короче, истребить бина цара уьш. Вариант. Юкъ цигахь, скорее всего, тоже. Вот это шей интерес ма яц, муссо а на каждой земле уголке, везде у них свои интересы. И они как вот эта шахматная доска, вот каждая страна, она как бы играет. Кто-то пешка, кто-то король. Эта книга так и называется. Игра юкъ цигахь. Великая шахматная доска. Да. Ну, я читал её. Чего интересно. Абу Тесла, и вопрос дальше, ответить Йоан, который, что мы предлагаем, вай вариант, который хотел узнать. Милан, да, и ответить дал, перебивать ма йойла, и потом дальше можешь снова продолжить. Интересно слушать разговор ваш. Ну, коротко, совсем, совсем коротко, да. Вайн и группировка шу я син перечислить йина. Вай цаьрца барт хир бац, церан вовшах барт а хир бац, уьш вай къоман пайдана а хир бац, из-за того, что они занимают различные религиозные секты, и противоречия шу царна юкъе. Сектантские. То есть это сектанты. Какая польза нашему народу от сектантов? Никакая. То есть вы единственная, скажем, пока что гучаяьлла эфире группа не сектантская. Массо цхьана секти чу муха верзар вара те? Да, и не получится их массо цхьана секти чу берза. Да, это нереально. Цундела проблема тхоьх яц, мы как раз против этого сектантства, говорит, нохчи вуй, всё, давай демократически. Афганистане дӀахьовсича, цигахь берзалур бацара те цхьана секти чу массо? Ну, видишь, они и там найдут какой-то отмазку, короче. Там у них гранаты не той системы, шариат не той системы. Не, Ибрахим, Афганистан, Талибан тоже разноракурсный, там у них нету единства, там разные группировки внутри Талибана. Так что внутри не вариант. Афганистане разные уьш ма ю национальности тоже. Кто-то там фарси бу, вуьш пуштунаш бу, а пуштунаш, цигахь дукхаберш пуштунаш бу, и они как бы главенствующую роль играют там. А уьш шаьш чӀогӀа хеташ, короче, шайн наци хьалаяьккхина йолуш бу цигахь. Царна юкъахь вообще барт бац. ХӀорш вообще тарлур бац царна юкъахь. Коротко. Вы попросили не перебивать и не даёте Абу Тесле закончить мысль. Нийса боху ахь, ваша, нийса боху ахь, надо ему дать закончить эту тезис. Ну и В общем-то, я закончил. Наша проблема, уьш секташ ю, секты ни между собой, ни с кем барт не могут сделать, шайн секти кӀел ву бац цара, короче, то есть они отпадают, на них нужно просто всему нашему обществу плюнуть, скажем так, в кавычках, и национальное самосознание на почве нохчи. ТӀаккха хьа а волий, хьо нохчи ву, со а нохчи ву, давайте мы чеченский государство строить. До твоей религии мне дела нет, как и до моей. Короче, это личное, частное дело. Хьан чу хьан лаьа, шариат лели хьан лаьа, короче. Халифат гӀотте, короче, во главе с собой халифом там. Но государство и кхоллет, чтобы люди в больницах не умирали, чтобы у нас нормальная медицина была, школы были, прогресс был какой-то, энергетика была, экономика была, чтобы нам инвестировали, чтобы бабки к нам Абу Тесла, затекали. Нохчийчохь Ӏаш вуй хьо? Нет, почему ты спрашиваешь? Со Нохчийчохь Ӏаш ма ю, Дукха кефирский хӀумаш дуьйцу, Абу Тесла. Не говори, ХӀа, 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 ца дуьйцу, вообще-то идея, дика идея, идея, дика идея. Аса цунна боху, просто вот я проживаю, чохь хир бу Нохчийчуьра нах бу, хир бу, просто Хьан личная информация, ма йийца кхуза. ХӀа, хӀа, и ца боху аса, хӀун ала гӀерташ ву, хӀа, со не в том дело. Суна Турция юкъа со. Со хӀун ала гӀерташ ву хьайна, цхьана семья ю, цхьана семья юкъахь и религиозный тема чекх ца йолу хьуна. И семьяний шорта круг бу цунна. Деваш ву, деваш ву, дӀа ма доьду иза, хӀинца элементарно даже по своей, сай окружениехь хаьа суна. Иштта цхьа тема ю насчёт религии, хьуна шениг навязывать деш, и таг тӀаьхьара ца волу. Эцунна аьлла боху ас, и хилур долуш хӀума дуй теша иштта, В одной семье возможно долуш хӀума дуй теша. Что как может он в районе этого быть? Вот. Цундела это исключено, то есть просто можно махнуть на эти компании. И надо хьалца вай къамми чеченские яц. Самосознание, хьала чеченские партии, имя чеченские, имя демократические партии, цхьа какой-то некъ буй, методом проб и ошибок продвигать беш бу-кх. И людей у них отбирать, у них паству, которой они манипулируют. Всё. Абу Тесла, партия таится. Партия цхьа а вай. Чеченский демократический партия. Абу Матикс хьахор ю шуна партия, он больше в теме, я всё-таки очень партийный человек. Вистхила мегар дарий со? Партия цӀе ю шу, партия. Сабур де, вист ца хуьлу сан микрофон дӀа ца еа. Чеченская демократическая партия ю-кх. Ну, это, знаете, цхьа хӀинца вай партия бохуш дуьйцуш ду вай. Сейчас вот этот вот замдиректора электросвязи, брат Шмакова, дӀа а ведда, короче, партия кхоьллина, хӀун дина кхоьллина. Мы же вообще не об этом говорим. Там надо им на Лубянке, короче, понять, мы о чём говорим. Кхузахь вай цхьа баллотироваться деш партиш ма ца юьйцу вай. То есть у нас в нашем обществе есть хабашисты, мабашисты, всякие ваххабисты, салафисты, такфиристы, ханафисты. Неофициально ю-кх. Короче, дукха базарш ю-кх вайн юкъахь. То есть мы вай дуьйцург хӀун ду, кто вот не политическим исламом занимается, короче, шен цхьа секта хьалха а даьккхина, Коран, суннат кху дуьнен чохь дӀахӀоттуш, и исламское государство, халифат дӀахӀоттуш, и царна шайн цхьа ялсамани, шайн цхьа некъ бу церан. Вот нохчийн къоман интерес йолу нах буй, то есть демократия, вот вай къам дуй, когда къам будет решать, советоваться друг с другом. То есть вот это вот общество, да, вот оно может собираться под знаменем демократии, короче, да. То есть вот что эта партия, ну, из себя представляет. А не так, что мы сейчас тут в этой партии будут люди, которые будут баллотироваться в оппозиции там друг к другу, да. Когда мы достигнем, вернём свою родину, там, привлечём к ответственности Русскую Федерацию за 300 тысяч убийств жертв, за геноцид 44-го года, ну и так далее. Со хӀун ала гӀерташ ю, религиозный, разный, ну, из разных конфессий юкъабогӀуш богӀу, ахь боху, шаьш юьйцуш йолу шайн хӀинца неофициальный воцун. Не, неофициальный, неофициальный ца боху, неофициальный ца боху. Конфессии, о, ты слово забыл. А, конфессия, а, во, всё, конфессии. Конфессии юкъадогӀуш, хӀинца варианты бохуш, разные, хӀоцун, религиозные, допустим, те же самые ваххабисты. Неужели ты думаешь, что ваххабист будет демократию поддерживать полностью, там, шен законаш Ӏада а дитина, шен шариаташ Ӏада а дитина? Для него важны шариатские законы. Неважно, там, Абу Ханифа хуьлийла, и Ханбали хуьлийла, Шафи хуьлийла, и цуьнан уже шен понятие ма ю коьрта чохь цуьнан. ТӀаьхьа ахь юьйцу свобода слова, я не думаю, что он будет этим придерживаться стопроцентно, потому что вполне уживается в Европе. Он же вполне уживается в Европе, этот ваххабист. Лицемерие и цара лелош, цхьа а хӀума яц. Уживается, потому что он в меньшинстве. А дай ему хотя бы какую-то волю, он покажет себя так. ИГИЛ сразу сделает, это понятно. Поэтому не нужно давать волю. Вескал шу хьун махко. ХӀара вай йиш Милан чӀогӀа нийса йистхили. Просто истори хьаьжча, уьш лелаш болу некъ царна дуй, шайн каялар царна букъ чу урс тоьхна цара дуй. Тешам бац дуй, уьш цара наха дуй, царна цхьа оправдание ца го суна, уьш цхьа дистанци гӀош шайн собратьяш буй, по вере, цу агӀор дӀахьовзабар гӀуллакх эцо дуй. Я уьш байа ца ба, я хӀаллакбе ца ба, но вайн юкъахь меттиг яц царна. Статья 43 Конституции Чеченской Республики, впоследствии Ичкерия, гласит, что каждый гражданин Чеченской Республики имеет право исповедовать религию, какую он хочет и как он хочет, а также не исповедовать никакой. Всё, вот наше государство должно полностью обеспечить гражданам вот такую возможность. Однако, однако посягать на конституцию государства или на государственный строй карается тягчайшим, ну, является тягчайшим преступлением и карается по закону, как и во всех демократических странах. Абу Матрикс, да, он имеет в виду, наверное, что сама идеология вот этого салафизма уже есть посягательство, а не на него. То есть, да, да, но это вайн, это, ну, хӀун дийр ду вай, оскорбиться дийр ду цара. В демократических странах, в Европе, в кефирских странах Ӏаш тар ма лой, уьш дин чуьра ара а ца бовлу шаьш баха цара. Нормально шайн ламаз, марха, хьавоьлла кхуза зуькар дел бохуш коьрта гӀажмаш ца етта кхарна, или наоборот, хьавоьлла зуькар ма дел бохуш а ца етта. Иштта тарбала безар бу-кх церан шайн цӀахь, шайн Ӏа багӀа лаахь нагахь санна. Ца лаахь, весь Афганистан, АллахӀ Дала хьайла Афганистан, потом вот это. Заразительная система гӀан тебя. И цхьа таг юкъа. Да, да, ну вай дахьан дац. Это, знаете, вот это политический. Разрабатываете, она в пух и в прах пойдёт. Потому что они начнут Смотри, политически, демократия болуш дуй, цара вообще тӀедуьтур дац, уьш баьржар бу. Адамаш муха ду гӀан, человечество разные. Степени образования. Вы лучше сделайте тематику на образование, чтобы дети были образованы, чтобы люди были начитанными. Только так вы сможете добиться того, о чём вы говорите. Не, не, Милан, Милан. На словах это не получится. Милан, сабур дела. Я сейчас мысль потеряю, потом ей объяснишь. Сейчас мы в другую эту пошли уже, не в ту степь. Что я хотел сказать, пока у меня, по-моему, уже вылетела у меня мысль, да, из головы. А, то есть, вай нохчи, хьажал, хьовсал, вай нохчи къам дуй, давайте не будем, вот я сопротивнику, чтобы мы приписывали международный исламский терроризм, вот мы пытались прилепить его к чеченскому народу, понимаете? Давайте это не делать дружно, все вместе, да, цхьа жимма вменяемый нах буй вай къоман юкъера. Международный исламский терроризм, который в своем большинстве разрабатывается на Лубянке, там, в Ближнем Востоке и т.д. и т.п., это проблема всего мира, мы её не осилим никогда в одиночку. Нами будут крутить, нас будут мочить, гасить. Для этого существуют в мире компетентные органы, да, которые работают и не могут даже победить по сегодняшний день вот эту вот проблему, да. ТӀаккха иза вай нохчи къоман тӀе а латина иза иштта. Вай лела, вай цхьа а хӀума далур дац шуна абсолютно. Я вай цунца лелалур дац, я цхьанна метте вай кхачалур дац. Это нас просто добьёт до конца, да, вай и тӀе летта вай. Цундела чётко нохчи къомо от этого международного терроризма абстрагироваться дан деза шуна, от вот этих политических исламистов. Чётки траншея яьккхина юкъа дуй, сиза а бех. Абу Матрикс, по теме хаттар дийр дара ас. Вистхила. И йоӀ боху дац, примерно, цо боху хета суна хӀинца. ХӀара группа ю суна хаьа ас. Са санна ойла еш. Суна цхьа а ца вайса дац. Хетий? И хӀоцунах, и демократический, и хӀоцунах строй яц. И дӀахӀоттаелур ю аьлла хета хьуна вайн юкъахь, хӀунда аьлча база яц, бусулба дин ма ю вай. И, например, и мел чӀогӀа дин лелош воцчо шен шариӀат деза оха дац, мел чӀогӀа къинош летош по исламу дац, мел иштта шен луъ-луъург лелош дӀалелачо, хьуна хӀун еза, демократи еза хьуна, шариӀат деза хьуна, шариӀат деза оха массара а дац. ТӀаккха демократи дӀахӀотталур ю аьлла хета шуна вайн нахана юкъахь бакъала. Ас дала мегар ду оцу ма жоп, ас мегар ду оцу жоп дала. Давай, давай. Хьажал, со, шариӀат бохуш долу хӀума вай нохчашна хаьа ца хаьа хӀун ду? Нагахь санна Къуръана массо а адамна даийтина закон ду, что является законом Господа, и Къуръан ду, шариат ду ма бай, или же является законом для других людей. Иза доказать дан деза. Аса кхин доказать, со дӀаалта сайш. Ну, са кхин доказательство ю. Къуръан чуьра ша аят ду, Дала до оцу хӀуман дуй. وكذلك أنزلناه حكما عربيا. И поэтому мы ниспослали это, Къуръан, как арабский закон. ТӀаккха мичахь ду иза нохчийн догӀу шарӀ? Я мировой закон ду цу, я цигахь хӀун дина, сура Ар-Рад ду иза, 37-й аят. Цу чохь бахьа язык арабский, цигахь лугӀатул Ӏарабия дац, цигахь хьукмул Ӏарабия ду. ЛугӀатул хилча тӀаккха язык как дара. Но там чётко написано: وكذلك أنزلناه حكما عربيا. Ӏарбо закон ду аьлла, иштта ду даийтина. Вайн дас, хьан ладугӀу со дӀадийцаш, ну, хӀа, и ислам дин ду, хӀа, нийса дин ду, вай дайша лелина бу, къамел даг ду, дуй дика ду дара. Дара, христианшна тӀе хӀунда детта аша, ду ас. Аша христианшна привести Библия чу стиха, где он сказал: «Я пришёл только заблудшим овцам дома Израиля», аьлла, цхьа тӀе ма детта аша массо а нахана, шу жуьгтий дац, жуьгтиш бен бакъо яц и дин леладан бохуш ду. Но в то же время, когда мы видим этот стих же у нас, когда говорится, что это является арабским законом, вот, ниспослали это как арабский закон. Ну, вай тӀела съешь ду, дуй. Вот сопоставить дуй, если шарӀ бохуш, демократия бохуш дуй. Вот ас жоп делла дуй. Неважно, цигахь арабский яздина дуй, важа яздина. Факт дац. Иттаг да Ӏалхатан ба ваьшинга, шу ши дурак ю. А царна объяснить муха до ваьши Ӏовдал вац, уьш Ӏовдал бу аьлла. И ду сан хаттар, кхетий ахь? Да, да, цу хаттар кхечу ахь, вот на других принципах надо это не пытаться их разубедить, короче, смысл яц в этом. Криксрайон по-своему нийса ву, но он, цигахь проблема кхин оцу ба, если у людей будут спрашивать, шуна шариат деза, демократия еза аьлча, поскольку религиозное большинство зомбированное, оно скажет, шайн шариат деза шаьш, дин чуьра ара ца бовлийта, скажем так, в кавычках, короче. И сан хӀумаш уже в этих чатах уже много раз обсуждались, раз 10, наверное, и отвечали на этот вопрос. Хьуна хезна хир дац, и просто цигахь цхьана запись ша хила деза в нескольких местах причём. Ас ца кхечара отвечать деш. А вот это. Такая вероятность есть, что это случится. Ну, дальше уже это случалось. То есть всё новое, это хорошо забытое, старое уж в Алжире это случалось, где демократическим путём выбораш еш к власти пришли исламисты и ввели шариат. То есть эти выборы отменили. И хӀума ца хи, цигахь гражданский война хила, там это длилось очень долго, короче, и я Марокко, Алжир, царшна ца Ӏуьшан, может, я путаю. Такое может и у нас случиться. Дальше вай къам под это уже подогнать дина, кечдина ду. Вот это религиозное, набитый доверху этим религиозным этим пропагандистским вот этим багажом. То есть их ум, иштта эхо вай къам а кийча. Поэтому мы, существует этот канал, чтобы объяснить людям. Объяснить людям, иначе мы тоже провалимся, как и там в этом, в Алжире провалились, короче. Объяснить людям, что такой системы на Коране, Сунне, шариат бохуш, её не существует. Яц. Её система цаьрга вести йолур яц. Вместо этого будет какой-то тип диктатуры, какой-то Бен Салман, там, какой-то ИГИЛ или ещё что-то, Судан какой-то, муш бариш, Афганистан беш, Талибан какой-то будет. Но никак не какой-то системы, потому что кхузахь опять-таки раз 20 это разбиралось. Системы под названием, там, не знаю, исламское государство, шариат не существует, яц. Просто цхьа банда хьалоцу власть, короче, они просто объявляют, прикрываются исламом, говорят, что настоящий исламский закон, что, короче, шуна навязать дийр ду бохуш. Банда захватывает власть. И такой системы не существует, альтернативы яц. Просто вай къамин и дӀахаийта деза. Точно так же, как им голову вбивали ваххабизм, точно так же им надо вбить в голову, что это не существует вот этой вещи, исламское государство уж. Системы не существует. А цӀе тиллам, конечно, бисахь проблема яц, он Саудовский Аравия бахшеш исламское государство ю. Иран, ну, бахча, Исламская республика Иран ю. Ещё какие-то государства там, завтра Путин может себя халифом объявить, сказать, что это Исламская респреспублика Россия, там, или это не имеет значения, къамелаш ду, иштта дуьйцунаш. Система ю, и яц шуна исламский олуш. Нету ни системы выбора власти, ни системы контроля власти под названием исламский. Хьажа, Салаш. Саму религия. Со хӀун ала гӀертара, вот, дуьххьара кхолучу хенахь бусулба дин, вот, именно Коран и дуьххьара хӀинца, для правителей, как бы, сама религия не является политикой. Цхьа кхолучу хенахь цхьа лекхахь болчу нахана, вот эти, которые были там небожителями, которые жили, царна дуьххьара иштта доуьйтучу хенахь царна, чтобы они как бы следовали по пути Корана, иштта даийтар доссийна дац-кх Къуръан. А муха ца хуьлу и тӀаккха, если как оно не может касаться политики? В Коране нет способа ни избрания, ни контроля власти по той простой причине, что посланник цхьаммо избрать бина ма вац. То есть тебе пришлось бы ссылаться, короче, а вот мы Мухаммеда вот так избирали, значит, это шариат, давайте вот так будем наших правителей. Мухаммед ца буьйцу ас, и пророк ма вай в то время, и цхьа из хӀара аьлла дац, как бы дуьххьара цуьнан ши, и хӀу цуьнан ши, ци, и тайпа дуй, и тайпа дуьххьара царна и ниспаслать дечу хенахь царна цо и строгаш дӀабуьйцу, и церан лекхарчарна тӀе дуьйна дӀа вахьда вобелла ма дай, и они потом, когда узнали, что Коран диктует, чтобы человек делился с неимущим, кху хӀокху бахамаш болуш Ӏаш болу уьш бехаш нах хилла, и когда им говорят, что они должны большим делиться, они его изгнали, они не приняли это. Цара уже всё гӀад хӀума дохуш, тхоьца дохуш, дин дац, иштта эхкина ма хилла. Ага, ага, Милан. Вон так какой-то версию, тебе надо с этим делом подробнее, если хочешь познакомиться. Иштта дац цига. Но это не играет значения, цигахь и муха хилла. Способ избрания власти и его контроля. Алло, алло. Коран тӀехь яц, я хадис тӀехь яц. Тебе антитеррор это хорошо объяснит сейчас. О, маршалла, как раз хадис. Маршалла. Маршалла. Шуьга ду доккха маршалла. Вистхила гӀерта, юкъа гӀерта, ас Абу Тесла чӀогӀа дика, чӀогӀа дика дуьйцу, а тӀаш вара сан юкъа ца яхаш. Да, нийса бу, там, да, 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 вас там, да, я, маршалла, Дела реза хуьлда хьан поддержкана. И версиш яц ислама, ас ма-аллара, чохь еза ма яра, уьш массо а агӀо ю. Вот хӀинца вай цӀахь муха ду туькан чохь, хӀара гина хир ду-кх шуна цӀахь Ӏийначу хенахь. Туьк юй, туькан чу саг чу вогӀий, штаны йистехь, там, базар, там, туда-сюда, движенеш хуьлу, по-бакински. Цигахь и тӀехволуш саг сецча, цуьнан машений, цуьнан тӀедоьхна духарий хьожий мах олу, вай цӀахь наха юхкуш йолу хӀума юй, цуьнан дика одетый валахь, шматта дӀа мах чу туху. Иштта хӀума ду аса бусалба диница дерг а. Нагахь санна хьо цхьа агрессивный, цхьа хьераяьлла хӀума юй, хьо цхьа, там, не знаю, цхьа боец, цхьа вукхо. Хьуна цигахь вийца Ӏумар бин Хаттаб ву, жимма даш-даше долуш, ша тур хьаладуьуш. О, посланник, разреши мне отрубить его голову, бохуш, цхьа сумасшедший саг вуй, цуьнан юххехь литтина волу. И хьан вийца волла цара хьуна. Оццул чӀогӀа къонах хилла и, даш-дашера долуш ша тур дохьуш, ва пайхамар соьга корта баккхийта цуьнан бохуш. Нагахь санна хьо иштта цхьа зуда елахь, суна ца хаьа царна, вообще, ши дин ца довзар дуй адаман вайн. Дин ца Ӏамадо, цундела наших людей можно крутить как угодно. Шена луъург хьадан йиш ю-кх тахана бусалба нах бу боху нахана тӀехь. ХӀунда аьлча до того Ӏовдал бу бусалба. ДӀахьовсийша, любой бусалба нах Ӏаш болу меттехь хӀун ду? Оцу правитель хӀун аьлла дина? Кафир ву, а уьш шаьш адамаш хӀун аьлла дика бу. Неважно, уьш дика буй, баций, вот суть в том, оцу и хӀинца давайте, и оцу исламах примерно инструмент, система ду-кх вай. Суть в том, куда эта система, не дай бог, просто даже она, просто и хьакхелла, и ислам дин хьакхаделла цхьа метте, тӀех долуш просто. И меттиг шен ден мери дӀайоьдуш ю. Яхкел хӀун ю ца хууш йолу. Суна ца хаьа, уьш муха описать бийр бу и гӀазкхи. ГӀазкхи полный хозяин ву бусалба къаьмнаш тӀехь. Вайне шен луъчу Казахстане чу воьду, Таджикистане чу воьду, Афганистане, Сири чу, шен луъург деш, шен луъург веваш. ДӀаойла ша цу ман. Оццул дӀаяьлла йолу гӀаьскхи юй кху дуьнен тӀехь цхьана дена хӀума хеташ йоцуш йолу. Шу даш ца деш, о, кифирш буй хӀунех динарг. О, оккхул туалете дахча хила леладо, дуьйцу товш дац, цхьа къинтӀера довлаш иштта ала, дег ду-кх и тахана ситуаци. Цара хи ца хьокху, оха хи хьокху. Всё, уьш нах бац, тхо нах ду. Вот, представь, иштта вай даша ца деш болу нах буй, цара вообще просто, цара шайн луъург деш лелош болу гӀаьскхиш, бусалба нах шайн луъург деш лелабо-кх. Так на каком уровне бусалба нах? Просто сами подумайте. Невежество, отсталость, короче, всё отрицательное. Вот на этой шкале дуститийша вай бусалба къаьмнаший, къаьмнаший. Бусалбан къаьмнаш хила ца гӀуль. Бусалба дин тӀеэцна, всё, къам дӀадолуш ду. Этой нации нету. Магомед Магомедович Магомадовы, и всё. Её истории нету, ничего нету, просто бедуины и рабы, какие-то сброд, как в Афганистане, асан вовшах тӀехь. Кто хочет, туда приезжает, кто хочет, там, не знаю, поля героина делает, кто хочет, там, китайцы приезжают, какие-то их природные ископаемые. Кто хочет, что хочет, на афганской земле делает. Вай нах цхьа шуна хеза ду-кх, афганцаш бохуш, цхьа къам ду, цкъа проиграться дина цара. Ва цхьаъ хьавеача, хьо я дайоьду, хьо пещери чу дӀайоьду, хьуна тӀаьхьа веана пещери чу со вогӀу ду, уьш лела. Хьан город соьгахь ю, хьан латта соьгахь ду, хьан мел йолу ископаемый соьгахь ю, со хьан латта тӀехь паргӀат лелаш ву. ТӀаккха хьо эшина вац, хьо едда пещери чу дӀалечкъаш хилча. Вообще абсурдный хӀума ду и. Иштта шен луъург хьадо, и меттиг хьакхелла. Цундела хӀинца цигахь первый хьоьга и тӀеэцийта, как бы муха ду хӀинца, утопающий в болоте, как бы хочет за собой всех затащить долуш иштта психологический момент ю, не на всех, конечно, это действует, но инстинктивно животного иштта хир ю-кх и качество, не знаю. Но пример ялуш, боху, в болоте утопающий шен гондахь мел ерг хьалавала гӀерташ, хьаийзайо цо, хьалуьйцу цо, уьш шена буха дӀа чу техайо цо шен царна, одним словом. Иштта, короче, иштта хӀума ду-кх цигахь. Цхьа нормальный хьо, цхьа хаза къамел деш, цхьа зуда хилахь хьоьга, иштта цхьа зудчуьнга санна, цхьа хаза примераш яьлла хьуна, цхьа вообще хилла йоцуш придуманный, цхьа сказкаш дац хьуна, цхьа хӀун яхьа динчо, Ибн Хьамбас аьлла яри, Таймияс аьлла яри, цхьа воккха учёный, Ӏелам саг аьлла яри. И вообще, хьуна хьо кхиъна валахь, хьуна устаз кхиъна тӀедоьду, и деградация идёт, вообще дно пробивает. В исламе ты можешь услышать такую фантастику, на какой хочешь. Хьан шуна яхьа дина, Ӏаш вара биъ пен вахьа, и цу чуьра аравелар, йо, и биъ пен дӀавоьттар, цунах тешаш тысячами нах бу. ХӀун яхьа динарг Мухьаммад хьаъ яц, хӀун яхьа динарг эццера. ХӀорш вообще умныйнаш бу шуна, хӀе. Представь деш? Вахой шуна? ХӀун яхьа динарг, уьш ширк деш бу, уьш суфиш бу, уьш хӀорш бу, бохуш. Хьуьлла Ӏаьржа тӀулган тӀеобанаш а боьлуш, цунна ваӀ а теша, хьуьлла вообще шайтӀан, шайтӀа ду хӀара бохуш. Кхо столб бу, суна ца хаьара, шайтӀа кхоъ дуй. Я до сих пор думал, что сатана один, оказывается, их три было. Кхо столб хьуьлла дӀа а хӀоттийна, цу тӀе тӀулгаш детташ, шайтӀан тӀулгаш ду. Это вообще абсурдно, смешно ма ду и со стороны Ӏаш. И нах бу-кх вахой шуна, представь, и шайн цхьаъ зикар деш, шайн варадайш лелийнарг леладеш, хьан бохуш болу нах бац. Царах пригӀоча яц, уьш бусалба дин чуьра ара а бохуш. Церан коьртош дагӀа мега. Короче, это вообще, это, и бусалба дин дийца, и настолько масштабный бред ю, что тебе жизнь не хватит все края этой религии ощупать их, потому что там дно пробито. Для каждого уровня невежественного человека, для каждого направления, для каждого, потому что эта религия строилась тысячи лет. Она не возникла 1400 лет назад. Эта религия до сих пор не спасается и до сих пор строится. Эта религия не окончена. Сегодня появилась, представляете себе, Мединская конституция. Её написал пророк, говорят. Цунна ойла еш? Они завтра скажут, что демократию придумал пророк Мухаммад официально. Они потом там найдут ЛГБТшные похождения. Они всё там, шайн луъург деш бу уьш цигахь. ХӀинца цхьа диъ шо хьалха Шамехь тӀаьхьара тӀом дӀаболор бу, хӀинца уже Ӏийса ву цига связи ваьлла вовш. Боху шайх дина къамелаш, массарна хезар ду. То хӀинццалц хӀунда дацара хьадис? ЦӀа цхьаьний хеза хӀунда дацара? Шамехь дӀадолор ду аьлла. Асадан дуьхьал шен къам хьалагӀаьттича, цунах бусалба динний бурда а йина, и къам шен ден мел далийтина. Представить деш, бусалба дино оцу сирийчан динарг. Просто ойла еш, бусалба дино дина ду шуна цара. Кхин цхьанна хӀумано дина дац шуна. Просто шен къам хьалагӀаьттина, и саг дӀаваккха гӀертачу хенахь. ХӀокху дуьнен тӀе мел йолу спецслужба, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу агент, хӀокху дуьнен тӀе мел йолу проходимец, гӀаьскхи, Лубянка полностью вовшах а кхаьчна. Вай, мы в Чечне это один раз делали, Асад, мы сейчас тебе поможем, ты тут просто неправильно знаешь, аьлла. Тоьхна ИГИЛ создать дина, всё. Шайн карт-бланш яьккхина и полностью страна стереть с лица земли. Полностью отработать йира цара, представьте себе. Мел, масса миллион уьш, ца хаьа суна. Сколько? Ну, огромное количество. Къам дуй? Цхьа да хӀокху дуьнен тӀехь. Аллахь вообще вуьйцуш а вац шуна. Аллахь жизни никогда шуна вогӀур вац шуна. Вот. Запомните это раз и навсегда. Аллах вам никогда на помощь не придёт. Запомните, помочь вам себе можете только вы. Или ваш сосед. Можете своему соседу помолиться. Он вам и ответит, он вам и на помощь, может, придёт. Но Аллах вам никогда не придёт на помощь. Это пустая надежда и самообман. Цирик дӀахьовсу, кхечанхьа дӀахьовсу, примераш йолуш ю шуна къаьмнаш, пачхьалкхаш. А шариатская система там, шариат цунна динарг харжахь хӀун дийр дуй? Шариат, во-первых, харж бохуш долу дош, ты уже по демократии выбираешь шариат, которого не существует, который убирает демократию, который отбирает права у каждого гражданина, вне зависимости от его вероисповедания, нации, неважно. Отнимает право у каждого гражданина и отдаёт его Бен Салману. И что это за система? Вайна олу тхуна шариат деза хӀунда аьлча. ХӀун ю шариат? Хьадийцахьа суна. Дела ваӀда вац. Антитеррор, и сомнение ю. И сомнение яц, и сомнение яц, и сомнение яц. ХӀа, и сомнение яц. И сомнение хир яра хӀокху чу цхьа саг. Мел ван ю аса чат хьайилла? Уже где-то с лишним месяца. ХӀокху чу цхьа саг хьа а веана, просто цхьа предложение, логически, просто цхьа предложение алийша, Делан даш ала хӀайнах, хӀай. Со Делан Ӏуьрано, со вообще со Ӏовдал ву шуна, со хьекъал долуш вуй, со цхьа умный вуй бохург дац шуна сан. Делан дуьхьа дац, со до того Ӏовдал саг ву, со цхьа а хӀума хууш вац абсолютно. Но и хӀума дуй, хьо цу чуьра хьалаваьлча со стороны дика го. Любой хӀума го хьо со стороны хьаьжча дика. Просто со стороны хьаьжча, и цхьа хӀума дой суна, цхьа хӀума го суна. Де массуза долу, просто Делан Ӏуьрано дог эцаш. Цхьа саг вац-кх шуна юккъехь дош ала хууш, просто предложение составить ян хууш. Цхьа бусалба саг вац-кх шуна юккъехь. И сомнение ю боху обарг, хӀокху чу хьа а волий, просто цхьана бусалба саго цхьа иштта цхьа хьекъале предложение ала дуьхьал. Демократин дуьхьал. ХӀан-хӀа, и хила езаш яц, ислам дино ма боху хила дезаш ду аьлла. Просто одно предложение скажи, логическое. Ял яц и. Месяца два прошло. Цундела и сомнение яц. Это истина. Пока что. Никто её пока не опроверг. Цундела сомнение алиш яц. Всё, со бехк хӀума белаш, дукха дийца. Антитеррор. Тахана вай хӀинца а боху, цхьа и хьаеллича, и бакъдерг хьааьлча а ду, и тӀелаьцна дона, хьо кийча вуй, хьо санна кхидӀа беш хилла бац, ас дин дуьхьал хилла болу нах бац. Дела да, Абарк, хьо кху чохь волу уже цхьа бутт хан ю, бехк ма билла сайга иштта грубо алан. ХӀара шадолу къамел сан хеза ву хӀинца, на публику играть ца деш, ас дӀавайнера хьо хьалатина ца гӀа со, на публику играть ца деш, ас и цхьайга цхьа хӀума хаттахь, со хӀун яьннай, со могӀарера саг ву, бусал, суна цхьа а Ӏилма ца хаьа, суна хӀара ца хаьа, важа ца хаьа, аьлла хьо дӀавер ву. Хьол хьалха дина и къамелаш, хӀора дина и къамелаш, цхьаъ вахана хӀун яьннай, ша къаьхьа де Ӏилма саг вала, Ӏавалин, бу, бу. Саг хьалха муха вер ву шариӀат хӀоттахь, президент амир муха гӀуттур ву ша? Ва ламазехь хьалха волуш хенахь муха гӀутту иштта ша-ша гӀиллакх лоцуш, дӀа а тоьхьа цхьаъ хьалха волу? Иштта гӀуттур ву боху. Это единственное, что может предложить ислам. Единственное. Представьте, президент, шариатский государства, президент, муха, главный человек там, чтобы выбрать, есть одна система. Либо этот человек полностью всем отрубает головы и захватывает власть, там уже не важно, цул тӀаьхьа бусалба дин дуьйцу я, цо вахьен тахана Кадырова санна шен мастиг дуьйцу Ӏийр ву и цул тӀаьхьа. И другой вариант есть, который никогда не случился и никогда не случится. Ламаз дар ма дац, дарж, дарж, как бы соблазн, искушение ю. Дарж. Вообще в исламе есть трон. В демократии трон нету. Все равны. Если ты хочешь убрать вот это искушение и соблазн, оцу троне гӀертар, ша йолу хӀара нах йоцу нах, оцу троне гӀерта гӀерташ. И Кадыров тӀе дӀайолаелла, и мел йолу дарж, и мел йолу гӀерташ йолу и хӀума юй. Уьш цига яха хӀунда гӀерта? Цара шайн да-нана хӀунда духку цига яха? Цара шайн къам хӀунда духку? Цара шайн дин хӀунда духку? Цара ша долу хӀума хӀунда духку? Цига яха оцу даржий хаьа. Просто вопрос делаешь, да, вы не думали когда-нибудь над этим? Как этот человек может продать свою мать, например, привести к Путину и подарить Путину свою мать, как он может, и то мудот я, как у него голова работает, а цхьа ойла еш. Аша ойла йина, цига цхьа а хала хӀума дац шуна. Салам алейкум. Наркоман вуй, ва алейкум салам. Наркоман вуй, маьхьа тухуш волу наркоман вуй, и маьхьа битан цо битний, масала. Хьо а вой, цунна хьалха, представь, маьхьа бац. Иштта хьайн пхьен тӀе цхьа спирт хьоьхуш, цхьа дӀадоьхкуш, цхьа и соблазнять веш, и маьхьа тӀе хьоьхуш, пхьенан цхьа хӀумаш леладеш ву-кх хьо, например. Изза ду и. И дарж хилийтар. Демократехь дарж хуьлуш дан а дац. Туда человека нанимают на 4 года, он свою работу делает и уходит. И не дай бог, что он там что-то натворил после этого. И даже если ничего он не натворил, эти 4 года ему на всю жизнь хватит, что он больше никогда не захочет быть слугой народа. Понимаете? А в исламе там есть халиф, там есть амир, там есть какие-то, я не знаю, троны, власть и так далее. Поэтому в этих обществах всегда бывает диктатор. Потому что Аллах где? На троне. Понимаете? Кем был Мухаммад? Правителем правоверных, халифом. Кем были его последователи, там, Абу Умар и Али, Усман и так далее? Тоже правителями. Они говорили, а весь вот этот полушарие, всё это полушарие, вся эта империя подчинялась молча. И никто слова не говорил против. Вот, и ду иза, трон ю цигахь. Цундела ду шуна и ша дерг, и шайн да-нана духку шуна оцу трон тӀе гӀо. Цундела и система вообще, это несуществующая система, это диктатура. Её просто прикрыли исламом, придумали религию. Когда Ибн Марван, вот этот халиф, Мухаммадс кхиболча, эцу караванаш тӀе а леташ, шайн вовшах а тоьхна команда, и караванаш тӀе а леташ, эцу шайн жима сом вовшах а тоьхна, эцу Дикий Запад, дикий ковбойший, церан историшка хьаьжча хуур ду шуна, как это всё делается. Там ничего трудного нету. Если у тебя есть деньги, ты собираешь деньги, и всё. Таких обществах, например, Мухаммад волуш хенахь, Саудовский Аравии, ковбойш болуш хенахь американский континент, это почти такой же гендаьлла хӀума дац цигахь. Ахча хьайн команда хӀума цхьана вовшах тухий, и всё, тӀе а леташ, караванаш, поездашна тӀе летара ковбойш болчу меттенаш. Американский континент уьш буй, беглецаш там цигахь вовшахкхеташ долу адам. Уьш цара поезд захватывать бора, и после этого они куда-то перемещались, но у них есть деньги. Деньги у тебя есть, монета есть, всё, кху цигахь хӀума оьшуш дац. Таким же образом, оцу караванаш тӀе а леташ, и шайн ахча хӀума вовшах а тоьхна, тӀаьхьа эцу последователаш а тоьхна, иза Мекки чу а вахана, и шайн арахоьцун болу, шайн ца тешар болу курайшиташ, короче, давай, иза гӀолагӀиттал суна, гӀолагӀиттина, всё. Там создалась империя. И никакого ислама, никакого Корана там не было. Там просто создалась империя. Наверное, не знаю, Мухаммад, но никаких доказательств у нас нету, что тогда был Коран, что тогда был ислам, что тогда был... Ни одного доказательства. Ни одного. Никто сейчас не сможет мне сказать, что пророк рассказывал Коран или рассказывал хадисы, или сделал вот это, или ислам появился Мухаммаду, потому что со времён Мухаммада, после него 200 лет, никакой информации, никаких доказательств, ничего из этого периода нету. Понимаете? Цхьа доказать, я цхьа Къуръан дац вайна язина, я цхьа листок дац Къуръан, цхьа аят, цхьа язина, цхьа листок, я не знаю, я пергамент, я не знаю, шумерский цивилизация, кхин цивилизация, керуш ма ю, что она, а хӀокхеран хӀунда яц? ХӀокхеран яц цхьа доказательство, представь. И они себе всё там придумывают, они заполняют вот этот промежуток, они её заполнили салафизмом, придумали каких-то, не знаю, идеальных сахабов, которым, представляете, при жизни билет делла боху сахабашна, ялсамани боху. Вообще, до чего эта религия должна быть абсурдна, что человеку при жизни дали билет в рай. А этот человек, которому дали этот билет, после смерти пророка за власть начал убивать друг друга. И кто из них, интересно, попадёт в рай? Пайхамар вон велла, Ӏайшат хьалха йолуш, хьалхаяьлла йолуш, юха МуӀавия хьалхаваьлла волуш, Ӏали корта бохуш, Хьусайни коьртош дохуш, цхьа шиӀича бац шуна, уьш хабар ду шуна. Бусалба нах сунниташ цӀанбан гӀерташ деш къамел ду шуна. Иза цигахь Ӏаш болу асхьабаш бу уьш. МуӀавия пайхамаре шича валахь, мехча валахь, гергара волуш ву. Уьш цхьа гергара болуш, цхьа нах бу уьш, цхьа курайшиташ бу уьш, цхьа асхьабаш бу уьш. Цхьана тайпа тукъман дехьа-сехьа городашкара хила мега, но факт в том, что никаких шиитов тогда, во-первых, не было, и никаких там, не знаю, иранцев, персов и никаких агентов там не было. Это были сахабы. И после смерти пророка они начали резать друг другу головы. И этим людям вы хотите сказать, что дали при жизни билет в рай? Вот что мы знаем за всю вот эту историю об этом промежутке. И это называется салафизм, предок. То есть это самый чистый ислам. Вот следуйте туда, боху вай. А туда они до сих пор приписывают, что хотят. Вот промежуток, видите, а доказательства, и вот эти 200 лет, они туда всё толкают. По сегодняшний день Шаме хӀунда дина Ӏийса вуссар ву, хӀинца дӀадоладелла ду шуна цига тӀаьххьара. Дуьне тухуш ду шуна. Ӏийса вохуш ву шуна 100%, Маьхди вохуш ву шуна, Шаме дӀадолор ду бохуш, вилхина вай хӀунда дина пайхамар. БӀаьргаш йиш вай Шаме, нохчий бу цу юкъе езаш, иштта Кавказе пӀелгаш хьежийна пайхамар ву, нохчаш болчу. Маьхди уже дуьнен чохь ву боху цара, ма хьайдийца. И сказка юкъе а даьккхина, вай нохчий къам вообще хьера а даьккхина, курчак а даьккхина, иштта пӀелг хьажийна пайхамар вай аьлла, цхьа сказка придумать дина вай долчу. Представь, Саудовская Аравия, хьажийна болу пӀелг вай болчу, хьажийна ца хьажийна муха ву. Одним словом, иштта вайн шайн мукъа кхадоккху царна, вайн цара вайн тӀехь. Цундела иштта Мила пӀелг бу бара. Эй, цхьа хаттар ду кхузахь деш, хӀокхуза лички чохь. Просто средний палец бу. Сабур де, хӀинца просто хаттар ма дерра, ас дӀадоьдуш ду шу. А как так случилось, что они в то время, не имея никакой мощи, смогли победить всех вокруг себя? Персию, Византию. Это у нас, мы тут несколько раз это проговаривали. Персия и Византия тогда воюют уже тысячи лет друг с другом. Тут какие-то бедуины, которые населяют пустыню, никому там до них нет дела. Вообще никто их не знает. Какие-то бедуины ходят. Ну да, там появился один, скажем, среди тупого, необразованного, не умеющего читать и писать народа, появился чутка хитроумный, наглый и находчивый человек. Да, появился, в любом обществе такие есть и появляются. Не все же арабы должны быть тупыми. Может же быть один Мухаммад чутка умным. Вот он появился, подумал, грабил караваны, вот, собрал команду, подумал, почему бы ещё команду не расширить? Он империи воюет, почему бы не построить империю? Скорее всего, на мою думку, это, цун первый хилла зуда Хадишт ву. Эшар лоьхуш, бакъала уверовать дайтан хилла хир ду цунга ша, избранный ву, герой ву, в любом случае, цхьа ситуация еш ваьлла. Она действительно его заставила в этот, наверное, на мою думку, зудчо чӀогӀа, психологически, физически, беш даган, зудчо иштта хила ма хуьлий цигахь моменташ. На мою думку, иштта, и он действительно поверил, что он избранный, что он герой, что он должен остаться в истории. Ну и собрал этих всех бедуинов, сказал им: «Вон империи ослабли, наверное, давайте тоже строить империю, тоже расширяться» и так далее. Не знаю, там, дийцина ду цо цигахь. Иштта вовшах кхаьчна, хӀорш ша кочевникаш бу, цхьа город лелош бац, там напали, кого нашли? Женщин замужних. Аятехь ма аллара, аятехь, Къуръан чуьра аят чохь ма бахара, Къуръан чуьра аят ду шуна ас дуьйцуш дерг. Марехь болу зударий мегаш бу шуна, аша тӀам тӀехь иштта. Кроме тех, которые вы овладели ваши десницы. Одним словом, дӀатӀе а леча, зударий насиловать беш, деши лечкъош, кхега лечкъош, атакаш еш, кочевни боху буй. А город, там это целая армию надо собирать и так далее, и так далее, и тому подобное, целая система города, устройства, там миллионы людей живут. А эти бедуины в пустыне ходят, камнями подпираются, там ничего не имеют. Как ты на них нападёшь, куда ты пойдёшь? В пустыню, в Мекку пойдёшь? Там один чёрный камень, Кааба стоит, и бараны вокруг него ходят. Куда ты пойдёшь? Как ты арабов, например, победишь? Это же невозможно. Что ты у них возьмёшь? Пустыню? Кхуза лички чу язйо, дин чуьра эр ма вай. АлхьамдулиллахӀ, дин чуьра эр до дуккха а ю. Антитеррор. Цхьа хӀума хаттар дара. Демократия ма боху. Деши къовзара, цхьа хӀума хаттар дара. Хата. ХӀинца, допустим, ахьа дийцарехь, хӀинца Мухьаммад, хӀинца самозванец санна хилла боху хьан типа хӀинца. Например. Самозванец санна типа ца хилла. Ас хӀун боху хӀинца, ахьа ма-аллара хӀинца, ша воцург ву бахара, и дацара хьайца аьлла? Вай, цхьа а шеко яц цу тӀехь, какой Аллах с ним связался, какие аяты, какой Бог с ним связался. Собар де, собар, цо дийца. Это вообще абсурд, мы, как человек осмеливается на то, что цул хьалха хилла болу пайхамаршна хӀун до цхьа? Ответить ца дойта. ХӀун бара? Как раз и он хаттар со. Я, хаттар шиъ-кхоъ ма ло суна, цхьа хаттар деле, сразу ответить до, следующий лур ду. Ас боху, тӀаккха Мухьаммадал хьалха хилла болу пайхамаршна хӀун до вай тӀаккха? Цхьа а пайхамар хилла вац кху дуьнен чохь никогда в жизни. Ша пайхамар ву бохуш волу сага, любой саг, это самозванец. Никто ни с кем, никто не связывается. Бог давно про нас забыл и никогда нам не помогает, и никогда в наши дела не вмешивается, если даже Он есть. Если вы верите, что Он есть, то одно я точно могу вам сказать. Никогда этот Бог вам не поможет. Никогда. И никогда никому не помог. Так для нас его нету. Он есть, наверное, но в нас, наши дела, он не вмешивается. Например, Къуръан пайхамаран хӀун яа динарг Делаца связь ваьлла боху, хьо теша ву цунах, со вац. Со хӀунда теша вац? Хьайн тешар, хьайн доказательство ю, сан ца тешара, сайн доказательство. Со ма вой, хьо сан нохчи семья вина ву, бусалба ву бохуш, жима волчу дуьйна стаг, коьрта хӀума еш лаахь, ца лаахь, ламаз де бохуш. Дела ваӀда ваьссина, Дела Ӏоран вар дийр дац, олий ламаз эца а оьций, и ца деш хӀуьттаренна дӀа а уьш иштта. Лел со а ма вай, жима волчу дуьйна стаг, бусалба ву бохуш кхетта, со а вац сразу а меттехь атеист я, не знаю, агностик или, не знаю, кафир, христианин или ещё что-то, аьлла, со а вац хьаваийтина сразу кхетта, со а вуьш бусалба волуш, ша дерг и мел долу хӀума лело деш, айса дӀа лела. Но суть, ближе к сути волу со. Отказ. Ша долу хӀума хӀунда дина? Самозванец вуй, хӀунда тӀаьхьа? Муха тӀаьхьа? Доказательство шу ю? Вопрос цигахь. Ладно, Мухьаммад хьавеана, ша Делаца ваийтина пайхамар ву боху. Давай, хӀун гойту ахь суна? Бутт бекъалой хьоьга юкъо? Ца бекъало. Хи юкъо дӀасадахийталой хьоьга? Ца дахийтало. ВахьадогӀуш долу реках вино далой хьоьга? Хьуьйра историш, Ӏийсас цхьа пайхамар вара, Иисус бохуш, цо дина бохуш, хеза йолу историш юьйцуш ву со, примерно бохуш, пайхамар ву аьлла, Мухьаммад хьавеана. Ца дало. ХӀун дало хьоьга? ХӀун доказательство ю хьо пайхамар хилар? ХӀун лур ду ахь суна? Как ты мне докажешь, например, хьо нохчо ву, как тебе Мухаммад доказал, что он пророк? Как ты уверовал, что Мухаммад ибн Абдуллах является пророком? Вот как ты в это уверовал? Это для тебя сложный вопрос, ас ответ ло хьан оцу вопросан. Ты вообще не уверовал, ты вообще не верующий. Ты просто родился в семье мусульманской и вырос этими качествами, которые они в тебя вложили, и с этим мировоззрением. А на самом деле ты даже не знаешь, ты даже не веришь. Хьо теша вац даже, Делах теша вац хьо, я пайхамарах теша вац, я цхьана хӀуманах теша, хьо вац, я цхьа а вац бусалба бу бохуш болу. Они просто родились уже верующими. А это абсурд. Чтобы уверовать, надо сначала какие-то доказательства оьшу хьуна. Хьайн корта хила беза доказательстваш, понятие. 3 шо долу бериг, я 6 шо долу бериг, иман диллур ма дац. Я 10 шо долчунга диллур дац иза, цу тӀе даьлча. Хьан знанеш хила еза, хьан корта хила беза, чтобы, да, всё. Действительно, хӀара пайхамар ца хилча, хӀара Мухьаммад пайхамар ца хилча, цо хӀара дахьийла дац, хӀара цуьнга кхочийла дац, хӀара хуьлийла дац. Всё. Ас точка буьллу, со хӀинцачул тӀаьхьа Делах теша ву, я со бусалба ву, я со христианин ву, я со хӀара ву аьлла. Он должен к этому прийти сам. Вот тогда он является верующим. А вы, господа мусульмане, не являетесь верующими. Вы просто традиционалисты. У вас просто традиция ислам. Но к вере, к Богу вы никакого отношения не имеете. И я в том числе вместе с вами. Тиро, ас эр ду цунна жоп, да, ахь жоп ло эр ду хӀума. Ахь тхох жоп ма лолахь, шу ца теша бохуш. Тхо теша ду, Делах теша, кхечунах теша. ХӀинца ахь Къуръан дуй цуьнан? Ахь тӀаккха хьайх жоп ло, хьо пример гойту, ахь тхоьх я дина. Сабадеца, хьан Дала ца вита, хьо ма тамашийна стаг ву, вана вас. Дала вита, аьлча. Боху, вай хӀун яа дина, ахь тхоьх жоп ма лолахь. Аьлла, юха хьо уже цхьана группа, цхьана адамашна жоп луш ву, тхо Делах тешна. Хьайх жоп ло, тхо Делах тешна боху. Хьо вообще мила ву, цхьана дин, къоман дин, бусалба нахах отвечать. Ву къамел ду вообще, да. Хьан дӀаэл дош, предложение, хьан багара дош, Дела Дала цунна тӀаьхьа долуш долу шолгӀа дош, уже противоречие ю, хьалха первый дош. Ас жоп лур ду хьуна. ХӀун жоп дала вала хьо? Предложение ца ала хьоьга, противоречие йолчу. Ваьлла шун, баьхка ма биллаш иштта дийца. Салам алейкум, вежарий, мегий цхьа жима хӀума? Вот, например, со лично либеральных ценностей адам ду, расположен. Но суна хета, даже Дала вацахь, его нужно придумать, я согласен с этим делом. Просто шен ниша занимать еза цо. Да, да, кстати, если даже его не было бы, его стоило бы придумать. Не спорю. Школа, которая даёт пособие, по становлению морально-нравственной институции, становления. Но шайн меттигехь хила еза, в экономику вмешиваться а ца деш, тем более вай керахь водородный бомбаш, цхьа хӀума яц. В экономику не вмешиваться, и школа должна быть. Маленькая школа, лавка такая. Мы должны бороться по правам гражданским. Хлеб, сыр, молоко, колбаса. Чего у нас никогда не было и не будет из-за религии. Мы должны за гарантии, гражданские права бороться. Всё, Сувейде, баркалла. Антитеррор, цхьа жимма не согласиться ду ас хьоьца. Как? Муха не согласиться ду? Не, цхьа со хӀума тӀехь, за то, что семья чохь кхиар бахьана долу, из-за этого, иштта, цунах теша ас, иштта Делах теша бар дац. Вот с этим я не соглашусь, да, потому что человек может быть, вырастить в одном религии, но потом он по своему мышлению и убеждению придёт. Я не говорю просто, он взял, поменял один бред на другой бред. И забастует. Кинг Срал, бехк ма билла, а деши къадала, цатан 2-3 минута, 5 минута юхахь варчин, если что, ши кумайла. Чи, ас сема ван хуайта душ. Мегаш ду тӀаккха, сема ван дӀадийца ду ас. Кинг Срал, вай окху чохь, Абу Тес ала ма элира, да, раньше то выступление антитеррора, он сказал, окху чохь болу нах с различными мнениями, с различными взглядами на жизнь нах ду, ховш тешпе. То, что антитеррор говорит, его, он высказывает своё видение этой религии. Цундела ты можешь быть с ним не согласен, ты можешь быть с ним согласен, это твоё личное, как бы, право выбора. И ма дела бохуш, вай маьрша нах ду. Вот и ду, хотя разные мнения ю, но зато мы едины, то есть, и мы не воюем, и не убиваем друг друга, да. Да, мы едины в том, что наш народ должен быть свободен. Вай деш хьаело, им паргӀато ю, им маьрша хилар. Вай Ӏедалш дуй, иштта тхуна Ӏаддитуьйш боху вай. Всё, хӀокху масийтта бӀешерашкахь вайгахь русифицировать ма ца делла иза, керстанан, Дала халкъаш берг. Тогда не надо сегодня стараться из меня бедуина делать, и боху ас, витуьйш, всё, Ӏарбой хир вац, лала вина юхайоьттуш и тахана дуй. Цу маьрша. Валерий, сформулировать то, что и я не согласен с твоим мнением, но я умру, что ты мог, за то, чтобы ты мог его свободно высказывать мог. И душ, короче. Да, да. Да, да, нийса. Демократия, нохчалла аьлла мегаш лаьцна, я маршалла аьлла. Цхьа аьлла мегаш лаьцна, демократия аьлча хийра ло, цхьа берш бац. ШариӀат ца олуш, кхийра луш ду шу, ай, дукха нахаш. Шу кхийра хӀунда лаьа, из-за вашего невежества кхийра луш ма ду шу. Проблема не в слове демократия, а проблема в вашем невежестве. Бехк ма билла иштта алар. Это факт. ШариӀат алар ца кхийра ло, шариӀат алар ца кхийра ло, а демократия аьлча кхоьруш бу. А шариӀат меттан нохчалла хӀунда ца олуш ду? Вели шуна дӀа. Валерий, хӀинца тахана хӀокху чу ваьлча гӀиллакхехь ваха вац со хӀокху чохь. Я антитеррорист, да, гӀиллакхехь ваьлла, я оьзда доцуш дош аьлла вац со, со дӀавай а, ас бохуш хӀума а дац, кхечара жоп ма ло, хьайна хийцарг хьааьлла боху ас. Демократи юьйцу вай, кхин а дуьйцу вай кху. Абарк, Абарк, Абарк. Бехк ма билла, ахь цунах лаьцна къамел деш, иза юха а волуш, иштта дича бакъ хир ду. А так, со реза ву, хьо кху чохь гӀиллакхах ваха хӀума а дац. Да, со хӀинца хӀун ала гӀерташ вара аьлча, хӀинца антитеррорист элира, ас Къуръан шен мнение ала, а эр дац аьлла, ас накъостий. Цо и ца аьлча элира ас, ас эр ду цунна. Хьекъал ду хьуна охьадиллар. ХӀара Къуръан ду, всё, хӀокху Къуръан чу хӀара аят ю, АллахӀ ву а бо, хӀара а бо, хӀара а бо, Дала хьуна делла хьекъал ду. Всё, ас чохь хьуна бакъ хетий хьекъале, царна и дуста ахь и хӀума. Хьуна делла хьекъал ду, Дала делла ду, Ӏайха дина дац ахь и хьекъал, я цхьаммо хьуна делла а дац, АллахӀо делла ду хьуна. Цундела и ала гӀерта, са ду цунна дуьхьал дала жоп. Хьекъал ду хьуна ойла. А и саг тӀелаьцна. И хьекъал массара использовать ма ца до са ваша. И хьекъал ма ду разной степени эца хьекъале. ХӀаъ, Дела реза хуьлда, са иштта. ТӀаккха и саг тӀелацар, ца лацар, и цуьнгахь ду, шегахь дуьтур ду вай. ХӀинца тахана Сайн доьзалхо ву иза, сан хӀинца, сан боккха доьзал бу, со жима вац, сан тахана 25 шо, 26 шо а долуш, бераш долуш, воккха саг ву со. Тахана уьш арабевлча, ас хӀокху чохь царна дона хьехар до. Хьажал, хӀума ма лачкъийлаш. Хьо нохчи ву хьуна, гӀиллакх хилалахь, оьзда хилалахь. Ну, ара а бовлий, цхьаммо хӀума лачкъо, вукхо цхьанна дина етт, вукхо цхьанхьа вахана нехан дуьхьа, цхьана нахана зулам до. Ну, хӀокху чохь Ӏаш, ас ма дийр бу, и дара сан пурба царна дина дац и цо. Со реза волуш дина а дац, дина цо, ас ма дийр бохуш а. И санна хӀума дуй, цхьаммо желать деш дац хьуна. Я дино а дац, я цхьанна саго а дац, вон хӀума дан дуй. ТӀаккха ас дине бехк бац хьуна, цхьана наха со бусалба а ву, со ахьлу сунна а ву бохуш, хьоьга нах байаре, цхьана нахана зуламаш даре, ас дине бехк бац, и дин цуьнга ма ийде, и дин дуй иза. Суна и иштта гуш а, ман чӀогӀа ойла а йина, а антитеррорца, хӀинца чохь цуьнан ма кхо ма хьахий аьлла, эр дац, хӀинца шуьга деш ду-кх ас иза. Тахана иштта хӀума ду, дерг дуй, дин далахь, дин дацахь, юха цхьа хаттар ду, ца демократи юй, цу чохь хӀинца, масала, порядок чӀогӀа ю, цу чохь 4 шо ма кхаьчна саг дӀавоккху, юха кхинарг дон харжа дӀавоккху, ва тахана Путин, ва демократи ю цу чохь, хьайна луъу дин леладан йиш ю, къаркъа мала йиш ю, ва и саг дӀаваккхалуш вац цара. Ас демократи бехк бац, масала, и саг дуй, и саг дӀа ца ваккхалара, цо цу чохь шен и гӀарчӀел дуьхьал, шен дон и паччахь. Къабарг, Къабарг, собар дела, Россияхь демократи яц цунна. На бумаге ахь цхьа объявить до демократия, это такой же фальшивый, как и, например, цхьа халиф, султан, шах, хан какой-нибудь, цара объявить до шайн цхьа божественный закон ду. Ну, цхьа бог вац за ними стоять деш, цара просто олуш ду и богица. И сан декларативный, демократический до хӀумаш ю, дуьйцуш йолу Путинси, цари, они реальное отношение не имеют к действительности. То есть демократию ала йиш яц, Россия яц. Демократия. Ну, хули да. ЧӀогӀа противоречие ю, Абу-Тесла. Демократия это не идеальное что-то, Аборг. Идеальный яц демократия. Да. Демократия манипуляция. Реально яц демократия. Тоже там очень много минусов. Она вообще-то несовершенна в этом плане. Демократия зависит. Минус, Винстон Черчилльс аьлларг диц, Винстон Черчилльс аьлларг диц ма де. Демократия — это наихудшая форма правления, что придумало человечество. Наихудшая форма правления, но лучшего человечество пока ещё не придумало. Вот правильно. Молодец, антитеррор. Марша могашалла массо а. ТӀаккха аша дуьйцучуьнга ладугӀуш, нохчий кхечу махка къомаш юкъахь хӀинца таханлера дийнахь лехча, массо а къоман юкъахь карор ву нохчо. Карор доцург оцу нохчашца цхьаьна долу и гӀиллакх боху хӀума карор дац цхьанний къоман юкъахь. И ша нохчийгахь бен и далахь, и дисина далахь. ТӀаккха и дисийта, и вай дуьйцуш долу и уггар и чӀогӀаниг, и ша и цхьа гӀиллакх ду аьлла хеташ ву со. И аша юьйцучу Мухьаммад пайхамар Дала ваийтинчу оцу заманашкахь, оцу заманашкахь ойла йича, тӀаккха нохчий чоь хьала охьа нохчий оцу заманал масситта эзар шерашкахь хьалха дуьйна дӀа бу аьлла тешам болуш хилча, тӀаккха и селла къом, селла и гӀиллакхахь массо а адаман таханлера дийнахь истори юкъахь ойла йича, оцу къомехь долу и гӀиллакх дуьйцуш, и къом дуьйцуш, иштта и цара чӀогӀонца, церан чӀогӀонца, уьш муха хьалахь хилла те и нохчий оцу Ӏарбаш, и цига и бусулба болуш. Дера хилла уьш оцу гӀиллакх хьалахь. Оцу гӀиллакх хьалахь уьш иштта хьабогӀу дела, уьш лоруш хилла, уьш чекхбуьйлуш хилла, массо а тӀемашка. ТӀаккха вайна дагадогӀуш долу хӀинца ойла йича, цхьаллиг цхьа зама вайна дага ца йогӀу, вай цхьа цӀий ца Ӏанош, вайна тӀе ца леташ, вайна юкъа цхьа бохам ца хуьлуш, и бохам тӀебеъча вайна марзо хӀун ю хаьа, вайна маршо хӀун ю хаьа, и бохамаш. Вот и бохамаш халле дуьйна хӀокху Кавказ, хӀокху дукъа тӀехь ша долу хӀуманна порядок лелош дерг оцу нохчий гӀиллакх хилла, оцу гӀаланаш, оцу ламахь йолу гӀаланаш, нохчийн цивилизаци оцу заманашкахь йолу, хӀара ша долу, хӀара ду-кх, хӀокху Кавказ ду-кх, чекхмел йолу караван тӀера дош луш, массо а хӀуманна тӀера дош луш, хьадеана къом ду, тӀаккха таханлера дийнахь бусулбаш бу, шадерг ду, тӀаккха иза ойла йича, мила агӀор догӀуш ду, как раз оцу хенашкахь дуьйна вайна юкъахь къастам болуш бу, вайна юкъахь къастам баьлча, вайна вай юкъара къаста стаг ца вало вай. Вай гӀиллакхашка ца ла ца дугӀу, вай дуьйцуш лаьттачохь гал дуьйла вайна, дуьйла а ца, вайна гал долуш дуй вай ца хууш. ТӀаккха ас йийцара и цхьа момент, йийцара ас и цхьа рамш юкъаяьлла церан, и бусулба ву, керста ву, и аш буьйцу и цхьа сатанист бохуш волу, и сатанист ву. А царна юкъахь сацам ца бинехьара, иш вовшах леттехьара оцу чохь, некъ йина чу а даьхкина, тхо ша верг тӀе дубинка йиттина, Ӏаьтта охьавиллар вара. Ас иш совцабина, хӀинца дийца шаьш дийца хӀума далахь а, вовшашка дийца аьлча, оцу сатанисто и шиъ, и христианин, и бусулба гӀарттал охьахаа ма вира цара, и хабарца шайн дуьйцуш. И чӀогӀа опасный хӀума ду и шадерг. Ас ойла йича, аш ца сацадехьара. Юкъара со мила вахана бара, ши метта юкъара со ца хезира. И со догӀу лаьцна волу хан Луганскехь. Иштта дийцча, хӀинца гӀиллакх дуьйцуш ву со. ГӀиллакхахь вай хӀокху чохь, хӀокху антитеррор воккхачу а догӀе, ша реза волчо, реза воцуш долу шайна хӀума хатта а хатте, къийса а ца къуьйсуш, шайн мнение шайна товш дацахь, чуьра араваьлча хьан цхьаммо бехк ца буьллу, шайн чохь хаттам беш, кхета а кхеташ, хӀокху чохь Ӏича, хӀокху чохь Ӏаш ду вай, со нохчо ву, кхин нохчо бистхуьлуш ца дов, дӀа, и аш буьйцуш болу, и цӀераш ечу буьйцуш болу нах боцуш бу, суна цаьрца ца тарло со. Оцу чохь хӀунда ца тарло, хӀинца тахана хӀара вай цхьа йиш нохчийн мотт буьйцуш, цхьа йоӀ ю-кх, цӀе еш ас га ца го со. Чу еана и. Вай юкъа чу а еана, вайца йистхуьлуш, демократи бохуш, иштта иза дуьйцуш, важа дуьйцуш, ну, йистхуьлу ала хӀума дац. Ну, тӀаккха хӀинца цунна тӀера вай дош дала дезаш ма ду, цунна ваша валахь, да валахь, милла валахь, чу еана, вайна тӀе еана, чу еана кхин. ТӀаккха хӀинца ас ойла йича, вай хӀокху чохь хьийжина Ӏаш, оцу дехьачу зударий чуьра ара а елла, вай чу а еана, вайца нисса къамел дуьйцуш йоӀ хилча, суна товш хир дац и, са чуьра елахь и, со чу веанчуьра, цуьнан чуьра и зуда елахь. ТӀаккха цунах цхьа гӀиллакхахь сомнение йолуш хӀума долу кхин муха далахь. ТӀаккха ас и бехк бу ца боху, шайна хаа ца хуу, бехк. Собар деш, собар де, мила Булат. Ахь бохучух ца кхийтара хьуна со, ахь хӀокху чу зуда еана, йоӀ еана аьлла, иштта и гӀиллакхехь дац боху ахь, я хӀун боху ахь? Ца кхийтара хьуна со. Антитеррор ас боху, вай хӀинца хьо волччохь хьийжина Ӏаш ма дуй вай? Вай вистхуьлуш чу мел веанарг хьо волччохь хӀинца ас представить деш дерг, хӀинца, масала, вай цхьана чохь ду-кх хӀокху чохь. ТӀаккха ладогӀа чу баьхкинарш, вай со волчу шайн зудчуьнца стаг веача, цуьнан зуда а, догӀа зударий боцчу чу а йоьде, вай дуьйцучуьнга ла а дугӀуш, вай хӀокху чохь вай шаьш догӀахь, шайн юкъахь долу хӀума цара дийца а дуьйцуш, вай хӀокху чохь вай нохчех лаьцна, нохчийн гӀиллакхах лаьцна, ислам хьаннах лаьцна вай дуьйцийла, вай божарий къамел дохучу чохь дерг вай. ТӀаккха хӀокху чу, оцу чуьра аре елла хьо вай дохку чу а еана, йист хилча вай чу а еана, тӀаккха хаза мерза, хаза. Са ваша, хьуна мичара хаьа со миччуьра чу еана? Собар де лаца со. Ас ала гӀертарг хӀун ду хаьий, со хьуна бехк буьллуш вац хьуна, со хьуна бехк буьллуш вац хьуна, иштта ма хеталахь. ТӀаккха хӀинца хьан ваша, я хьан да, уьш болуш, Дала мукъалахь болуш хилийла уьш. ТӀаккха царна хьалхахь оха а хьо тхо долчу чу а еана, хьо иштта йистхуьлуш хилча. Собар де, цкъа миллион, собар де, хьан йиш ялахь цхьана секундна, и валийтахь жоп дала воллура со. Ло, антитеррор, кхетта хир ву-кх шу, кхетта хир ву-кх. Со кхета ахь бохучух. ХӀа, ахь бохург нийса ду. Допустим, лет там, может быть, 50 или 60 или 100, 200, 300, 400, 500 и так далее, до старинных древних времён нийса ду ахь боху. Но сегодня все эти старые нормы, все эти обычаи, либо они будут модифицироваться, то есть цхьацца долу магадеш, под ногу со временем подстраиваться деш. Масала, хачеш йоьхна хуьлу, коьртахь йовкъ доцуш хуьлу зуда. И пайда боцу къамелаш ду, хуьлу, хач йоьхий, оцунна тӀе цхьа мас гуш ярий бохуш. И къамелаш вай, оцунна тӀе цхьа мас гуш ярий бохуш. И къамелаш вай дӀа ца догӀий, цигахь ши выход ю шуна. Либо мы подстроимся под корабль ду хӀара дуьне, на сегодняшний день он полноценно превратился почти что, скажем, на 90% в единый корабль. Это земля, то есть мы все в одной лодке. Это понимает, ну, скажем, основное или главенствующее население, страны в этом мире. Это понимают, что мы в одной лодке. Вай цхьаьна оцу лодки чу а хойшина, вай дӀадала лууш дуй, нохчий а хила, нохчийн къам дуьнен чохь диса а дуьйш. Если мы хотим хӀокху дуьненан, хӀокху корабль с этими людьми, с этими народами вместе куда-то двинуться дальше и жить, существовать, допустим, как спартанцы, не исчезнуть, вай гӀиллакхаш модифицировать дан дезар ду. Вай мас гуш ю, хӀара гуш ю, и нала дай, пайда боцурш дуй, пайда боцурш тахана бохург ду шуна сан уьш. Шайн хенахь, шайн цхьа разделенеш йолу, шайн цхьа Ӏийна хуьлу, индейцаш Ӏийна, кумыкаш, татараш, массеран ю цхьа старинный духарш ду, кхин а ю, украинцаш а ю, но они надевают это на какой-то день. День, например, вышиванки надевают, вышиванку. А с другом, они светские, цивилизованные и демократический народ. И они украинцы. Сегодня весь мир говорит «Украина». Сегодня весь мир их флаги. То есть украинцы есть. Потому что они цивилизованные люди. Потому что это светские люди. Но это не значит, что они от своих обычаев отказались, от своей идентичности отказались, там превратились в американцев, ЛГБТшников, парад и так далее. Ну, пойди к какому-то украинскому, там, не знаю, кому, украин, подойди, скажи ему, что ты ЛГБТшник, я не знаю, что ты там свой народ, свою традиции забыл, свою идентичность забыл, не носишь каждый день вышиванку, не спишь в вышиванке, поэтому ты сегодня не украинец. Скажи ему, мы посмотрим. Мы сегодня видим, есть украинцы или нет, тахана гуш ду вай. Таким же макаром, если вай тахана цивилизованный ца довлий, масала, хьан понятиех со кхета, иштта товш дац бо. Соьга хаьттича, иштта понятие йолу наха шайн чу а бахана, гӀийла шайн суьлхьа хьовсуш, шайн йисана йолу хан яьккхина, хьуна бохург дац, сан хьайна тӀе ма лаьцна. Сан хезаш волчунга вистхуьлуш ву со. Шен Далла дуьхьал шен кечам беш, шена тӀехь къам ца тоттуш, шена тӀехь дийнан обычайш ца тоттуш, цхьа а хӀума ца тоьттуш, шега цхьаъ хаьттича, совет луш, кхидерг луш, шен суьлхьа хьовзуш, шен Далла дуьхьал дӀавахчарний и сийлахь волуш хир ву. Тахана молодёжь, къанбеллачу нахана, баккхийчу нахана ца хуург хаьа беран. Оцу беран ца хуург воккхачунна хаьа. Оцу воккхачунна шен направленехь, шена гина хӀуманаш царний, шена тӀехӀиттаделла хӀуманаш царний хаьа, оцу жимачунна хӀокхунна ца гина долу хӀуманаш, хӀокху воккхачунна ца гина долу хӀуманаш чохь ковыряться деш Ӏаш ву и. Воккханиг ца хиъна хӀинца, и хӀара жиманиг кхаба гӀерташ, болх беш лелаш ву, а хӀара чохь Ӏаш ву, цхьа а кхаба везаш вац, цхьа а сингаттам бац, интернет чохь ву, телефон ю, кхин а ю. И он знает и слышал такие вещи, которые этот его отец или старик или дед никогда не услышит и не услышал, так и умрёт. И не поймёт, что это, и уьйцара, я телефон лело ца хууш ву, компьютер лело ца хууш бу. Суна схьахетарехь, 90% баккхий нах нохчий компьютер вообще, къемат де хир ду-кх царна цу тӀе ваховш бан. Видишь шу? А сегодня мир уже другой. То есть ваш мир, ваше мировоззрение, ваши обычаи, это всё ушло, умерло. И если сегодня мы как-то хотим возродиться, выпрямиться, заявить на весь мир, что есть такой народ чеченский, давайте, пожалуйста, в эту карту пишите «Чеченская Республика Ичкерия». Это место обозначено нами. Мы тут живём, наши законы тут, и мы являемся народом. Будьте добры, там, в Гугле и других местах отмечайте это место как Чеченская Республика Ичкерия. И вот эти границы. Всё. Если мы хотим это заявить, зударий, а шу дуьйцу, зударий самый главный триггер ю. Зуда вайна юкъахь. Зударий санна, вайна баьрчу нахал даже дукха оьшу зударий вайн гӀуллакхана юкъахь. ХӀунда аьлча вай цхьа вежарий, йижарий хила гӀерташ ду. Хетий шу? Масала, Дума ю-кх, Рада хир ю-кх, депутаташ вовшахкхеташ. Ахь муха олу, масала, хьоьгара бехк боккхуш ца боху ас, юха тӀаккха цхьа а хӀума ас боху, хьайна тӀе ма лаца, ас хьоьга бохуш дац. Хула. Дума ю, вай, масала, парламент ю, цига хаьржина депутаташ вовшахкхета, цига шайн вовшахкхетачу къоман гӀуллакх решать деш, оцу къомо хаьржина цу чу бахийтина бу уьш шайн вопрос решать дан. Цу чохь вовшахкхетта къомо хаьржина, ца хаьржина, цу чохь болх беш зуда ю цу чу а еана. Депутат зуда ю цу чохь. Ахьа муха олу цуьнга, представь, тӀе костюм хача а йоьхна, дӀа а хӀоьттина. Хаза хьайн прическин, маж нисса хьайн, диканиг, тӀедохар а долуш хьайн дӀа а хӀоьттина, Армани туфлиш а кхийсина. Так, зуда хьо кухни чохь отдельно зударшна юкъахь хила езаш ю, кхузахь баьрчу нахана отдельно бу хьо, короче, ахь лелош дерг гӀиллакхехь дац, давай, до свидания. Вообще, хьо лартӀахь ву, хьо кху чу муха кхаьчна эр ма ду, хьо парламент чу муха кхаьчна вообще? Иштта ду тахана, появились вещи, которых когда-то не было. Но это не значит, просто там вай муха ду, ша век просто бахьана лоьхуш ву. Саг нохчалла чуьра араваккхий, бусалба дин чуьра араваккхий. Делан Къуръан, суна, Делан Къуръан, дуьйнаш, хӀинца. Короче, атта дац шуна оцу бусалба дина, шуна ма баьхна. Дополнение освободить. ХӀинца валлахӀи бохуш ду, хӀинца ша ду, Делан Къуръан. Дукха хӀумаш ду шуна цигахь, хӀинца диса. Антитеро, ваьлли. Иштта ду цигахь, это все наши обычаи, их надо модифицировать. А с тобой вахай там все устройства там менять, гӀиллакхаш хийца, там, ой, обычаеш хийца, и боху дац. Обычаи, для обычаев есть, должно быть своё место. Парламент чу а веана ца олу зудчуьнга, хьан яздан къомо хаьржина депутат, хьо баьрчу нахана юкъа муха йо, дӀайолу кухни чу. И ша долу хӀума ша шу къамбел нехан коьрта чохь, къамбел нийса ца боху ас баккхийчу нехан. Коьрта чохь ду уьш, нийса ду уьш, харц ду боху дац, тхан, харц дац. Но тӀекхуьуш йолу поколение, если уьш хӀокху дуьнен чу вайна подстроить бина, хӀокху дуьнен чохь ца закрепить бан вайна лаьий, цаьрга вай мел а кхечу агӀор передать дан дезар ду и. Вай Ӏама ца бахьа уьш, если мы их не научим, если мы их им не передадим, вот эти обычаи, подстроив под наши сегодняшние реалии, чтобы выжить. Хьо маца леш хенахь, хьакха, даже бусалба динехь, Къуръан чохь, хьо маца леш вахь, хьакха яийна ма гина ду хьуна. Ламаз эца хи дац, и хи ца оьцу, просто ченал хьаькхна ламаз дан мегаш ду хьуна. Там есть в любом месте, хьо выживать дан, если ты хочешь выжить, хьо мацвелча, кхин хилча, ты ничего не видишь, у тебя остаётся только животный инстинкт. Всё. Люди даже своих детей кушают. Это психологическая атака. Мы когда, вай дуьза-дуьза, дика мел вай, уьш тӀесиг якъваьзна, шай-шай дика вахьа, къамел деш, хаза хуьлу и ша долу хӀума. Но хьо цхьанна хьуьна юкъахь висина, я пустынехь висина, я цхьанна ца хаьа суна, лаьмнашкахь висина, хьо лелаш хенахь, хаза къамелаш уже дӀадовлу. Видишь? Вот. Именно сегодня мы находимся в таком ситуации. ХӀинцца лийр долуш, хӀинцца леш, са долуш. Хьуьлхьун юкъахь хьонк баккхо и кӀанти видеош дагайо шуна, кар ца еш цунна. Наган юкъа ва метта йо-йо видеош йора цо. Иштта оцу состояниехь ду вай тахана. Хаза къамелаш дан у нас нету возможности. Зудчу я это тахана кху чу просто зудчу, ну, кху чохь зуда йистхилар, это большое достижение. Это что-то значит. Цо хӀун боху ца хезна суна, цо хӀун дуьйцу ца хезна суна, цхьа более-менее иштта хьуьлхьа хьаеана, и дана боху, яра цхьа мел долу хӀума, цхьа мел галдаьлларг олура цо, суфиш, цхьа хӀун яхьа динарг бохуш, цхьа бред дуьйцура цо, не связанный йоцу, цхьа логика йоцу, цхьа смысл йоцу, просто хӀумаш дуьйцура цо. Тогда я ничего там не заметил, хилча ца хилча, а хӀинца хӀара, хӀинца чу еана, Милана там дӀааьлларг, хьааьлларг, цхьа вовше вай дист ма хилла, дистхуьлуш Ӏаш ду вай. Я считаю, это достижение. Хези, хези, хези. Связь дӀаелира. Хезна, хезна. Жалуешься, дис дехк ма билаш, со жимма иштта, со цхьа жимма йистхир вара. Кху чу хӀара дӀайолуш хенахь хӀара чат, именно тахана ас хьахийна ду кху чу. Кху чохь вай йижарий а хила безаш бу аьлла дац. Тахана хӀара цхьа муха эр ду, вай общественное мнение формировать еш, вай кху чу цхьа чат яккхий, цхьа гина, цхьа маьрдех ловзий, чайнаш мийлий, цхьа иштта чу даьхкина чу яц хӀара дац. ХӀара иштта цхьа ара а йоккхуш, YouTube чу чу а кхуьйсуш, массо а адамна дӀа а хозуьйтуш, хӀокху вай дуьйцуш долу хӀуманна юкъахь участвовать дан дезаш бу вай къомах болу йижарий буй. То есть церан мнение чӀогӀа важно ю кхузахь дац, вай дуьйцуш долу хӀуманна. ТӀаккха хӀинца цхьа кхечу меттехь вай хилча, да, со кхета цхьадолу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, может, цхьадолу хӀума антитеррорит со реза хир вац. Суна вай, иза-м цо бахар ца боху ас, но суна, например, и национализм важно хета, в хорошем смысле этого слова боху ду, тем более аренца ваьш къомах долу хӀума лардан а деза вай, вай распыляться дан а ца деза, сан, например, иштта убеждение ю чёткий. Но вай къомах болу йижарий буй кху чу чубаьлча. Шу чуьра любой йиш муха ю чу ела? Оццул баш ца хеташ вай кху чохь иштта къамел деш, дистхуьлу хаза гӀиллакх а лоцуш, дӀа а кховдош микрофон. Иза чӀогӀа бакъ хир ду. Вай догӀу бедуинаш дац цхьа, хӀун аьлла, Ӏарбоши санна дац, муха ду церан цхьа хьерделла, цхьа а гӀиллакх доцуш, короче, цхьа базар ю-кх церан дац. Хьалха дуьйна дар. И царна юкъа дегӀна а ма дуй, и хӀуманаш дац цхьа. Шайн зударш ларам ца лар дона я Матрикс дуй? Ду, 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 вай йижарий, вай бац, вай санна нах бу, нохчий бу уьш, цунах кхета беза. ХӀа, цундела кхуза цхьа воккхачун дош догӀу дара иза а дац, вай, наоборот, хӀокху группа чохь и санна долу хӀума ваьш, муха эр ду цхьа, ваьш, короче, долина ду-кх вай, кху чохь хила беза, наоборот, хила безаш бу. Не то, что группа, вай юьйцучу парти юкъа, политический жизнь юкъахь, вай я зударий хила безаш бу цу юкъахь дац. ХӀунда аьлча хийла зудчун гӀоле хьекъал кхочуш дуккха а хӀуманна дац лелош долу. ТӀаккха. Вежарий, аша миса боху, если вы будете избегаться, ну, цхьа зударех къехкаш лелаш, и хӀума хилахь шу, вукхарах дӀа ма тарлой, автоматически аша буьйцуш болу нах буй, царах дӀатарло. ТӀаккха ша ерриг идея аша дуьйцург уже как бы в прах и пух, и в прах ма йоьду кхин иза. Если говорить о демократии, кхидерг аьлча, конечно, у женщин должны быть права и слово, короче, она имеет на слово, короче. Нет, там хӀинца дӀабехк бу била, дешо, вала. Там буса, там, не знаю, там, демократия, не демократия, Европа, цивилизация, феминистки, Америки, движение. И ча долу хӀума хила хилли. Кхин цхьа хӀума ца дийцча, таймасха бохуш, хьалха яьлла зуда ца хилла вай тӀемалош? Во, во, зударий тӀемаш. Кхин хӀума ца дийцча. Вай нохчий ю, а зударий тӀемаш. Нет, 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 тӀемаш бар, не, не, тӀемаш бар, это ладно. Но исторический момент, женщина руководила воинами, мужчинами. была военачальницей. И недавно это было, не так давно. Хьалха ял зуда хилла-кх. Это что говорит? Ас ма бахара, и 200, 300 шо, и 200 лет назад вай бусалба дин тӀеэца доладелла хан юй, до этого момента вай нохчий долчу хенахь, вай ша долу хӀума хилла. Вай гӀиллакхашца, хӀинца ца предложение дӀайистхуьлу. Вай гӀиллакхашца догӀуш долу дела тӀелаьцна вай бусалба дин оха цхьацца. Это и ва те Ӏовдал хӀума ду шуна. Цхьа гӀиллакх дац шуна оцу бусалба дин чохь. Просто цхьа любой къамеле дӀахьажийша нохчий доцург. Бусалба. Антитеррор, бусалба дин ца ислам ала. Цаьргахь цхьа гӀиллакх дац шуна цаьрга. Бусалба дино царна цхьа гӀиллакх ца деана шуна. Вай гӀиллакхашна полностью дуьхьал догӀуш ду шуна бусалба дин. Полностью. Совершенно два разных мира, противоположных. Чеченский мир и арабско-мусульманский мир — это полностью противоположные миры. Вот в чеченском обществе то, что считается в исламе нормальным и хорошим, в чеченском обществе это считается вообще вся вселенная, не знаю, взорвалась. Это настолько неприемлемая вещь. А Аллах тебе говорит это делать, но в чеченском обществе это никак делать нельзя. Цхьанна а гӀиллакхаш догӀуш дац шуна, бакъ дац шуна гӀиллакхаш догӀуш ду аьлла тӀелаьцна. Цундела и момент, момент. ХӀа, цуьнан деш юкъахь даьккхинера аса и, кхин ала хӀума далахь, Милан боху, дӀайистхила, вистхила. Вежарий, шун дерриг вай Ӏадаташ, гӀиллакхаш, муха? Собар де цкъа, и Милан боху йистхилча хала далахь, и цуьнан деш юкъе вистхила вара со. Да, аса баш дукха хӀума эр дац. Просто я хочу сказать, что мне повезло в том, что у меня родители были, как сказать, воспитывали, типа, хьо йоӀ ю, хьо кӀант ву бохуш воспитывать ца йина со семья. И поэтому, наверное, из-за этого ас божий дуккха уважать бо ас, суна цхьа сайн накъостий санна бовкъу ду. Цхьа наравне ставить ца бо ас, конечно. Ну, со цхьа лахаре хеташ ду или цхьа унижать ван гӀерташ, и хӀумаш суна вообще прижить дина дац суна сан семья. КӀант, поэтому меня и братья уважают, я их уважаю. В семье идиллия была в этом плане. Цундела цхьа хӀинца хуьлий, цхьа я остерегаюсь, цхьа тӀех цхьа религиозный долу дац, уьш остерегаться до ас айса. Мне пришлось много книг прочитать, много чего там, чтоб, типа, я ещё до конца не осознала, там, куда я отношусь, что, к чему отношусь. До сих пор в поиске, можно сказать. Это в том плане, то, что мне дали право закончить школу, потом университет, ещё самообразоваться. Это у меня, это свое личное мнение хилла, то, что я имею своё личное мнение, кхидерг высказаться, да, это мне очень повезло с семьей, хочу сказать я. Цундела кху чохь цхьа дагахь долу хӀумаш шайн цӀа мукъа таган мила ву, чохь хиллачунна я его не виню, то, что он так сказал. Но то, что хӀинца са цӀахь болу божий, хӀорш дай, хӀунехь дина цхьа тегари бай бохуш, цхьа и хӀумаш, это тоже мне неприятно говорить. ХӀунда аьлча они за меня не в ответе, я всегда так считала. Цхьа суна хӀума тӀе оттаделча, уьш в ответехь бу, но чтоб полностью за меня отвечали, я не думаю, что они должны отвечать. Может, со харц хир ю, если елахь со харц ю ала. За твои поступки ответственность в нормальном государстве, в религии, вообще в любом морали, в любом вещи за свои поступки человек отвечает сам. Вот одна женщина, И бохуш, мужчина, я никогда не кладу свои обязанности ни на брата, ни на отца, ни на кого. Я свои проблемы всегда сама решаю. Суна вообще суна со цхьана агӀор слабый хеташ яц суна. Цхьа хӀума эр дара ас, коротко, кху чуьра низам дац, хӀинца группа ю-кх. Хьо группи чохь админаш бу. Оцу админаша иштта цхьа низам контролировать деш ду шуна кху чохь. Масала, но религиозный группанаш чу довлий шу, цигахь шайн цхьа низамаш ду шуна, кхечанхьа шайн низамаш ду. Кху чохь как бы вай контролировать дийр ду. Цундела цхьа хьан чу веана хьаьша вуй. Ду социальный группе чу. Там первый раз вот эта группа, хьоьга ца бахьана. Чат ю, вот этот чат, вот в Телеграме я сюда наткнулась первый раз, социальный чат. Вот я зашла сюда как бы с Ютуба, короче, подписалась и как бы хӀара ду, что к чему, вот поэтому я как бы. Да, чӀогӀа нийса еана, дика еана. Кху чу хьан чу бахка беза массарна. Я пока изучаю каждого, типа, вистхуьлуш, я так поняла, что у каждого человека своё мнение тут. Чо дика ду, кху чу маьрша ду шуна, любой, вай йижарий буй, кху чу хьан чу баьхкина, вистхила, къамел дан, шайн мнение дӀахаийта а дац. Единственное, до цхьа товш доцуш, ну, иза вай зударшна юкъахь вообще дан дац и хӀуманаш, дац, цхьа кху чохь цхьа товш доцург дийцар и кхин. Дац, дац, кстати, заметить дини, Абу Матрикс, цхьа зудбераш чу а лелла, жизни никогда цхьа пайда боцуш, оьзда доцуш, вообще боьхамаш дийца хезна дац. Масала, кху чохь, кху чуьра низаман иштта реза воцург вуй, кху чохь иштта нохчийн зударий а бу вистхуьлуш, церан а дош ду кху чохь аьлла цхьа. Кху чохь реза вац цхьа оцу низаман, иза иштта шен группа юй, цхьа кхин меттиг юй, до зударий иштта притеснить бина лаьтташ йолу меттиг яц, цхьа а проблема йоцуш, цига дӀадехьа велча, массарна а аьтта хуьлу иза. Булат, и, если что, и ахь бохучун ахь аьлларг иштта аьлла бохуш дац хьуна. Дита ма делахь, хьуна бохуш дац. Просто низам. Ма маттош ас и цхьаьна иштта дагах кхетахьара аьлла, аьлла. Ма маттош, со кхеташ ву шу, массо а. Со ас и хӀунда? Булат, а тема накинуть дина, просто тема юха развить дина. А так именно, иштта аьлла боху, да, муха аьлла кхета, муха боху, кхеташ ду вай. Действительно, ты, хӀинца, муха ойла йина, как бы, вай цхьана чудехкан чоь представить йина, этом ты, муха боху, кхеташ ду вай. А вай на самом деле ещё ты должен был иштта пример, и масал, кхин цхьа жимма тӀетоьхна, та эццехь ответ хьайна хир дара кхунна, одним словом. Представь, что вай хӀинца парламент чохь вовшахкхетта ду вай. Митинге арадовр ду вай. 90-х годашкахь нохчий целыми днями лаьттара, зударий, бераш, беш нах, къамбелла нах, вот площадькахь арабовли целыми днями Ӏаркъ, баккхийна иштта. Иштта, представь, иштта меттиг или там парламент, вовшахкхетта ду вай, цхьанний чохь дац вай, иштта йистагӀ ду, бешний гӀуллакх решать деш дац вай. Вай как бы вовше, нохчалла демократи иштта. Вовше дистхилар, хаттарш дар, вопросаш дар, открытый хилар, тахана йолу тема, тахана вай ца дуьйцуш долу хӀумаш дуй, а хӀума, если какие-то разговоры не идут, не разговариваются, так скажем, цхьа теманаш юьйцуш яц и къомо, табуированный юй уьш. Цунах уже проблема хуьлу. Ну, уже всё разобрались, кажется, с этим. Не, не, вот смотрите, кхин цхьа хӀума дополнить дийр ду ас. ХӀинца хӀокхуза эренца, например, не то, что эренца, цӀахь вай къомах болу вай йижарий буй, уьш бу, например, дика доьшучигахь а нисло, дика хьекъал меттехь, да, цхьа хьекъал оьшучу меттехь балха а нисло, кхечанхьа просто вай уьш хилар, да, вай къомах иштта, муха эр ду, цхьа продвинутый нах бац, уьш вай къомах хилар чӀогӀа дозалла ду иза, наоборот, вай дагадеъча. Абу Матрикс, хьан деши гӀо, церан вай къомах хила дог ца догӀу. ХӀара пайда боцуш нах буй? Да, пайда боцуш нах, хьан мас хӀунда гуш юй? Хьуна тӀехь хачу, хьуна хӀума яьннинарг хиджаб хӀунда яций, никъаб хӀунда, о, хьо муха яьнна эций, балгӀий бохуш, и пайда боцуш къамелаш дийца буьйлало, тӀаккха уьш цхьаьнниг дийча, цо шена йойуш йолу нохчичун къолахь иштта хӀумаш дийцина шен. ТӀаккха вукхунна ша нохчи ю ала мас ца хуьлу, я юй хаийта а ца лаьа, вукхунна ца лаьа, иштта цхьа пал хуьлу цунах, хьуна и къамелаш деш. Да, цундела вай наоборот, и санна болу, вай къомах болу йижарий буй, уьш ша политический жизни чеченский, цу юкъахь они должны участвовать, наоборот, шайн потенциал юй, шайн къоман догӀу украинский зударий, кхечу къомах болу зударий, царел в тысячу раз яхь йолуш ма буй вай зударий, дац? То есть вай и меттиг бита безаш бу массарна а, вай къоман гӀуллакх леладан, цхьа вай къоман гӀуллакх дийца, цундела вай политический жизнь, цу юкъахь участвовать дан дезаш ду шу. Полностью вай неӀарш хьайиллина ю, дац, оцу хӀуманна. Оцу хӀуманна шен къоман дог лозуш волу стаг елахь, зуда елахь, стаг валахь, зуда елахь, то есть вай цхьаьна иштта сообща дӀадахьа дезаш ду хӀара гӀуллакх. И ала гӀаллаш. И в любом случае, для гармонии и для равновесия, для баланса, в любом, там, психологический, физический, не знаю, моральный срыв и стресс, депрессия и всё тому подобное вовшахкхетта адама, как бы, организма хуьлий цунах, как бы, социальные существаш ю-кх вай. Если какая-то группа в чём-то там, не знаю, на рок-концерте, на зикаре, не знаю, на любом месте, если много людей собираются, то цунах уже цхьа энергия хуьлу, цунах создаётся там какая-то энергия. И чтобы эту энергию в баланс привести, в гармонии держать, в этом обществе, в этом социуме собраться и группе, среди них должны стоять женщины. Если царна юкъахь зуда ца хуьлий, и башня, и энергия, я не знаю, ца генаш, гӀенаш, кораш кеггуш, цӀераш летуш, ца гӀурт хир бу-кх цигахь. Одним словом, это энергия, и энергию он будет как-то выливаться в какую-то сторону. То есть баланс хир яц цигахь. Башня опасный нах бу, шаьш бита мегаш, тем более бац, чӀогӀа цхьаьна кхетта. Антитеррор, если вы закончили, можно пару вопросов? Антитеррор, и чё, Эля? В другую сторону немножко. Тут некоторые себе позволяют, Да, в другую сторону. Давайте уже мы это, все Подожди, поняли. Свободе. Приставать к нашим девушкам, разговаривая на чеченском языке, пытаются унизить наших сестер. Я не оправдываю ничьи недостатки, но унижать человека, представителя своей нации, которого ты должен защищать, и мало того, что къонахалла дац, я доьналла дац, я стагалла дац. Это противно нашей нации. Вай къоман кӀанта оцу йоӀана тӀехӀотта везаш ву, цунна цхьа бала хилча. А и мелхо нахана юккъехь и охьатаӀо гӀерташ, и юьхьӀаьржа хӀотто гӀерташ, тӀаьхьа а ваьлла лелаш ву оцу интернет чохь гина суна. Суна гина, суна гина, Фараму, ша цхьа а нохчийн хьакхаделла цхьа а хуу хӀума йоцу дела. Цо олуш там бац, цо оцу йоӀана баьхна, лартӀахь йина яц цо цхьана, агӀо йина йоӀ, гӀиллакхах доцу дела. Цо олу аса, на самом деле и телефон а яц, и снимать деш волу хӀара ша ву иштта вина. ХӀа, хӀара вай лартӀахь лелаш йоцу нохчи ю, юьхьӀаьржо тӀейоуьйтуш, дерриг дуьненан ахь кхиъ и нахала яьккхина дӀагойтуш ю-кх тӀаккха. Представь? Вай нохчийн къоман тӀейоуьйтуш юьхьӀаьржо ялахь, юьхьӀаьржо кӀелхьара яьккхина, къайлаяьккха езаш вац хьо. А хьо и снимать дина дӀаго. ХӀунда ву? Хьо цхьа а нохчи йоцу дела, хьоьх нохчийн цхьа а хӀума хьакха ца делла дела, я хьан дех-ненах ца хьакхаделла дела, я хьоьх ца хьакхаделла дела. Хьо мила ву нахе зудчунна тӀехь хачий, яций, иштий, вуьштий аьлла тӀе а вахана, цуьнга ахь хӀара дан деза, важа дан деза боху, хьо мила ву цунна? ТӀе а гӀой, йиша, гӀо оьшу хьуна, гӀо оьшу хьуна. Олий тхуна, гӀо оьшу хьуна, хӀума оьшу хьуна, йиша, нохчи йо, Делан дуьхьа, нохчийн аз хезна тӀевеанера со, кхин цхьа а хӀума ган дезаш дацара хьуна вообще. Нохчийн аз хезна тӀевеанера со, цхьа а хӀума оьший, ца оьший, Дала аьтту бойла, оьшуш хилахь со хӀокху городехь Ӏаш ву хьуна, там Европехь хуьлу, Россехь хуьлу, кхин хуьлу. Если что, хьайга цхьаммо цхьа алахь, вашалла оьшуш хилахь, соьга телефон тоха, хӀуъа хуьлуш хилахь со тӀевогӀур ву хьуна, сайга далуш долу гӀо а дийр ду хьуна, эр дара ахь, хьо нохчи валахьара. Хьо цхьа а нохчи яц, я цхьа а бусалба яц, я боьрша тем более вац. Олуш хаза дац, цхьа а там бац. Дерг ду-кх иза, дерг. Ткъа цунна цхьа а и сеца соьга ца дало, дерг ду-кх. Компьютер, аба, нохчийн йоӀана тӀехь хеча, мас туда-сюда, а иштта аьлча, тӀаккха вай дин ца дийцчи, вай нохчийн Ӏадатехь, боьрша валахь, сте ялахь, шен коьртахь хӀума йолуш, боьрша стаг валахь, шен хьалха заманахь шен гӀодаюкъ йихкина, гӀодаюкъ ца йихкинчу стаг хийца ца хилла. Зуда. Да, гӀодаюкъ хӀунда ца йихкина, нохчо бехк ма билла, гӀодаюкъ йихкина юй? А ца бу, и винца модификация юй. Со хоьттуш ву. Модификация ю боху ас хьоьга, цундела. И модификация ю хьайга бохуш лаьтташехь, хьо ца кхетташ санна, или ца кхетта хьо, кхин направляющий, может, кхета хеташ ву, я не знаю. Вот хӀинца и хьоьга вопрос, хьо кхетий, чтоб тебе самому, олий тхуна, чтоб хьуна хьайна ответ хила боху ас хьоьга. Хьан гӀодаюкъ дӀайихкина юй? Я. Вот цундела юкъа тӀехь хача, герз леладар бара. ХӀа-хӀа, гӀо ду йихкина. ХӀа, гӀо ду йихкина, шен обычай йолуш, не то, что и хӀун бохург ду ца хаьа даже, ца хаьа. Хаьа, суна гӀо ду йихкина бохург, на страже любое время тӀом балахь, хӀуъа хилахь, шен даймехка тӀе а вахийтина, ца хаьа суна, мичча вогӀу ван, кийча бохург, тӀемало ву кхин, хи чу кхаьчна. Да, кхин шортта мел ду, целый, как бы, рыцарство посвящать. Дуьхьа къонах ву бохург ду кхин. Процесс ю-кх йоккха. Ну, тахана я ма яц и, кхетий. Тахана цхьаммо лелош яц и. ТӀаккха тахана ахь гӀо ду йохкуш ца хилча, тахана ша вега ма вац, тур яц, говраш тӀехь лела дезаш ма дац вай тахана. И хаьа суна доцу, и хан. Вот и хьайна хууш хилча, и хьайна хууш хилча, суна хууш хилча, йоӀ коьртахь йолх дуй? Дала, дела, иштта. Нохчий гӀиллакх гӀуллакх иштта старинный, уважать деш иштта старинный, старомодный, вай иштта гӀиллакх гӀуллакх долуш зуда ю хӀара-м, дика жижигалнаш дийр ду хӀокхо-м, я можа зала дуьйцур ду. Коьртахь йолх даций? Йолх дацахь, дела, хӀара-м иштта современный. Ногу со временем йохуш, там, может, в политике разбирается, в науке разбирается, хӀора боьршниг шен интерес ю. Йоккха доцург езарг йоккха доцучун тӀе гӀур ву, йоккха дерг езарг йоккха долчун тӀе гӀур ву. Но цигахь просто йолу ошибка, самый вредный, пайда боцу осал хӀума хӀун ду? ГӀаьскхи ши бабушкаш хуьлу подъездехь вовшах а кхетий, хуш дууш сплетничать деш. Вай боьрша нах хуьлу, вай боьрша нах хуьлу ваховш сплетничать деш. Вот и ю вай самый тахана, вай къам изнутри полностью. ХӀунда аьлча вахойшан боьрша нах къамел деш хенахь, жима кӀант тӀе воху. Дуллар кхин кӀентий тӀе боху, пацанаш тӀе боху. Хьо вахийна, делахь, чохь эшаллакхаш дӀавоьдуш вара цхьаъ ма боьрша йоцу ме. Делахь, хьайогӀуш яра цхьа йоӀ, коьртахь йоккха дайцара цуьнан, делахь ма цхьа а боьрша вац цуьнан чохь. Делахь хӀара ю ма чӀогӀа боьрша вац. Делахь хӀара ю, хӀара ма нах бац. Цуьнан цхьаъ боьрша стаг волахьара, иштта ма дац. Бохуш. И къамелаш де, вот, и ю ас юха, юха тӀаьхьара кач тӀера лоций, цхьана Украине легӀит волу чу кхуссу. Къамел дац цу тӀехь, къамел дац. И ас боху, и ма дац, хӀинца вай нохчалла дуй вай дуьйцуш долу, и нохчалла хьалха дуьйна и хьадахьаш долу кхечу къомах вай дӀа а ца тарлуш, цхьаьнца а ца уьш вай хьадохуш долу, цхьаьна вай нохчий духар далахь, йовлакх далахь, вай нохчий куй балахь, кхидерг далахь, уьш модифицировать де боху дуй, и шадерг дӀа а даьккхина, вай кенниг вайгара юкъа а даьккхина. Не, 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 и модифицировать вай уже дина. Хьо коьртахь сурам куй тиллина лелаш ма вац. Ваций? Со а вац, ваций? Вац. 99% иштта лелаш бац. И уже ю модификация. Но мы этого не видим. Вайн и гуш, вайн и ган хӀунда ца го? Вай цхьана хӀуманна ойла еш дац. Просто вахай. Дела, машен хӀинца хьажа, например, машен неӀ хьаяллуш хенахь, иштта хьаялло-кх и, и кнопка эцце тӀетаӀча хьаялло-кх и аьлла, просто вахийна, оцу неӀаран ойла ца йо вай. Я кхечу хӀуман ойла ца йо. Цундела вайн ца го и хӀумаш. Вайн цхьа хӀинца ас хӀинца го, ас аьлча со кхета ахь бохучу. Ас иштта модификаци там, йоккха, йоӀе хӀума эла, и ты сразу заметил, там, может, и тебе не понравилось, или многим не понравится это, но раз оле ахь цунна, сразу цунна, чтобы он сам шега, может, там, саге тӀе ца кхуьуш хуьлу хьекъал цхьана хӀуманна. Цунна кхечу саго поддержка йо. Вай социальные существа шу вай. Один человек где-то не может сам выжить. Психологически сломается он. Ӏовдал вер ву и, гал вер ву и. Общество. Да, чтобы мы жили, вайн вовши оьшуш ду вай. Хотим мы этого, не хотим, деза вай, ца деза вай вовши. Вай выживать долуш, да, мы социальные существа, поэтому иштта вовши поддержка вай, цхьана хьекъал тӀе ца кхоьлу, вукху, кхечу, иштта хӀума хуьлу цигахь. Цундела хӀинца ахьа го, иштта модифицировать аьлча вайна сразу нохчишан, йо, хӀун нохчи йоӀ, тӀехача йоӀ, оцо вуй, тийте, нама, хӀун пре бештаг, ва, уй, лайта, вай, та ахь сразу цунга олу, хьан ваьзна со ваша, хьо гӀо дукха йихкан вуй, хьан пайда чу кхаьчча, хьан дас-нанас гергана арабо, хьан гӀо дукха йоккхуш, хьуна шаьлта долуш, гӀо дукха хӀума дина вуй, вац. Хьан коьртахь сурам куй лелабой ахь дийнахь, буса, ца лелабо. Хьайн тӀехь нохчий дохар леладой ахь, маьхьсеш лелайой ахь, ца лелайо. Зуькарш до ахь, ца до. Ткъа хьо хӀун обычайш юьйцуш ву? Иштта хӀума гуй цигахь, иштта. Иштта хӀума, с обеих сторон хьажа веза цигахь. С обеих сторон надо смотреть. Не одну сторону монеты, а обе стороны. ТӀаккха вай цу хенахь хилла долу и шадолу гӀиллакх дӀа а даьккхина, кхеллиш кхуллуш ду вай. Цхьа а хӀума дӀадоккхуш дац, цхьа а хӀума цхьаммо кхуллуш дац, просто пайда боцу къамелаш ма де боху вай. Коьртахь зудчун мас гуш юй, коьртахь йоккха даций. Маша Аллах, Далла бу хастам. Суна хазахета и. Суна и цуьнан коьртахь хилча хазахета. Суна и ца хилча хазахета. Это наши проблемы. Но вайша вахийна, представь, вайша боьрша стаг ву, хьо и со и урамехь вахийна. Вайна и лартӀахь хӀума ду моттийтина, а вай бохург ду, и лартӀахь хӀума дац боху вай, цхьа а гӀиллакхаш ца дуьйцу, дӀадаха ца гӀерта, я хьадаха ца гӀерта. Вай дуьйцург шаверг шех таро, шаверг шен хьекъалца, шен мислашца, шен кхетамца. Нохчалла а сан кхетаман ма-гарра ду, бусалба дина а сан кхетаман ма-гарра ду. Суна ма-хетта нохчи а вацахь, суна ма-хетта бусалба вацахь, стаг бусалба а ца хуьлу, я нохчи а ца хуьлу бохуш, ма Ӏе боху. Хьан хьайн кхетам бу, кхечун шен кхетам бу. Базарный баба санна вахай, оцунна тӀехь хачарий, оцо хач лелайой, церан цӀахь боьрша стаг ваций, цунна мас гуш ярий, цо коьртахь йоккха леладой, ца леладой, хӀара важа дой, и дой, ца дой. И пайда боцу къамелаш дӀадахийта вайга. И боху вай, вайна ца боху цхьа а гӀиллакхаш дӀадала я гӀуллакхаш дӀадала. И пайда боцу къамелаш дӀа ма дойлахь, ша дерг шен метте дӀанисур долуш ду. ХӀунда аьлча и пайда боцу осал къамелаш деш Ӏаш болу нах буй, чохь шайн зударшна стаг а ца хеташ, ара а бовлий дуй, базарный бабкаш санна, хуш туш, сигаьрг а уьш, насвайш а кхуьссий, ваховший, Делахь хӀун ян динарг эшар йоккхуьйтуш дӀавоьдуш вара машен чохь. Ма боьрша вац и, короче. Делахь халкъ волуш вара, хӀун ян динарг ловзарг яц, Делахь ма саг яц. Сагам хьо хьала ваха тешне яцара хьо. Хьуна тӀе а веана ладугӀуш Ӏаш волу пацан вуй. Юха цо и хьалоцу, цунна хьо цхьа стаг ю, цхьаъ ю моьтту. Кхетий, цо и хьалоцу. Юха цо и шен доттагӀашка дуьйцу. Юха иштта дӀадоьду и, всё. ТӀаккха халкъ волуш а, цхьанний халкъ вала дагадеъча, Делахь со боьрша вац боху ду хьуьйла еччара. А окхун халкъ волчун хаа ма цхьа, хьуьйла еччерш вообще хӀума яа йоций. Я церан чохь цхьа а хӀума яа йоций. Уьш вообще нах боций, хӀокхунна ца хаьа. Вот в чём проблема. Цундела хӀара ийзадо, иштта гӀиллакх дӀадо, гӀуллакх дӀадо, синкъерам дӀабо, вовшахкхетар дӀадо, загӀалуш дӀадо. Уже тӀаккха зуда маре яла ма еза, в любом случае. Извини меня. Ахь тахана ловзарг ма де бохуш хилча, и боьрша боцу нехан хӀума ду бохуш хилча, ахь тахана зуькар ма де, молда ма еша бохуш хилча, ахь тахана вообще вовшах ма кхета, зударий, боьрша нах, цхьана агӀор боьрша нах маьждиг чохь ай, вукху агӀор юккъе халат тоьхна зударий маьждиг чохь ай, иштта дӀадезаш ду вай шадерш бохуш хилча. Извини меня, гӀур ю де, эрмалочуьнга гӀур ю. Жуьгтишка а маре гӀур ю, гӀазкхичуьнга маре гӀур ю, гӀур ю де, зудчун майра ма веза. Антитеррор. Базар вай нохчий хаза Ӏадатехь вайн йоӀий, кӀантий иштта вовшийн дистхуьлуш хилча, свидание, допустим, иштта дахана хилча, хӀинца лелош дерг ма ца лелийна хьалха. Дийнахь, сийнахь цхьацца свидетель хилла, къайлаха деш, къайлаха гуш ца хилла и шиъ, хи йистехь, шаьш цхьа а суна прилюдно, вовшийн цхьа а суна юкъахь хӀума ца хилийта, хаза лелош ма хилли и. Ну, что, давай ещё один-два вопроса, если давайте по очереди, а, все. Антитеррор, антитеррор. Нохчо, цхьа это, нохчо нийса боху ахь, къамел дац цу тӀехь. Нийса боху ахь. Но ас хьуна юха цхьа пример яло. Обарг Зеламхах лаьцна книга еш я? Еш я. Магомаев Мухьаммад язйина. ХӀа, еш я, хьуна дагадаа деза хьуна. Обарг Зеламхин ваша Суламбек варий? ХӀа, хӀа. Цунна тӀе иза яра Хезар. Яра, хӀа. Вот и яло гӀерташ оцу юьртан имамо, и шен кӀантаниг а воьллина дӀадоладелла дара кхин, дагадогӀу? ХӀа, хӀа. Цига юьртан комендант гӀазкхичуьнга вогӀу йогӀу оцу имамо мотт йитта. ХӀара Зеламхин коча а вайтина, и гӀазкхи комендант кхеран семьян коча а вайтина. Иштта и церан да волчу а вайтина, и йоӀ шен кӀантана ялира, оцу имамо ялира, и дагадогӀу? Вот оцун кӀантигахь и йоӀ мел Ӏийра марехь? И дагта догӀу суна, мел Ӏийри. Шарахь, примерно цхьана шарахь. Вот, примерно цхьана шарахь маре Ӏийна хьуна и цуьнгахь. И таг шена тӀе а ца хьакхавайтина хьуна цо. И таг уже кӀордина хьеха мел чекх а ваьлла, едда оцу чуьра ара а яьлла, Сулумбек волчу хьаеана хьуна ша. Цхьа а саг ца хилла хьуна цигахь хьош, цхьа а накъост ца хилла хьуна цигахь, цхьа а махьрам ца хилла хьуна, цхьа а хӀума ца хилла хьуна. Боьрша зуда хилла, къонах зуда нохчий. Боьрша къонах кӀант нохчий хилла. Всё. Аса ма ца боху, зудчун недоверие ю ма ца боху, я цунах цхьа. Аса вообще для примера боху, каждый форс-мажорная ситуация бывает. Это форс-мажорная ситуация хуьлу, современность хуьлу, цивилизация хуьлу, городах. Мегар ду хаттар. Мегар ду хаттар. Цхьа хетам, кхерам, то есть хетам, у них только кхерам. Они боятся этого. А хӀинца и затронуть йина проблема яц. ХӀинца ца хаьаш хир вац просто сайн дагахь. Цхьа керла хӀума далахь аьлла, идея подкинуть яц. Уьш цхьа короткий, цхьа 10 минут, 5 минут дац, именно вай нохчийн юкъахь йолу и проблема яц, и лелош долу хӀумаш. Уьш аса заметить, уьш бале девлла, массарна а бале девлла аьлла хета суна, со цхьаъ хир вац, и хӀумаш бале девлла. И хӀумаш, и проблема затронуть еш, айхьа вистхуьлуш, хӀокху эфир чу дац. Иштта видеош яхча хӀун дара те хьуна, хӀун аьлла хета? Делахь, гӀома хир дацара, видеош аьлла ца оьшу цунах, момент ма яьллачу цхьа видео яккха мегар ду, цу юкъа эс я яхна, главный, основной моменташ дӀа а олуш. Да, не, ас боху ду, видеош йохуш-м Ӏаш хьан боху беш вуй хаьа суна. Цхьа дополнительно именно и цуьнца ца хаьа суна, цхьа плейлист йина, и цу вайн юкъахь йолу хьайн дага йиъна йолу проблема яц. Ахьа и гӀолехь дуьйцу дац. Ахьа ай хьуна ца до аьлла дагадатам хьуна. Мегаш, да, дика боху, дика боху, къамел дац, Дела реза хуьлда, баркалла. По ходу хьожур ву пока сан жимма занятый волуш валар со, тахана бен ма чу вала, дика хан ю чу вала, за наха уже чу вала, чу вала беха. Мела занятый волуш лара ца веш, иштта обустроиться, строиться деш дуй цара, иштта. Пока там мела проблемаш йолуш хӀума дара. Иштта, хӀинца да ван. ХӀинца дуьйцу дац, иштта, каналаш тӀе отдельный видео хӀума подтянуться дӀахьожур ву со. Жимма са а доӀуш ца леладахьара хӀара гӀуллакх, цхьа, хуьлийша там, промежутками иштта. Отпуске воьдуш ца бичара болх а, иштта бало, хьал дуьйна ста иштта. Цкъа ах шо даже делара, сан канал вообще забросить йина иштта. Цхьа иштта хӀума дара, да, ма ваха. Дийр ду, Дела реза хуьлда. Цхьана стагана дукха болх бу хӀара, бакъдерг аьлча, хӀара хӀума ситтам бан беш карабан. Ну, хӀара хӀинца-м шорта нах бу вай уже хӀара беш, хӀинца-м со хӀума бакъдерг деза, в основном со кхин хӀинца, мела садаӀа аьтту баьлла, сан садаӀа хан яьлла, шорта кӀентий, адамаш шорта тӀетийсаделла, тӀетийсаделла, шаьш а цхьацца каналаш йина, шен гӀуллакх уже автономном режиме дӀадоладелла гӀуллакх доьдуш ду вай, дика болх бина. Беш а бу хӀинца. Чекхваьлча эркхаш. Чекхваьлла, Макс, хьо дуккха а нер вистхилла, вистхилла. Анти, де дика хуьлда массеран, шуьга буьйса хир ю, буьйса дика хуьлда массеран. Ну, единственное, я хотел предложить, чтобы давайте по два-три вопроса и следующим, потому что много желающих высказаться, и мы их как-то топим. Но сейчас я хотел задать пару вопросов антитеррору. Антитеррор, смотри, чем отличаются вот эти все посланники и что нового в любом послании, возьмём последнее послание, что нового, божественного, скрытого, это же высшее сознание, да? ХӀинца нахана ца хуург хӀун ду оцу Къуръан чохь, например? Сколько я искал, солнце корена, там, эмбрион, не эмбрион, там, не убей, не укради, шадерг одно и то же у всех. Что нового у них есть, какое бы мы ни взяли писание, не пожелай ближние, там, не укради, ну, все эти, это люди и так знают. Зачем высшее сознание внедряется в мир, чтобы сказать то, что и так человеку понятно? То, что ты и так не... Какие открытия они предлагают? Это, какое там, это, да, это значит, что Один человек решил монополизировать всё, что открыло всё человечество. Открывала, нашла, сохранила. Что придумала? Цивилизация человеческая. Один человек захотел всё это монополизировать. И миллиард людей действительно верят, что всё это, что к чему пришло, чего добилось само человечество, без единой помощи, без малейшей помощи Бога, потому что Он никогда не приходит на помощь и никогда не придёт. Вот мы сами по себе дошли до этого состояния, что я сейчас могу, сидя тут, отвечать тебе, живущему в Америке, в Канаде, не знаю. Мы это сделали, мы, люди. Это не сделал Аллах, это не сделал Иисус, это никто не сделал, это сделали мы. А Мухаммад или любой другой посланник, объявивший себя, точнее, посланником, самозванец, все до одного решили всё это монополизировать и приписать себе и своему Богу. Вот и всё. А то, что люди не знали, или чего-то нового, или что-то чудесное, или интересное, ничего там нету. Ничего. Абсолютно. Так, антитеррор, ещё один вопрос. Ну, там есть какие-то чудеса, которые приписываются. Этот море расколол, этот воскресил кого-то там, или зрение он вернул незрячему, ваш же. Ну, если знаешь, если, Макс, как они там это всё разбирать, там они берут одно слово арабское, потом говорят, например, хӀун динарг, хӀун яра цара йоьшург, цхьа хӀун динарг, световые, цхьа звёзды, цхьа пульсары, цхьа хӀумаш ю, цхьа открыть, кафеш открыть, кефиш открыть, цхьа хӀумаш ю, пульсараш тӀе техка. ХӀавва вахуй, короче, Къуръан чу цхьа хӀун динарг, тарикъ олий, тахрикъ олий, цхьа дош хьаоьций цо. Кхунна перевод хӀара ю, ям, но делахь кхин более глубокий значение ю цунна, хьо хьуьйцун чу ваьлча, короче, эццехь иштта, и хьайогӀуш моментехь, иштта дӀахьуьйсуш йолу и хьуьйла хурми га дац, Ӏежа лаг дац, кхора дечиг яц, и санна иштта сатта сетти, хӀара хуьлу, важа хуьлу, ю, и метте в итоге в конце пульсар. И хӀара Къуръан чохь уже аьлла ма дара. Хьо мича вара тӀаккха, Къуръан чохь аьлла хилча, кефир вай открыть даллалц? Хьо мича вара? А, хӀунда ца аьлла, одниг? Вукху хӀара открыть ю. Цхьана бусалба саго йина цхьа открыть яц-кх шу дийца. Кстати, пользуясь случаем, американский, я ещё не закончил, американский кефирш бац, цара искусственный сетчатка бӀаьрге ю, иза изобрести йина, то есть скоро зрение, иштта, слепота победить йийр йолуш хӀума ду-кх. Да, и цара кожа, и органаш придумать йина, еш аппарат, принтер йина цара. Единственное, цара хӀун боху, желудок ца яло бара цара шайга. Цуьнан кожа дуй, ца чӀогӀа ду боху, желудки именно, чӀор дац. И пока ца далуш бохкуш бара уьш, учёныш эца. Америка Ньюс ю, цу тӀехь гойтуш бара уьш. Къамел дац, хӀун дийца. Там люди дошли. И придумать йина, я Къуръан чу лачкъийна цара ещё, не ясно. Ну, как понятно же, Къуръан чу лачкъийна, ничего себе. Чу вохуш волу кибаргиг ца хеттича хуур дац. Кибарги шен Къуръан ду. Религи оьшуш ю. Просто шен меттехь хила езаш ю. А вот эти, когда те, кто религию суёт в экономику, а политика — это экономика, это секта. Они хотят убрать главный орган социума, парламент, который равномерно распределяет моральные права. То есть парламент оптимизирует социальную систему до такой степени, чтобы права человека не заключались и не обуславливались деньгами, расчётными банкнотами, единицами. Парламент оьшуш ю. Вот как, у них одна задача только, и парламент дӀаяккха любым путём. Всё, Савелий. Антитеррор, я просто не закончил. Я короткие вопросы задаю и короткие ответы жду, чтобы потом Хорошо, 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 хорошо. Задавай. Антитеррор, смотри, если, скажем, высшая сила — это высший разум, зачем высшему разуму посылать человека, потом этот человек должен доказывать, что он посланник, потом через этого посланника ему надо что-то ещё доказывать людям. Ну, скажем так, сейчас мы пришли к тому, что можно в интернете набрать, на компьютер вывести, на экран, ну и показать, ну, скажем, СМС мы отправляем, да, друг другу, месседж. Вот на небе можно же было написать месседж, сказать: «Кто из вас грамотный, запишите. Всё, что я вам сейчас скажу, это будет моё Божье послание. И зафиксируйте дату, время, в какой стране это произошло». Макс, да. Ты смотришь с человеческой, с доброй, с хорошей стороны. Но, извини меня, Бог-то маньяк, ему надо издеваться над нами, понимаешь? Через вот этих, через там человеческом обличии ангелов, там в пещере одному Мухаммаду, никому другому ни слова, никому показать невозможно Аллаха, там, короче, полный доказательство сейчас, искушать сейчас, короче. Маньяк ву цигахь, хетий? А вай подопытный кролик шу. Типа. Иштта ситуация ю цигахь. Ему делать, видите ли, ему просто делать нечего, и всё. И вопрос дика ваха, цунна жоп хьалур дара, хӀунда аьлча оцу гихтар хасу бохуш ву вац, цхьа оскар чу а ваьлла, чуьра цхьа лехна бохуш ву. Вот он бы лучше бы это разжевал, этот вопрос. Антитеррор. Да, да. Маршалла салаш. Я думаю, что я последний вопрос задам, и всё, и потом вы будете дальше. Я не занимаю много времени, кажется, у вас. Хорошо, хорошо. Антитеррор. Смотри, вся эта, какую бы ни возьми книгу, какие-то отличия ты находишь в них, что-то разное, или они одно и то же, одно и то же мусолят? И потом, я ещё хотел узнать, различие в чём там есть? И, ну, то, что нового нету, ты ответил. Блин, сейчас вы прервали меня, я уже упустил мысль. Хорошо, на это пока ответь. Можно я отвечу на этот вопрос? РР, хӀинца ас цунна ответить доху шен кхин вопрос, дагадахка ас вистхилла, РР. Различий там, конечно, естественно, арабы не евреи, арабы не кто там ещё, не римляне. Арабам нужна своя религия, под свои обычаи, под свой лад. Как они живут, не меняя их устои, их обычаи. Всё, проблем нету, придумали религию. Там косвенные небольшие различения, что там, наверное, любой кхетар ву хьуна. Маьждиг тӀехь бутт бу, церковь тӀехь крест ду, дуьхьа тӀе. Крести, и бутти дӀабаккха, одни и те же места поклонения, там, храмы. Понимаешь, да, это вообще ислам, как бы христианство можно ещё назвать там каким-то индивидуальным религией, какой-то особенной. 2.0. Не, какой-то, ну, самостоятельной религией. Кто-то её создал, придумал, без слов. Цхьа шеко яц, отдаю должное. Но ислам — это очень плохая попытка плагиата христианства и иудаистских старых вот этих книг, о которых мы не слышим. Даже не Таурата и иудаизма, а вот этих старых сказочных каких-то там у них. Там больше зороастризма. Да, и да, особенности зороастризма. Да, особенности зороастризма, но с учётом и с плагиатом на христианство. Потому что христианство — это уже как бы цивилизованная, ну, передовая больше, чем Персия, я думаю, зороастрийская вот эта империя. Я думаю, не знаю точно, может, Абу Тесла там кто-нибудь исправит, кто знает. Но я думаю, что христианская империя всегда была впереди в цивилизованном плане, потому что это религия, что упругие ю церан религии. Они там главная любовь. Что бы ты ни делал, можешь грехи совершать, всё что угодно, но главное, твоё сердце должно быть чистым и любовь. Вот поэтому там упругие хуьлу церан, хӀумаш магадо церан, они могут существовать, и там народы они не уничтожают, эта религия, не отбирает у тебя язык, не отбирает у тебя культуру, музыку, одежду, не надевает на тебя вот эти, без усов, вот эту бороду козлиную и чалму. Одним словом, когда-то тоже пытались, но не получилось, потому что как-никак эти люди читали Библию, книги читали и так далее. А мы даже Коран не читаем. О каких книгах, о каком образовании мы сегодня можем говорить? На 600 лет мы опоздали. Антитеррор. Но я уже свои закончил. Я последний раз, ну, в смысле, как совет для участников чата. Если вопросы обсуждаем, может быть, мы по 10-15 минут, чтобы, потому что много разных есть людей, которые хотят говорить. Если спикер говорит, давайте укладываться в короткие вопросы, в короткие ответы, чтобы каждый мог высказаться, а мы не загонялись в одну тему. Я выскажусь. Антитеррор. Я вот сегодня даватчики, вообще мусульмане, они, в принципе, по умолчанию многие даватчики, они любят претендовать на истину, да, вот то, что ислам, и безапелляционно заявлять, что это истина, это нет ни одной ошибки. Но сегодня вот тут Макс говорил про книги, про других религий книги. Их тысячи, их тьма. Тебе жизни не хватит их всех и все эти книги перечитать. И сегодня, если какой-то подходит тебе даватчик и говорит: «Ислам — это истина, прими» и так далее, ты ему должен задать вопрос. Ты читал, вот ты знаешь ислам, ты весь ислам знаешь? Ты читал религиозные книги все по Корану, по Сунне и так далее, фикх, не фикх? Его ответ будет однозначно отрицательный. Тогда у него нет морального права утверждать, что это истина, что в этой религии нет никаких ошибок, никаких противоречий. Но с обратной стороны, Не, РР, почему? Он же видел, как там знаменитость американская, кефирская, Майк Тайсон принял ислам. Как ислам не истина? Я сейчас тебе голову отрублю. Ты что тут несешь вообще? Майк Тайсон принял ислам. Если бы ислам был не истина, Майк Тайсон ислам не принял бы. Все. А с обратной стороны, человеку, вот диссиденту религиозному, ему достаточно, если, например, ему дают книгу, Коран, и говорят: «Это истина, здесь нет ни одной ошибки», он может открыть одну страницу, вторую страницу, увидеть в ней ошибку и закрыть эту книгу. У него нет обязанности, на нем нет этого бремени читать все, изучать. Если он на второй странице увидел ошибку, он имеет право эту книгу закрыть и вообще забыть эту тему касательно религии. Вот, поэтому религиозные люди, они должны верить для себя. Они не имеют права эту религию навязывать, потому что они не имеют, а если вот логически они рассуждают, они не могут быть убеждены в том, что это истина, что это 100%, что тут нет ни одной ошибки, ни одного противоречия и так далее. Вот. И вот, пользуясь тоже случаем, я хотел бы сказать насчет демократии. Религия, она не является, что наш народ не понимает, религия не является объединяющим фактором. Вот кто-то там, допустим, там антитеррор пусть будет безбожник ярый, кто-то еще безбожник. Хорошо, ну представьте, что, например, антитеррор матуридит какой-нибудь там, то Абу Тесла хабашит, кто-то там ханафит и так далее. Тысячи течений в исламе, тысячи направлений. Даже мусульман шариат не может объединить, даже мусульман. Если сегодня придут у власти хабашиты, они будут шариат трактовать по-хабашитски. Послезавтра придут какие-нибудь аджариты какие-нибудь, они будут по-аджаритски трактовать этот шариат, интерпретировать его. Поэтому сегодня народу для того, чтобы объединиться, вот в 91 году это был взрыв национального самосознания, у нас не было никаких религиозных течений, никаких разделений на теме религии. У нас были люди, сторонники идей, это 90% нашего народа, и 10% вот этих прорусских людей, чеченцев, настроенных прорусских. Вот это вот вирус был в нашем обществе. А сегодня наш народ разделен на 100 просто каких-то кланов, частей. И это именно религия нам сегодня не дает объединиться. Мы сегодня, Если мы это не отбросим, вот эти вот амбиции свои религиозные, настроения, если мы не отбросим, мы никогда не объединимся. Если сегодня мы снова установим шариат, если мы не откроемся этому миру, мы погибнем как народ, исчезнем мы. На этой территории не будут жить сами чеченцы. Что будет? Мы разъедемся, мы эту республику оставим, туда заедут дагестанцы, другие народы. И они уже не тупые, они эту ошибку не допустят, они не будут строить шариат, они на этой земле обустроятся, зайдут под Россию или еще под кого-то. Шариат никакой они не будут устанавливать. И мы таким образом потеряем нашу родину. Вот к чему это все идет. Мы потеряем половину, 50% нашего населения, еще потеряем нашу землю. Поэтому этим людям сегодня надо как бы понять, вот к этому пониманию прийти. Мы не построим экономику никогда. Как эти люди, они идиоты, между Грузией и Россией находятся и хотят строить шариат. Ну просто задумайтесь, ладно, там, мы кафиры, мы проклятые люди. Ну вы сами задумайтесь. Не, братан, не шариат, нет, там, потом сначала там шариат установим, потом слово Аллаха будем распространять на всей грешной земле. Сначала начнем с Имарата Кавказ, амир уже есть, Абу Хамза в Турции живет. Правая рука Удугова, наверное, не знаю. А потом дальше уже Удугов впервые нападет на кефиров, за Кавказ уже выйдет. Там, я думаю, Хасан Халитов, Тумсо Абдурахманов, если, конечно, Швеция, атеистическую, демократическую Швецию, ему хватит духу оставить и приехать в Чечню, то, я думаю, Тумсо, там, Халитов, и все, захватим мир, установим слово Аллаха, мы избранные. Арабы, там, сахабы и так далее. Пророк этого не смог сделать, он на чеченцев это все оставил. Ислам, религия оставлена на чеченцев. Если чеченцы эту религию не будут распространять, эта религия умрет. Валлахи, братья, я говорю правду. Иштта кхетам бу-кх вай тахана, представь, иштта кхетам бу-кх вай. Антитеррор, хӀинца ахь элира хӀокху чохь дуьйна, Аллах. Сабадин, РР валита, абар, РР валита та вистхуьлу. Террор. Я помню людей, которые буквально 6-7 лет назад мне говорили, что Ичкерии нет, Ичкерию забудь, Ичкерия это тагут и так далее и тому подобное. Вот я лично с этими людьми разговаривал. Они мне говорили, что Иса Мунаев в ад попадет, потому что он воевал в Украине и за Украину, за кафиров. Они смеялись над теми чеченцами, которые в Украине воюют. Я в этом году в феврале, вот эти люди, которые мне это говорили, я лично видел в WhatsApp, они выкладывают статус «Слава Украине». И они сегодня стали ичкерийцами. Что я хочу сказать? Они не поумнели. Можно было бы за них порадоваться, если бы они поумнели. Нет, они просто делают хитрый шаг назад. Они похитрели. Это шаг назад. Они хитрили, и Аллах хитрый. Воистину, да, Аллах этот цикл повторяется сегодня. РР, ага, изба, тут я это в прошлый раз говорил, мы когда здесь мероприятие делали, да, там 6 августа, 23 февраля, гимн латуш, молодежь приучать еш, да, к государственным вот этим атрибутам. Цу чуьра, пув, олий толпа дӀаэхна. А сейчас я смотрю, здесь, в этом интернете стоят эти люди, которые разбегались там. И стоят украинчец, гимн локхуш дац. Козацкого роду бохуш дац, гимн лоьхуш, и бетош ю иштта лестуш дац. Не просто стоят, да, подпевают. А знаешь, что будет теперь дальше? Они начнут устанавливать свой этот шариат банановый, у них будет голод, будет разруха, и они будут думать: так, почему Аллах нам не помогает? Наверное, потому что это ичкерийский флаг, это все из-за него, это надо на черный изменить, на черный изменить, потом полностью черный сделать. Они скажут: надо волка убрать, волка уберут. Они будут в этом искать причины недовольства Аллаха. И будет этот максимализм включаться, жесточайший максимализм. Они на женщинах будут срываться. Вот отношение к женщинам обсуждали, выходить женщинам на улицу запретят, потому что они будут думать, что в этом тоже проблема, в этом фитна наша, из-за этого Аллах нам не дает экономику построить, понимаете? Конечно, РР, конечно, мы проиграли войну, потому что как раз у нас был слабый иман, только из-за этого мы проиграли войну. Да, вот этот слабый иман, я не знаю, в Сирию уехали тысячи парней, у них настолько иман был сильнейший, я знал парней, кто туда уехал. Ничего не, иман не помогает уже, это можно уже сменить. Бяхма была, просто у русских он сильнее был, чем у нас, поэтому так получилось. А первую войну у простых ребят идеологи, сухлёры хотят только одного — выключить парламент. Но они рассчитывают на аудиторию, которые хотят пленить женщин. Те, кто их слушают, их большинство, они хотят пленить женщин, наложниц иметь. А суфлёры хотят... Потому что, Вуга Манас, это ала дезаш ду, это ца аьлча ду, бехк ма била. Потому что завоевывать их не может, как-то банально прозвучит. Потому что завоевать сердце женщины у них духа и мужества не хватает. Поэтому они хотят как бы завладеть, рабство навязать женщинам. Потому что у них не хватает духа посмотреть им в глаза. У них нету мужественности, мужества. У них нету. Они настолько изнеженные, женственные, что даже если там, не знаю, до такой степени ревнуют и считают себя какими-то властными, что в конце концов полностью мешок женщину надевают. Конечный пункт вот этот. У нее будет целый мешок, даже глаз видно не будет. Сначала хиджаб будет, не, платок будет сначала, потом тебе скажут хиджаб, потом подбородок, потом там нос, губы, лицо, глаза только оставить. А потом уже, как в Афганистане, и глаза закрыть, все. Черный мешок ходит туда-сюда, непонятно что. Юха Европе нагахь санна валлахь, кхин цхьа зуда яьлла вал ша олу, в конце хьаха а дой, цхьа вон чур эрлес тойт. У них просто один момент. Они мальчикам, они нашим мужикам, мальчикам говорят, учиться не надо вообще. А тот, кто не учился, он женщину не удержит, она уйдет от него. Они это специально делают, там треугольник, там, что из чего проистекает, трудно потом понять. Но идеологи хотят парламент вырубить, вырвать этот орган, исключить его. Абу Матрикс. Ой, я рисковать все равно дам, да, оццул чӀогӀа шайн дац, угроза хетачохь все равно, али, дай вот оккул, да. Оцу тайпана шайн желанеш, тому и пайда боцуш, низменный, животный желанеш, я кхин шайн смысл жизни яц бохуш. Цунна ислам дин а цӀе а тиллина, муха лелар бу нах. Как можно медовый месяц или брачную жизнь, семейную жизнь мужчины и женщины назвать религией и сделать из нее религию? Это уму непостижимо. Для общего, если антитеррор чекхваьллахь, я коротко. Вот насколько это уже вошло в чеченское общество, сан накъост ву, ну, мы с детства дружим. Цигахь Ӏаш ву и, цӀахь Ӏаш ву и. Он одел уже свою дочь, свою жену вот в эту арабскую одежду. Я говорю: слушай, ну, мы в Грозном росли. Там, у нас даже этот, ну, все школы русские были, даже чеченского языка урока не было у нас. Чеченский язык я уже сам потом учил, сам по себе читать учился, писать учился. Ну, вот в такой среде мы выросли вместе. И теперь он вот переключился и говорит мне: ламаз деш ву йоӀ вац, и хьан йоӀ, семья, хьан супруга муха, и покрытый, непокрытый олу цара. Я говорю: нет. Уже хьан хӀусамна дола деш ву-кх вуй? Уже хьан хӀусамна дола деш ву-кх вуй? Именно родственники, вот, загружать родственникаш дац в плане религии. ЧӀогӀа груз туху родственникаш, типа, хьо иштта вуй, хьо хӀунда тӀаьхьара хӀунда дац, хьо иштта хӀунда вац бохуш ду, и навязчивый цӀе. Царна чӀогӀа груз йой. Да, я ему говорю, Лёма, я ему говорю, сайн хеннар болчаьрга дӀа а, ламаз айхьа дехар, единственный отец хьалха цхьа хӀумаш лело деза дац. Аса лелийна, ма даз, ламаз де, ламаз де аьлча дика ду, да олий, ламаз оьций. Зина аш бохуш, АТС-на хьалха леладар хӀума дацара. Да, я просто хотел... Ламаз дан мегар ма дара. Принципиально ца дора ас, принципиально. Аса мархий бутт кхобу. Сан кийрахь долу хӀума хаа, цунна инзаре шок хир дац цунна. Цо сан вуьйр ву. Шу пурбанца вистхир вара, шу пурбанца, хӀокху антитерроре вистхилла яра суна. Дукха хан яра, хазаза а дац, иштта чӀогӀа интересно дара суна, и хоттур дара ас, возможность яьлча. Антитеррор. Антитеррор. И цхьа и мел яла а чӀогӀа рассужденеш дика ю хӀуманна тӀехь, дац. Но бусулба нахана вукхарна карадогӀун яла хӀума дац. Дехьа-сехьа нийса а догӀу дац. Цара повод ца лахьара, карор дацара. Дехьа карадогӀун, вукхарна дац, развитый вуй хац хӀума цу хӀуманна тӀехь. И хӀинца массара а хьоьга иштта, каждый раз дац, иштта хьо юкъара ваккха гӀертача, иштта задавать догӀун и вопрос дац. ЧӀогӀа интересно дара суна. ХӀинца тхан, вай, эр ду-кх ас, дац, нохчий хӀума ду, дуй? Эс нохчий хӀуманна тӀехь дуй хьан? Иштта, эс нохчий хӀуманна тӀехь хӀара гӀиллакх нийса ма дац, хӀара товш ма дац, хӀара борш лелийна ма дац, я хӀара иштта цхьа юьхькӀам болуш хилла ма дац вайна аьлла дац. Эс тӀехь хӀума дуй хьан аьлла. И чӀогӀа интересно дара суна. Со кхойкхучу кхеча делор дац. Цхьа хӀума дуй просто, цхьа хӀума дац со нохчийн къоман, нохчийн, цхьа хӀума. Уьш нохчаш санна яхь йолуш, хӀинца, как бы, со цу чуьра ара ваьккхина ду, цундела со вуьйцу суна сайн товш ца хета. Со нохчи воцуш санна, нохчаш санна яхь йолуш, доьналла долуш, къонахалла йолуш, на мою память и думку, хилла къаьмнаш. Но диса-дисана чекхдевлла хӀокху заманехь, на сегодняшний день существовать деш долу къаьмнаш юкъахь, нохчаш санна чекхбевлла, чекхдаьлла къам цӀений оцу империализме и гондахь долу латтанаш захватывать дар. Чувство доминации, животные инстинкты. Вот этот цивилизованный барьер, который варвары вокруг нас преодолевали тысячелетиями, у нас было ещё там, не знаю, 3000, 2000, 4000 лет назад. Мы с тех пор такие цивилизованные, такие грамотные, такие гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, лелахуш, светский долуш, дош ала хууш, равный долуш, зударий, боьрша нах цхьатерра болуш къам, на мою думку, нету. Просто цхьаъ ала хӀума дац сан, бусалба дин тӀеэца дола даллалц нохчийн къоман хилла история. Вот все мои вопросы заканчиваются в тот момент, и я хочу знать точно, со ца теша, сан деден дас бусалба дин тӀеэцна аьлча, я сан деден дас эцна аьлча, со ца теша. ХӀунда аьлча уьш муха хилла и хан, и заманахь хилла болу нах, цара лелийна хӀумаш, уьш муха хилла суна хаьа, хезна, дуьйцуш хезна, хаа хаьа. Тахана лелаш болу нах бусалба, тахана гондахь гуш болу нах, уьш муха бу а го суна. Цундела чӀогӀа хала суна вот этот тип. Но максимум это понятно. Максимум это понятно, что максимум 300 лет. Может быть, какой-то кто-то поехал в Турцию, там принял ислам, приехал и умничал среди нас. Это я не исключаю. Но как бы целый народ назывался мусульманским народом, это появилось после вот этого, как на мою думку, может быть, я не знаю, даже Шейх Мансур волуш, ша верг бусалба дин, бусалба ду вай аьлла тӀаьхьахӀоьттина ма вац иза. Цу дуьйцург хӀун ду ца хууш, нохчий бу бохуш, нохчий тӀаьхьахӀиттина, цундела цул тӀаьхьа вуьш тӀаьхьахӀиттина, цунна бусалба дин царна иштта пропаганда ма еш. Ю имам Шамил волуш хилла, я бусалба нах буй, я шен тӀе ца лоций, лоций бохуш, цу хенахь вай полный къам, ну, бусалба хилла дац, это тоже известно. Скорее всего, эца коммунизм долуш СССР ву. Эца вай цӀера а даьхна, вай истори, вай мел долу хӀума дайа а дайана, вай юхадалийча уже и меттехь дӀадоладелла яхьа хета суна вай исламизацию полностью. Но я точно не знаю, со за тӀаьхьа вац, но да, недавняя история ю и вай бусалба дин еза. Потому что вай дайш, вай дедайш, цедайш, уьш къонахий хилла, а вай дац къонахий. Хала ма хеталаш иза иштта ала, вай къонахий дац шуна. Вай нохчий хила гӀерташ, иштта хила дезаш ду вай. ХӀинца со, хӀинца уже тӀаьххьара цхьа кӀира, ши кӀира хьалха уже ойланаш еш иштта Ӏаш. Со нохчи ву аьлла, эхь хета-кх суна хӀинца. Не потому, что ас цхьа пайда боцуш хӀума дина, я цхьа ледара хӀума дина, иштта сийлаллехь хеташ, и хила болу нохчий, и дӀавахана вай къам, вай хилла дайш, уьш цаьргахь долу доьналла, майралла, гӀиллакх, гӀуллакх. Оцунна ойла волавелча, суна со вообще нохчи ца хета. Цундела боху ас. А и шадерг а, и тахана вай оцу хьоле дац, соьга хаьттачунна шуна массарна а хаьа, суна цхьа причина ден цигахь гуш яц. ГӀаьскхишца бина тӀом, гӀаьскхиши вара дайшца бина, суьйлишца, ца суьйлишца, персаш, туркаш, ца туркаш, татараш, монголаш. О, дуьнен тӀе мел долу къаьмнаш царна вайн тӀелеташ, цаьрца тӀемаш беш хьадаьхкина вай. ХӀетий шу, цхьа а гӀаьскхис ца дохийна вай цхьа а хӀума, цхьа а гӀаьскхис ца дина хӀума. Хаза боьрша лата летча вай дайа а дойуш, вай байалуш берш, вай байа а бойуш, вай динарг юха дӀа а доькъуш, дита а ца дуьтуш, хьадаьхкина вай. Вай тахана мел долу вайн хилар гӀаьскхишна тӀететта оьшуш дац, гӀаьскхиш вай физически дайана, но наш дух чеченский уничтожил религия ислам. Цу тӀехь цхьа а шеко яц. Если есть у кого-то, я не знаю, если кто-то может это опровергнуть, я с удовольствием вступлю в дискуссию, и, может, и истина оттуда какая-то выйдет. Мегар ду хатта. Хьажа, антитеррор, цхьана хӀуманна тӀера хьадуьйцуш ма дай ахь хӀинца, то, что, вот, то, что ты не веришь в Бога. ХӀинца эволюция, цунах теша хьо, хьан мнение муха ю насчёт этого? Не, со в любом случае, там, Бога верю, аьлча цхьа мел а цхьа святотатство, оцунах, цхьа святой и не святой гӀур, я этими делами вообще не занимаюсь, я не святой, я человек. Со адам ду со. Не, особо, особо, в любом случае, это само собой не появилось. Бог, не Бог, Ну, а как его назвать, я не знаю. Ты что-то читал, ты откуда, или ты наукой занимался? Не, со жоп Тебе было интересно, да? Ну, со жоп ушёл. В любом случае, кто-то, я понимаю, что это всё, ну, по крайней мере, я надеюсь, что есть что-то, потому что я хочу жить. Я не хочу кануть в бездну и вообще исчезнуть, пожив 60, 70, 80, 20, 10 лет. Я хочу жить вечно. Поэтому я надеюсь, я хочу, чтобы этот Бог был там, когда я туда пойду. Если я пойду вообще куда-то, а не просто на веки вечные отключусь и не проснусь больше. Я хочу, чтобы он был, я верю, чтобы он был, я надеюсь, чтобы он был. Но эволюцию, да, на мой, со хьожуш иштта. Я не знаю, может, кто-то опровергает её, опровергнет её. Но мне кажется, что да, была клетка, Я тоже верю. Со тешится. Да, кто-то сделал какая-то, не знаю, инопланетная цивилизация, высший разум, Бог, как хочешь назови его. Кто-то, да, создал клетку автономную. Потом это... И дальше процесс сам пошёл. Установил параметры для программы, алгоритм. И всё, программа дальше автономно работает. Никто туда больше не вмешивается. У этой программы, наверное, есть срок, если это всё так устроено. Я так думаю. Есть срок, есть свои границы, параметры, свои законы. Программа полностью... Да, программа полностью там, шен мел йолу, хила ма еза программа установить дина цигахь. И никто туда не вмешивается. Мне кажется, что вот, даже если Бог, не знаю, Дела олу вай цунах, и Дела шен законаш установить дина, он как бы сам не нарушает свои же законы. Иштта яла хета-кх суна. Вот он создал законы физики, разное время, пространство, риг вселенную йоккха ма ю, инзаре термин доцуш, вай нашему умозаключению вообще не подлежит это. ТӀаккха изучаемый, видимый вселенная, минахь даг болуш, астрономаш изучать йо-кх и чётко, и тематика. ТӀаккха и шайиг и закон физики, наверное, хаьа хир ду хьуна, астрофизика, кхиег, кхиег. Он запустил вот этот процесс, наверное, и создал сам закон, и сам свои же законы не вмешивается и не нарушает. Цунца и аьлла хета, может, я права, может, не права. Да, да, мы можем там, опять же, мы можем придумать сейчас с тобой Бога, который нам нравится и который нам нужен, как и другие люди, религии придумывают себе Бога. Но что там в действительности, мы этого не знаем и не можем знать. Единственное, Просто масштабы просто огромные. Милана, я отвечу, можно на вопрос? Да, да, это действительно, это вечный вопрос, на который люди вечно ищут ответ. И будут искать, вот сколько будет эта вселенная существовать. Поэтому нужно не то, что скрыто исследовать, а то, что явно. И сегодня мы живем в исламском обществе, поэтому нужно изучать исламские доктрины, Да, да, исламские законы. Мягко было, мягко было. Да, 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 да. Я не знаю, что такое Бог, но я знаю точно, чем он не является, и Бог. Да, да, вот. И изучая эти доктрины исламские, изучая эти законы, догмы, уже для себя делаешь вывод, может ли это быть от Бога, может ли это быть от высшего разума. Это уже для себя человек решает. И не обязательно потом становиться атеистом или безбожником. Вот. Я вообще считаю, что... «Краткая история человечества» бохуш цхьа книга ю, цу тӀехь чӀогӀа чётко дуьйцуш ду иза. Вначале муха зарождаться йина религия ю, примерно как это первобытное общество ю, церан вопрос муха задаваться дина. Элдит дуй, цу тӀе дӀадур дел ду баб, когда человек начал разговаривать, мысли ши вовши передать дан йолчу хенахь дуй, эцу тӀе дӀадур дела боба. Допустим, молнашинца, вот то, что мы не могли, вайн ца хууш долу хӀуманашинца, тӀе дечу ткъайс ца гӀо, допустим, и мичара ду ма ца хи, первобытный болчу нахана. И они, для них это было загадки. Они гнались за этой загадкой, короче. Иштта, примерно вот так он объяснял в этой книге чётко. Да, да, иштта ду, первая религия — это поклонение солнцу на земле. Первая Вот, иштта, появившаяся религия. Зачатки вот эти. А появилась она... Да-да. Да. А почему именно солнце? Потому что солнце появляется, появляется свет. А ночью тьма, это опасность, в пещере живут люди. Выйдешь, ничего не видно, ни света, ничего нету. Тьма — это опасность, это сатана. А день бог, солнце — это бог, он даёт пищу, он даёт свет и тому подобное. И так пошло, поехало, после Египта уже там появились и весы и тому подобное. Имя этому солнцу дали, из них легенду сделали, Мы же знаем, что личность были сотни превратили, тысяч и религий пошло. в мире. Цхьа хӀума ала туьйш, РР аьллачун тӀедажуш бахьана аса. РР, ты сказал, ты можешь, вот, рассуждая, руководствуясь собственным знанием или догмами ислама каким-то, можешь рассуждать о высшем, да, разуме. Но также ты же понимаешь, что твои знания, твои рассуждения, опять же, они ограничены тем, что ты сегодня знаешь. То есть ты можешь завтра узнать что-то новое, так? То есть я что хочу сказать, Ой, что конечно, да, да, твои конечно, знания, да. то есть твой поиск высшего разума, это может идти всю твою жизнь. Да. Твоя истина только на пока Бога. Да, да, но пока ты живой, ты можешь каждый день узнавать что-то новое и опять же идти дальше. То есть это бесконечно. На это жизнь вообще твоей не хватит. смерти. Даже жизнь не хватит. Иду, иду, Я отвечу, то есть. Да, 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 они, то есть. Поэтому нормальный человек, Манас, бехмабилабра, поэтому нормальный человек, осмысленный человек, он осознанный, он себя отождествляет со своим незнанием, а не со знанием, потому что знание твое, оно мизерно, а незнание, оно бесконечное, и поэтому ты всегда должен пребывать в поиске. А религиозные люди, они две книжки прочитают, и они считают, что они все знают. Им все, им ничего не интересно, у них сразу высокомерная физиономия, у них сразу лицо, как у мудрой птицы. Прочитав вот эти две книжки, я уже сам, по сомнению, вот в этих двух книжек, которые были противоречия, вот это уже пошатнуло мою веру. Я дальше шла, короче, начала идти изучать, допустим. Я перешла на мазхабы, я перешла на разные все эти. Потом я начала искать вот эти противоречия, и пошло и дальше. Иштта ма ду, и гений. Ладно. Потом узнаёшь, что там столько книг, это просто каждый учёный, их было тысячи вот этих учёных, и каждый учёный, у него своё мнение. И потом я поняла, не, лучше дальше не идти, Не лучше то, здесь что своё остановиться. мнение. У них ещё мнение и книги, опровергающие других учёных. Потом те Да, да. отвечают на этот ответ, потом этот ответ на этот ответ. Короче, там 100 шарахь, 30 шарахь. Цхьана 40 шарахь дешна Ӏелам саг ву боху цига, ас иштта хаьттина, иштта аятал лаьцна хаттар делча. Делахь, ас 35 боху, цу цхьана шарахь дешна, действительно, дешна ца вен ву уже из Меккехь. Но хӀинца, короче, Къуръан тӀе ца кхаьчча ша боху. Представь, да? Проблема, хӀун ю гӀан, проблема заключается в том, что вот именно хьажал, меня интересовало ещё даже, что жима йолчу хенахь дац, делахь цара куьг муха ду, хӀара хӀунда, и хӀума шун хӀунда, цхьа глобальный, вот, обсуждать, если учёный олу, богослов, учёныйш тера богословаш бен бац. Учёный, допустим, хьажал цхьа открытие ян гӀерташ, цхьа диссертация язъян гӀерташ, цхьа адаман, обществан цхьа полезный хӀума дан гӀерташ, может, цхьа керла молха юкъадаккха гӀерташ. И яц полезный цхьа юьйцург адаман полезность ю, вот адаман цхьа пайден долу хӀума, и дац изучать деш дерг. Изучать деш дерг ду, цкъа мацца хилла долу хӀуманна тӀехь эцу стага, даже пайхамарш бац эцу юкъахь, даже цхьа тӀаьхьа хилла бу цхьа учёныйш, уьш цхьаьна восхвалять беш буьйцуш дуй. Допустим, эцу стага хӀара динера, тӀаккха хьажал, иштта и важа хиллера, тӀаккха хӀокхо хӀара тӀом бинера, вукхо хӀара хиллера бохуш. И хӀумаш ду изучать деш, кхин цхьа а хӀума дац, это вообще бесполезные вещи вообще обществу. Уьш адаман оьшуш хӀумаш дац цара дуьйцуш дерш. Вот взять бы хотя бы какую-то науку, взяли бы, из неё сделали бы какой-то цхьа пользу придумать йина гӀар яра цхьа хӀума. Вот цундела в исламе нету ни учёных, ни науки, ничего нету. Милан, я можно на это ответить? Резко всех. Религия чӀогӀа оьшуш хӀума ю. Главное, чтобы она была в культуре. Она Оьшу, оьшу, къамел дац. Вуга мана со стороны гена ваьлла дӀа а хьош. Шен чохь долу кӀант, бер дуй, кхин а вон хьажал. Догахь долу ислам дин гой. Иштта вурт боху цунах, дӀа ма хьахаволахь бохуш. Иштта гайта оьшуш ду, къамел дац, со реза ву. Хила дезаш ду дин. Иштта гайта шен доьзална. Хьуьлла дӀахьажал, и хуьлу бусалба боху. Нийса ду, антитеррор дика хаьттина ас боху. Культура, знание бохург ду, религия, вера, вера, Да, иштта ду, просто ма Ӏиттийша экономика чу, е выше знание хьал ма яккха, религия чӀогӀа оьшуш хӀума ю, вера это. Но на пока всё. Google. Со вистхилийта, со вистхила гӀерта дуккха яра ду. Валла, билла, вистхуьлуш Ӏаш боху, тхан бутт хан ю кхуш. Тхан хьайнаш дуьйцу дӀа, чохь ву кху хӀора дийнахь. Вистхила. Антитеррор. Тахана хӀинца ахь деш долу къамелаца а ладоьгӀча, хьайла хьекъал долуш стаг ца хеташ, иштта къамел до ахь ду. Хьо дуьнен чохь Ас ала ма элла, валла, билла, цхьа хӀума хууш вац, просто бусалба динах, вайн хилла долу зен-зулам бусалба динах, и го суна кхин вообще хьо дуьнен чохь кӀант хууш вац, хьуна даже соьл дика хууш дуккха долуш. И цхьа хӀума хаьа суна, единственное. Цу тӀехь къовсур ву со любойчунца, дийца къовса а хӀума ду вай. Оцу тӀехь. Но кхин кӀант хууш, хьекъал долуш, абсолютно тут ничего особенного нету. Единственное, у каждого, может, цхьацца инженер хуьлу, цхьацца, не знаю, там, машен дика хахка хууш хуьлу, цхьацца поезд хахка хууш хуьлу, суна бусалба дин дойзу. Иштта ду. Антитеррор, тахана и дӀааьлча, любой чу олу, со иштта ду хууш вац, со мел дешна стаг, мел чӀогӀа, любой чуьнга а хатта, вац хьуна ша дика хууш бохуш, сам по себе хьуна хийтарг гуш ма хуьлий, цу хӀуъа дийца. Тахана хӀара мотт шина хӀуъа дийца йиш йолуш бу, иштта белла бу кхара ду. ХӀинца хӀокху чохь а дуьйна, наха ладоьгӀча а дуьйна, тахана хӀинца хӀокху чохь а дуьйна, цхьацца дика хӀуманаш дуьйцу, истори дӀа а са, но гуш ду кхин, динца ненависть дуй, хӀинца хӀокху тӀаьххьара бистхуьлуш болчарах, Дукхах берш эр ду-кх ас, ша верг эр дац ас. Ас дино цхьа проблема бина, цу къоман, цу нахана бу, дино проблема бина яц цхьанна сагана. Дино хьоьга чётко, ясно, диканиг ду хьуна, хӀара вон ду хьуна, хӀара дика ду хьуна аьлла, хьуна объяснить деш. Обарг. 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 ХӀа, хезаш ву. Хьажа, марехь йолу зуда тӀам тӀехь, ахь цуьнан цӀийнда вийнера аьлла, марехь йолу зуда хьуна хьанал яр лартӀахь хӀума дуй? ТӀаккха Къуръан чуьра аят ду-кх иза. Къуръан чуьра аят ду-кх иза. Иштта вай цхьа идеализировать до, вай цхьа иштта дин хьа ма аьллий, диканиг тӀе боху. Шуьга ма-аллара, дац и дин. Аша Къуръан ца дешша, я цхьа а динехь книга ца ешша. Шу просто аьлла, бусалба дин чӀогӀа дика ду шуна, бусалба дино диканиг дика ду боху, вониг вон ду боху. Ибн Баттута аьлла боху. Ва хьо и Къуръан, ва хьажа и Къуръан хьа а диллина, цу чохь дӀадеш, марехь йолу зуда ахь цуьнан цӀийнда тӀам тӀехь вехьа, ахь цуьнан цӀийнда вевина, и хьа а яьккхина, ахь и рабство хьа а эцахь, хьуна хьанал йогӀу бохуш аят ду Къуръан чохь. ЛартӀахь дуй, дика дуй? Им цхьа хӀума ду ас бохург, цхьа хӀума бен дац и обарг. Это просто одно, ас вахьян хьуна часами ма дуьйцу цу чохь долу диканиг. Ас яздина дац и аят, ас перевод дина яц цунна, я ас доссийна дац. АллахӀа доссийна Мухьаммадига, цуьнан элчанаш, пайхамарш, асхьабаш, Ӏарбош сийлахь болу, вайга хьакхаьчна сийлахь дика бусалба дин, дика Къуръан чохь яздина аяташ ду. Ас шуьга дӀаалийта, йиша, со дуккха ю хьуна, со хӀоцунах цхьа хӀуманна тӀе вара. Хьаалийта ца хьо, хьаьлча тӀаккха делахь а, хьо цхьа смысл йолуш, цхьанна ден пайда цунах бер болуш хӀума эр дацахь, просто хьан мукъане ала а боху. Делахь, ахь дуьйцучунна кхин цхьа пайда бац, баккхий пайда ца хуьлу, масала, хӀинца хьо чохь бист ца хуьлуш хир бу, хӀинца мел дуьйцучунна ша верг реза а волуш Ӏаш а хир ма вац и хӀинца. Ӏай дӀа мел олучунна цхьа пайда хуьлу аьлла хета хьуна. Иштта хета ца хетале суна-м, ца хетале абсолютно. Суна хета, суна хета хьуна. Далла хьуна хета хир бу иза дона. ТӀаккха тахана а аьлла, АллахӀо гӀо дийр дац. АллахӀо гӀо деш дац тахана. Аша са а ма тийса тахана. А тахана дуьнен чохь уггарел адаман оьшург хӀун ду, антитеррор, сан хьоьга хаттар ду-кх. ХӀун ду? Уггар адаман оьшуш дерг? Ва оьшуш дерг хӀун ду адаман? Яа хӀума ю-кх. ТӀаккха? ТӀаккха яа хӀума хир ду-кх адаман ва оьшуш. Ва хьуна и яа хӀума хилийта, цхьана дас тахана хилийта йиш ю, суна и яа хӀума хилийта сан Дела малх ву-кх, хьало Дела. Цо ара а болу дийнахь, яа хӀума хьала а йолуьйту, шадерг нормально дӀадолуш ду, суна гуш а ду. Цаьрца со жоьжалте гӀотур ву, цо нормально всё, тхойшин барт а бу. Какие вопросы? Вай Дела хуьлуьйтуш ю-кх иза тхуна, АллахӀо хуьлуьйтуш ю иза тхуна. Дела вуй, вай нохчо Дела олу цунах. Малхий, хии, латтий ца хилча, адам далур долуш дац. И адамо дина дац. Африкехь мацалла леш долу берашна. Свободнее, свободнее, Милан, свободнее. Цигахь, пока цига АллахӀ хӀинца дӀа ца кхаьчча, свободнее. Чукотки, Африки, пока АллахӀ кхачаза ву. Чукоткехь беа баттахь, малх чу бузий хууш ца хилла АллахӀа. Цундела иштта марха кхаба аьлла, цо малх арабаьлча, и чу буззалц. А Чукоткехь и беа баттахь чу бузуш бац вообще северехь. И ца хиъна. Ткъа иштта Африкехь мацалла леш долу берашна цига иштта Дала массарна рицкъ луш ву АллахӀ, Къуръан чохь ма-аллара, АллахӀ массарна рицкъ ло, кхиа бо. Но эцу Африке дӀа ца кхочуш цунна дика. Рицкъ дуй и цига, мел а нохчий оьшу цига. ГӀо дан цунна. АллахӀан гӀо дан нохчий оьшу цигахь, колодец хӀума йоккхуш. А то АллахӀ сам не справляется там. Иштта положение ю цигахь. Африкера бераш пока Ӏадбита, их никто не видит. Всё нормально. АллахӀ, ислам истина, всё. Амма цийла Аллаху акбар и так далее, короче. Хьадийца тӀабаргиг. Хьадийца, хьадийца. Вай, АллахӀе гӀалатун цайни дуьхьал ду и хӀума цигахь дерг аьлла гӀерташ ву. АллахӀ вообще вац гӀалат хила ца хила, нету никакого АллахӀа, не существует. Со кхетта, со кхетта. АллахӀа хьо теша саг вац. ВаллахӀи биллахӀи, каждый раз оха иза, хӀора дийнахь чу а вац со АллахӀах теша. Со нохчий языческий делах теша, Арабоязыческий Дела Аллах ас Ӏадвитан. Я к своим вернулся богам. Мне не нужен 1100 лет этот языческий бог арабов. Кхетий? У меня есть свои чеченские. Не, я выбрал это. Я чеченский традиционалист. По традиции придерживаюсь язычества. Мой бог, как бы почтение, элемент почитания — это солнце. И всё. Верю, надеюсь, что всё это кто-то создал. И всё. Кхетта, кхетта, кхана юха хӀотта ду со кху чу вала. ХӀинца Африкин нах бац, передвижение ян йиш йолуш ма бара уьш дон. И передвижение Дала бихкина ма бац и царна некъ. Песокаш тӀехь ца Ӏаш. Ничего себе, йо! Ничего себе, шаьш дин шайн меттиг еза ма еза царна, шуна дӀабаха безаш бу уьш хӀинца. Царна хьуьйла Ӏарбо, хьуьйла Ӏарбо махкахь царна Ӏарбочо, хьуьйла Къуръан чохь цхьа гӀурт база бина, придумать бинера аьлла, хӀинца хьуьйла Африкехь Ӏаш болу нах дӀабаха безаш бу цигара буй. Хьо цунах тешара аьлла. Аллахье дуьхьал, Ӏазза ва жалла, хӀинца масала, цуьнан дуьхьал цхьа бехк хили, цо Африка ша къемат ма яц. Цундела боху, иза Аллахь адам дуй, хьо дуьнен чохь долу адам вуха хилар, ша сам по себе адам боьха хилар Аллахье бехк бац иза. Аллахьо дика хила боху, вовшан къахетаме хила боху, вовшан хьош хила боху. Боху, къамел дац, Марьям, зуда мегар ю шуна боху. Хьайн кӀанти, хьайн кӀентан зуда мегар ю хьуна яле боху, къамел дац, чӀогӀа дика хӀума боху Аллахьо. ХӀа, и ала гӀерташ, со ахь аьлла долу антитеррор, хӀинца тӀаьххьара аьлларг дуй, доцург ма дийцина, Милан, если кӀентий. Сам ду, цивилизаци юй Нохчийчохь. Нохчийчохь цивилизаци юй, иза ду. Нохчийчохь цивилизаци, я. ДӀагӀутти, валлахӀи, ас дуьйцург дош дац, хӀунда в первую очередь дин дӀадер хир ду, дӀадер ду, шолгӀа, вай Ӏадат, гӀиллакх дӀадер ду, кхоалгӀа, хьо хӀун тахана, хьо Европехь вайн хьагуш болу ду, хӀара керста нах буй, шен йиша, цуьнан ду, тӀехьийза кӀант хьуна хьалха шайн луъурш дийр дара, иштта берзан дӀалелар бу шуна, аша бохуш долу хӀуманна царна нах дӀабоьлхина нохчий. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Со баттахь цӀа бен могу чу вогӀуш вац, ас жоп ло шуна цуьнан. Собар де. Лера перебивать ца веш, собар де, шу со кху чӀогӀа. Ша ор чу ву, шу хьо чӀогӀа, валлик хьадвит. Хаза вуьйцу, просто наблюдать де. Хьо антитеррориг деш ду ас и хаттар дац суна, кхечаьрга деш а дац. ХӀинца вай, хӀинца аша боху, вай дай буй, хӀинца аша бохуш долу ойла а йолуш, уьш хилла. Собар делахь, хӀинца цхьана секундан сацалахь, хӀинца собар делахь. Собар де, хӀа, ойла дац, ойла дац, иштта дӀавоьду ву. Аш, я. Шо ца диллу цаьрга. Цо ша дӀа вай меццо. И аш ца бу, аш илар цо. Опять он всех нас это в одну эту кучу сгрёб. ДӀа вахьа чекхдоккху цо. Цкъа цӀог хьовзадой хаза вистхили, лартӀехь хаттар жоп лой, тӀаккха тӀаьххьара и дӀовш чу а тухий, дӀавоьду. Укъа воьду, а цкъа а юха вогӀур вац аьлла воьду хир ву, тӀаккха цӀога а хьовзадай юха вогӀу, юха. Изза до юха. ШолгӀачу дийнахь, кхоалгӀачу дийнахь. До, до, юха. Ас каждый раз Соьга язычник. Сараму заблокировать вещи, он уже задолбал. Юха, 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 юха. Со хьанна цецволу гӀа шуна, и санна вай нохчийн къам ма чӀогӀа ца дезаш аьлла хета суна, и хӀума вай нохчийн къам. Собар де, ши тӀехь вай дӀа а вай, шен луьйш ду боху ду цо, собар де, цхьа секунда. Фарам воккханиг вистхуьлуш волу де, Ӏатийна еса, пока хьал ца латвеш. Хуй, я, хӀора дийнахь чу а ван, ва, со ала, цхьа ала, ва, цхьа хӀума яц, Ӏарбо сказкаш дитан, хӀора дийнахь дац со кху чу веача, тхойш кху чохь вовшахкхетахь. Юха, всё, со кхетта хьуна олий, дац, как бы, каждый день кху чохь болчарна напоминать деш, может, цхьаъ мукъане, шиъ мукъане аравер вацара те бохуш чуьра дуй. Валла, антитеррор, карма, уже постоянно ему часами объясняли, прошлый эфир часами объясняли, кхеташ вац. Да, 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 цуьнан шен иштта Образуйся как. Работа такая, забивать, да. Антитеррор. Одним словом, хьо накидывать деш дерг дац, гӀа Нохчийчохь цивилизаци хилахь, динна дӀадер ду, нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш дӀадер ду элира кху. Террор, антитеррор. Вот хӀинца чтобы не, антитеррор. Чтобы не, хӀинца сан вопрос ду. Давай. Нано, шу зиндикаш ду шун. Смотрите, чеченский народ, он исторически не приспособлен к тирании, к диктатуре. У нас этого никогда не было. Поэтому сегодня для нас то, что происходит, это на самом деле шок и стресс для всего народа. Арабские народы, и в том числе турки, они исторически к этому приспособлены были, генетически. Поэтому они сегодня постепенно возвращаются к этим временам, к этому султанату, с этим Эрдоганом. На самом деле тут, я думаю, у них чисто в генетической памяти заложено, не в самом Эрдогане даже проблема. Что я хочу сказать? Сегодня, если установят шариат на нашей земле, как раз-таки это ударит по религиозности чеченского народа, по набожности чеченского народа. Сегодня мы, вот они говорят, почему вы такие обозленные и так далее. Они не могут понять. Мы же на буддистов не злые, например. Когда к тебе лезут, когда в твое государство, или когда ты видишь, что твою республику в дурдом превращают, когда ты видишь, что Чеченская республика — это как такой минивэн, где толпа вгашенных наркоманов, и один наркоман или алкаш за рулем, а ты ему говоришь: «Эй, дай мне руль, дай я сяду за руль, мы сейчас в пропасть катимся». Тебе говорят: «Нет, все нормально». Понимаете? И эта толпа, ты видишь, как ты не будешь злиться на них, когда они лезут в государство, когда они хотят этот народ уничтожить. Как на этих людей не злиться? Вот это я не могу понять. И второй момент. Если как раз таки, вот что эти люди не понимают и на чем они спекулируют, если у нас будет демократическое государство, тогда мы сможем свои ценности отстаивать. Мы сможем сказать, кто-то будет нам предлагать ЛГБТ продвигать, мы скажем: без проблем, проведите референдум, позовите своих наблюдателей, давайте посмотрим, как народ на это смотрит. Если они видят, что 0,0000% набирает ЛГБТ, какая-нибудь там партия, например, какие к нам вопросы? Все, ЛГБТ-пропаганда, ЛГБТ-парады, однополый брак и так далее. Но вот сегодня возьмите, почему они сами говорят, что нет в мире шариатского государства, даже Талибан не шариат. Почему? Потому что сегодня, например, талибы умоляют Америку снять санкции. А американцы им что говорят? Хорошо, тогда обеспечьте права меньшинств. Под меньшинство входят и ЛГБТ, и религии разные и так далее, которые исповедуют там христиане, не христиане. Права женщин обеспечить и многое-многое другое. Там, если сегодня эти права, эти условия, они согласятся, если талибы согласятся на эти условия, они уже... Да, да. На секунду, на секунду. Если да, там даже, наверное, не столько американцы говорят это афганцам, а сами вот это лобби афганское, тысячи, миллионы которых они эвакуировали, именно их вот это воздействие, ихние там интервью, жалобы и так далее, скажем так, Ну, в большей степени это там играет роль, потому что американцам не нужны миллионы афганцев. Не, я знаю, им будет лучше, если это миллион афганцев вернется в Афганистан и будет у себя дома жить. У них будет Я знаю, я просто о другом. Антитеррор. Я просто о другом, о том, что если сегодня талибы на эти условия согласятся, они уже перестают быть талибами. И сегодня у них выбор: или, как говорится, не сдавайся, позорься до конца, они позорятся до конца, и у них народ голодает сегодня и мучается, либо им нужно открыться миру и согласиться на какие-то условия. Но тогда им придется и на ЛГБТ соглашаться, и алкоголь легализовать, и многое другое. Понимаете? И все. А если бы они были бы демократическим государством, они бы сказали бы: давайте референдум проведем, давайте голосование проведем. И так они смогли бы свои ценности отстоять. А так откуда они знают, например, американцы? Может, там 90% ЛГБТ поддержат, но они боятся высказать свое мнение. Вот поэтому как раз... Шу къурбан царна вистхир барса. Шу къурбан царна вистхилийтийша. ХӀара вай дика развитый вуй кӀант. ХӀума тӀехь кхуьуш ву иза, дац, дехьа, сехьа гуш ду иза, дац, мелла начитанный ву и кӀант. ХӀума тӀехь кхуьуш ву иза, дац. И со стороны пришлось ему, скорее всего, дац, защищаться дан дезаш хилла цуьнан и шен Ӏадатчий, шен нохчийн хӀумаш дац уьш. И поэтому нашёл там, Ӏарбоша хӀун леладо а хаьа цунна, вукхара хӀун леладо а хаьа цунна, кхечара хӀун леладо а хаьа царна. Арара, хьо развитый ву дац, иза хӀуманна тӀехь дац. Ну, изначально дац, хьайн царна дуьхьал хӀотто. Да, иза тахана террор, антитеррор дуьхьал муха хӀоттий, дац, сопротивление муха йи? Иштта хьажал, короче, дац шу, хӀара дин иштта ду шу, хӀара дин иштта ду шу, хьагойтуш ма ву антитеррор, вуй ву. Ахьа, будь добр, хьайн хӀума дуй, хьайн нохчийн хӀума дуй, и царна сопротивление я дац, царна дӀагайта дац, хьайн хӀума ахь Ӏамо хьо воллой, хьо вообще развитый хир ву хьуна дац, и нохчийн кӀентий дукха бу хьуна иштта, оцу хӀуманна тӀехь шайн хӀума дуй, хьа а лаьцна тахана арабевлла лелаш. Ахь хьайн хӀума дуй, хьа а лоций, хьо нохчийн Ӏадате, и нохчийн асан цунах дин олу дац, сан даиша алара цунах дин олий дац, хӀунда аьлча и кхечу маттахь дан а дац, и дин бохуш долу дош дац, и вай маттахь дуй. Нохчийн дин долуш ду иза дац, и цхьана даккха дезаш дац, и цхьана кего дезаш дац, и Адам-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и кхоьллинчу дуьйна дӀа вайгахь долуш ду и дин дац иза. Оцу хӀуманна тӀехь шу чекхдовлуш хилча дац, и шай дуьхьал хӀоттош дац, и шай бух буй, иза аша хьалха бетташ хилча дац, оцу противоположный нахана дац, шаьш ца дезаш болу нах буй, царна аша и дац, шай бух хьалха бетташ хилча дац, шун чӀогӀа юьхькӀам хир бара шуна и дац, валлахӀи хир бара. ХӀинца эцу абург ву вистхуьлуш дац, и чохь ца хууш хир вац, и воккха ву иза дац, тӀаьхьакхуьуш хир ву и цу хӀуманна. ДӀахь кегадайш дац, эцу, но Сибрех даха вай. Цигахь кӀайкхонаш деш бу вай, чӀуг хьовзош беш бу вай, хӀунех динарш бу вай, суннат лелош беш бу вай, ша беш бу. Ну, цхьана нохчий хилла а дац, вай нохчий Ӏадаташ тӀехь дац, вай йоӀарий леш цигахь дац, вай кхин беш леш цигахь, кхин беш леш, нохчий Ӏадаташ тӀехь. ЦӀа даьхки вай, цӀа даьхкича юха Россия ю, СССР ю, нохчий Ӏадаташ тӀехь а дац, и СССР хьаяьккхи вай дац. И первый тӀом бели, нохчий Ӏадаташ тӀехь чекхдевли вай. Хазахийти вайна дац. И тӀаккха и нохчий хӀумий бай хьалха долуш ца хилча дац, вайна гуттар гуш ду. И лардахьара аша и хӀуманна тӀехь. Шу кегийчаьрга и чӀогӀа лаьара суна дац. ХӀокху фараонца дуьйцур ду шуна и дац, объяснить дийр ду, Теслас дийр кхин ду. Ара тӀаьхьакхуьуш вуй хаьа суна дац. И хьайн хӀума дуй, хьо цунна тӀаьхьавала воллой, хьуна чӀогӀа юьхькӀам хир бу хьуна, дац, термер юьхькӀам хир бац хьуна, любой нахана, Америке вода, хьо мичча вода дац, хьайн нохчий хӀума дуй, хьо Ӏема валахь дац, хьо эцу хӀуманна тӀаьхьакхиахь дац, дӀавала, ахь хӀун дийца хаьа, вайн гуттара а хилла боху нохчийш. Иштта юьхькӀам хилла бу шуна вайн дац, вай вешан хӀуманна тӀехь арадовлий, цхьа вайн дац, барт бохо таг хилла а вац вай дац. Вай вешан нохчий хӀуманна тӀехь арадовлий, вай вешан Ӏадаташ ду, вай вешан дин ду-кх вай дац. Вешан нохчий дин ду-кх вай дац. И дин бохуш долу дош а вай а бай дан а дац. Дела а ву вай а, дин ду вай, дуьне ду вай, Дела ара ву иза, дакъа ду вай а, тӀаккха да ву вай, деда ву вай, и да, отец бохуш долу хӀумица связанный ду и хӀума дац иза. Вай хӀуманна внимательный хилча, и шу кегийнаш дуй, шу внимательный эцу хӀуманна тӀехь хиъча дац, ас шуна отвечать дохуш, чекхдевр ду шуна дац. Дала мукъалахь девр ду, къамел дац. Шу ша деш дика ду шуна, гӀарч аьлла ду шуна дац, лелахур долуш ду шу. Дала аьтто бойла шу. И нийса хӀума а далахь, и хаза хӀума а далахь, аша арадаьккхинарг дац. И Далла хьалха, нахана хьалха юьхькӀам болуш хӀума далахь дац, Дала юьхьӀаьржонах лардойла шу. Дала диканехь гойтийла вай, кӀентий. Действительно. И у них действительно получится это сделать. Так, хӀинца дӀадаьлла долчу хӀума уже юха хӀинца дӀадаьлла долу хӀума урок ца оьцу, и дукха доккху хӀума. Юха хӀинца шариӀат деза вай къоман. Ладно, боху ас, давай, боху ас, всё. БогӀа бийр бу, кхидерг дийр ду, но кхин уже дац, ца гӀур, из всех сил рваться а деш, цхьа достучаться дан а гӀерташ, цхьа хаза дуьйцу и хӀумаш. Суна уже кӀордийна леладо, ас ма-дарра дӀаэр ду. ШариӀат хилийта, я за, суна. Уьш оцу шариӀатехь цаьрга иштта хьажа лаьа суна, чтоб уьш Ӏабийта цунах, чтоб царна и довзийта ма-дарра. Раз и навсегда точка хӀоттабайта цунна. Соьга хаьттича ас хуьлуьйтур дацара и, ну, сан дан хӀума дац цунна. ДӀадуьйцуш лаьтташехь кхеташ дац адам, хӀун дийр ду вай? Ас хӀун дийр ду царна? ХӀей нах, хӀей, цхьа а дин дац и, цхьа а хӀума яц и, шу Ӏеха леладеш ду, шуна тӀехь бизнес еш ю. Аьлча, хӀан-хӀа, хьо боьха стаг ву, хьо кафир ву, хьан корта баккха безаш бу, хьо вен везаш ву. Ладно, боху ас тӀаккха, ладно, дика ду, со вен везаш вуй? Давайте тӀаккха. Аша лехнарг шуна тӀедогӀуш ду-кх, хьан кара догӀуш ду-кх шуна аша лехнарг. ТӀаккха соьга хоьттуш дуй? Хуьлуьйту, хуьлуьйту, вахархо. Соьга хоьттуш дуй? Ас хуьлуьйтур дац. Со цигахь Ӏаш вацахь, со цигахь цӀа Ӏийр вацахь цу Нохчийчохь. ХӀунда аьлча сан нохчийн къомах цхьа сан хӀума ду иза, это как бы со ву-кх и. Со нохчи ву, со ву, это как бы выживание ю-кх и, цундела ма тӀе еврейш массо а меттехь вовшех, мила валахь, муха валахь, еврей, всё, жуьгти ву, всё, хьан тӀе озо цара. ХӀунда аьлча они знают, что если они вместе будут, никто им ничего не сделает. Шайнаг цара хьалабийла. Иштта. Оцу бицани цунах дуккха дуьйцу дац, яц уьш восхищаться деш, иштта истори, уьш жуьгташи, кхечера, иштта хьоша, мировоззрение, иштта оцу мантя, иштта ю сай. Как единый организм, и къам дала, дин ша долу адам дала, данный момент къамман ойла вай, хӀунда аьлча, цхьа сегодняшнем сложившемся ситуации, есть много разных государств, и у них есть границы. Но, как мы знаем, лет 1000, 2000, там, 5000, не знаю я, земля была плоская, сегодня она круглая. Таким же образом, завтра, там, не знаю, лет через 200-300, может быть одна страна и все люди одной нации. Это никто не знает, что будет. Потому что посмотрите, что было 2000 лет назад, или 100 лет назад, или 20 лет назад. Сейчас-то это вообще быстро идёт. Поэтому тахана йолу ситуацияшка мы будем рассуждать в границах нации. Ну, образованный там человек-то может рассуждать в границах всего человечества, но жить как бы ему надо, вертеться ему как бы надо. Цундела иштта государствон ойла вай, къоман, нацин ойла вай, хотя бы нация выживает. Иштта. И хӀума ду цундела иштта дог лаза хазахетар ду суна. Демократи хӀума хилча сан къоман хьекъал долу нах, кхиболу нах цӀа а гӀур бу, къам восстанавливать дийр ду, пачхьалкх восстанавливать дийр ю, экономика йийр ю, может, цхьа мировой бренд йийр ю, я не знаю, цхьа японский Samsung, Sony, там, американский Google санна цхьа хӀума йийр ю. В любом случае, шун цу тӀехь цхьа шеко яц, шун демократи хуьлий, Нохчийчоь санна развитый страна, и бусалба дин цкъа хӀун ю хаа дезар ду, бакъдерг дийцича, нохчийн къоман, и хӀун ю хиъна, и цу тӀе ца далахь. Цу и хӀун ду тӀаьхьа ца кхиахь, кӀаддийр яц. Хотя бусалба иштта нах юккъехь, ша верг а кхета ца кхета, цхьа процент кхета кхет, давай шу мнение ю, хӀинца тахана ас хӀокху чохь ма дийцара. Шу мнение ю, ну, суна аша дуьйцург сказка ду, цхьа АллахӀ вац, цхьа хӀума яц. Дика ду тӀаккха, вац а. Шу шайн Ӏе, тхо тхаьш Ӏийр ду, тхайн ма боху, у нас своё мнение, у вас своё мнение. Иштта дуй, иштта шайн барт а бина, аша шайн дин леладе, тхойга и леладе ма бац, всё, вайн юкъахь барт бу, наука лелийр ю, Ӏад буьтий демократи хуьлий, и Нохчийчоь санна развитый, оцу Нохчийчуьра санна брендаш, мировой историчи вай чӀогӀа лууш ма дай, эфире долу чӀогӀа ма лаьий вайна, цхьа нохчийн цӀийца ду-кх, цхьа эфире валар, ша дӀакхаьччу меттехь ша цига хьакхаьччий массарна а хаа деза моттар, иштта. Цундела оха дерриг дуьненна хаийта гӀертар бу нохчий шаьш дуй. Яхь бийр бу, яхь йолуш бу. Аша дуьйцу гӀайшина. Просто и ша долу хӀума дац и. Суна цхьа а, может, хууш долу нах, цхьа нохчийн къомаца хьагӀ гамо йолуш, нохчийн къам ца дезаш нах, иштта цхьа беш болх бу цхьа а суна, масштаб хӀун ду цхьа а суна. Ну, одним словом, Это просто хьо со стороны хьаьжча дац. Вай, просто вай адам, вай дийнан къам на сегодняшний день вуьйла Ӏарбо пустынехь Ӏаш болу нах хьа а баьхкина, цара шайн Делах вай тешийтар. Уццул и гӀиллакхаш цу юккъехь долуш. Оцунах просто цецваьлла со мел. Но сан дан дац, со вина, со дуьнен чу ваьллачу хенахь, и хӀума уже тӀегӀоьттина долуш дара, сан дайшна, ден дайшна хила мега, но первый изначально точка отсчёта яц, и чӀогӀа интересно яра суна. Цунна вай тӀаьхьакхуьур долчух тера дац вай. Вахаро, баьхка ма билла, вахавелла, вистхилла. Хаза а дийци, дан ма-дарра а дийци, и хӀума дац иза. ТӀаккха иза дог-ойла кхоллало оцу хӀуманна тӀехь дац, со санна болчарна, кегийчарна, дехьа болчарна, сехьа болчарна, иза тахана гуш ду вайна, и хӀума дац иза, дац. И 97-й годехь байна, вайна юкъе иштта цхьа внедриться дина и хӀума дац оцу кепара, дац. До этого времени дац, ас ма-аллара, ас хьоьга вопрос задать дира, оцу хӀуманна тӀехь дац, массарна а ала хӀума ду вай, но вешан нохчийн хӀуманна ала хӀума дац вай. ХӀинца тахана оцу группахула, вукху группахула, дӀогахь хӀара ву, Закаев ву, хӀара тахана мила вара, иза Тумсо ву, важа ву, дукха бу уьш, дац, дукха бу уьш. Дехьа бу уьш, сехьа бу уьш, дац, валлан бу уьш, дац. Ткъа хӀинца и Закаев валахь, важа валахь, дӀониг валахь, Тумсо валахь, разницы нету там, не имеет значения, дац, вешан дац, отшлифованный йолуш дац, эцу нохчийн динца дац, вешан институташ йолуш нах ду вай, дац. Эцу нохчийн хӀуманна тӀевеъаш дац, и любойниг дац, эцу тӀехь чекхвер вара аьлла хета суна, дац. И со стороны хӀунда леладо вай и хӀумаш, дац, до 97-го года, дац, вешан нахах даша а ца деш, ара а девлла, дац, хӀинца со просто вахархо ву со, дац, эцу нахана юккъехь Ӏийна а ву со, дац. И шадерг гина а ву со, и тахана гуш а ду суна, дац, шу развитый ду, дац, шу деш а ду, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш ду шу. Ну, ца го суна и, дац, со дуккха метте волу лелла а хир ву, со саннарш бу дуккха лелла, дац, дукха кегий долуш дуьйна дӀа дац, Вахархо, вахархо, баьхка ма билла. Хьуна ца гар бахьана, хьуна лаахь, ас олу хьуна хьоьга. И нах ду вай хьуна ца гар, и развитый болу, и вай къоман юкъера нах, уьш хьуна ца гар бахьана ас олу хьуна хьоьга, хьуна лаахь. И бахьана, Антитеррор, антитеррор, и дацара сай, и дацара хьуна сай, дац. Ас боху хӀун ду хьуна аьлча, дац, и конечный итог, дац, и вешан фундамент йолуш, дац, эцу тӀехь чекх хӀунда ца довлу вай, дац, вешан эцу нохчийн хӀуманна тӀехь, дац, эцу нохчийн дин тӀехь, эцу нохчийн хӀуманна тӀехь, и шадерг хаза а хилча, демократи а хилча цигахь, свобода а хилча цигахь, маршо йолуш ма ю, тахана сан дай-нанас а суна маршо ма елла хӀуманна тӀехь, дац, выбор йолуш, дац, церан дай-нанас царна а ма елла, тахана сайн берашна ас и маршо дӀалуш ма ю, шайна луург де, шайна. Но вай и со стороны и хӀумаш тӀе хӀунда лоьцу вай? Зачем нам надо это всё, когда у нас есть фундамент? Ма ю вай конкретный йолуш, дац, со всех сторон, дац, но американцы дӀагайта а ю, англичане дӀагайта а ю, у нас же есть фундамент. Зачем нам куда-то там, кто-то там, что-то там? ХӀинца хьажа, Дала мукъалахь боху, иншаллах боху, дац и? Вайн мотт бац и? Нохчийн мотт бац и? Дера бу-кх. Вайн мел долу хӀуманна тӀехь дац вешан агӀо йолуш нах ма ду вай. Зачем нам куда-то лезть? Почему мы своё не можем там, хӀинца кӀанте хьажа, развитый ву РР, дац, хӀума тӀаьхьакхуьуш ву иза, дика хӀума девза-кх цунна, иза стагана, дац. Вай, и шен хӀума дац цо хьалха тухуш хилча, дац. Хьажал, аша бахе шича яло мега, хьажал хӀокхахь, тхуна ца мега шу. ХӀунда ца мега? Цундела ца мега, цундела ца мега. Тхо конкретно бусулба а долуш нах долун дела. Цундела ца мега шуна тхуна. А шуна хӀунда мега? Шу нах доцун дела. Иштта объяснить дан, царна дӀагайта и хӀумаш дац, и шуна хуур дара аьлла хета суна, бехк ма билаш, геч делаш, пурба дац. Бехк бина хӀума дац, дера хӀу. Антитеррор. Всё равно вашини къамел а хӀума. Абар, хьоьга хаттар дара-кх сан. Ахь элира-кх иштта демократи, хӀума, цивилизаци Нохчийчу йогӀий, дин дӀадер ду, гӀиллакх-гӀуллакх дӀадер ду, хӀун яа динарг дӀадер ду. Цхьа хӀума эр дара, я тӀаккха тахана Нохчийчохь гӀиллакх-гӀуллакх дуй, цивилизаци ца еана бохург ду-кх хьайна цига Нохчийчу хӀинца. Типа, демократи, тхо аш бохуш, тхо цхьа группа йина, хӀинца типа тхо демократи яхьаш чудогӀур ду Нохчийчу. ТӀаккха нохчашка уьш цара демократи яхь, Нохчийчуьра Ӏадат, гӀиллакх-гӀуллакх дӀа а дер ду шуна, боьхалла яржар ю шуна, дин дӀадер ду шуна. Ма боху ахь, тӀаккха хӀинца хьоьга хаттар ду сан, оцу Нохчийчу цивилизаци ца еана, хӀинца демократи оха хӀинца ца еана цига, хӀинца тахана гӀиллакх а, гӀуллакх а, дин а дуй цигахь? Вай, демократи муха яц чохь ду? Цигахь долу Ӏедал. Собар де, собар де. Демократи вообще хьехам ма е. Нохчийчохь гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадат дуй тахана? Делла ду-кх шийгахь долчуьнгахь. Дукхах болчаьргахь и долуш ду-кх. Ну, дош дуй, дош дуй нохчичуьнгахь аьллахьара, и намного гӀолехь хила дош-м дац. И дош дуй, хьайн дешда, хьайн дегӀада, хьайн юкъада, хьайн тайпанда дош аьлла йиш йолуш иза-м дац. Иштта аьллахьара, и гӀолехь хир ду. Не, в любом случае, цхьана демократический страна гур дац хьуна, тахана любой демократический страна хьаэца, действительно, йолу бохург ду-кх сан демократия, не на словах, как Россия, по демократии ю бохуш, а действительно демократический. Омо решать деш, омо харжам беш, омо цхьа право голоса йолуш, выбораш честный хуьлуш странаш юй. Цигахь хӀума цӀа гур дац хьуна. Президента, представь, президента приход вахар бен кхузахь вообще деш хӀума даа-м дац. Кхузахь президентан просто кхин дин ду-кх президентан лерий, цунах приход еттарий, цунах лаьцна боьха хӀумаш дийцарий, цунна лерий демократический страна. Ткъа представь, гӀиллакх-гӀуллакх долуш нохчи паччахь, и шадерг коьртехь лаьтташ волу. Хьан паччахь, абар, коьртехь волу. Нохчийчохь тахана демократия, алхьамдулиллахь, эцна Путин ца хиллехьарий. Эцна вай Путин вай кӀелхьара ца даьхнехьарий. И Европа, и демократия хьан чу а еана, вовшийн маре доьлхуш дара-кх вай, эцна цхьа минот ца яьллехь бохуш Ӏаш, Рамзан ма вай. ДӀагӀо шавега ле, Путино бохург де, Украине чу гӀо, а то вай хӀинцехь, Америка, демократия хьакхочур ю, тӀаккха лаахь а ца лаахь а вовшийн маре эхь дезар ду вай бохуш. И къамел деш Ӏаш волу стаг снимать веш, шена хӀума аьлла лела аьлла. Я шена юхаерчун хӀума аьлла лела аьлла. Снимать веш, беговой дорожка тӀехь, уьдичи, вай цхьа шишанца хӀумаш леладе, это вообще, ахь хӀун гӀиллакх дуьйцу, ахь хӀун Ӏадат дуьйцу, хьо кхин муха дӀадаккха воллу гӀиллакх, Ӏадат, гӀуллакх, дин Нохчийчуьра? Кхин муха дӀадаккха воллу? Объяснить де суна, кхин совнах хӀун зе дийр ду, цига демократи кхачахь, кхин совнах хӀун зе хир долуш ду? Тахана антитеррор. ХӀинца тахана лаьтташ долу хьал хӀинца, масала, шу дуьйгӀина, примерно, Ӏедал дуьйгӀина, дӀахӀитталц. Вахархо, хьажа, хьан тахана лаьтташ долу Абарг, хьан тахана лаьтташ долу Ӏедалах лаьцна хӀума дийца йиш йоций, хьан дийца, и оьшуш дац, и тхуна хаьа. Со хьоьга оцунах лаьцна хоьттуш вац. Хьайга хаьттинчун жоп ло, ахь ца лахь, ас хьоьга дош ца ло. Хьоьга хаттар дара сан аьлла вистхуьлуш вара со хьоьга. Сан хаттарна жоп ло, кхин хӀуманиг ладегӀа сан, дог интерес яц суна, хьо хьайн лаамехь саг вац. Оцу гӀуллакхаш тӀехь, в любом случае, хӀунда аьлча безопасность превыше всего. И хууш ду вайна. Одним словом, хьажа, хӀинца демократи яц хӀинца Европера. ХӀинца Европе демократи президентан хӀума аьлла аьлла. Ас хьоьга боху, президентан хӀума аьлла, кхузахь приход вар бен, кхин деш хӀума дан, да, президентан хӀума аьлла, цунна лерий, телевизор чохь, новосташ чохь, массо а метте оппозици ю, вовшийн тӀе дӀа а кхуьйсуш, пхо-деа шарахь президент хуьйцу, къамел цхьана дега хьаьвча я а эцна, цхьана ахча эций, 100 рублей даьккхиний, хӀара диний, важа диний, тоймий беш, кхуссе ара, кхуссе ша долу бахам мел бу хӀума Ӏа а йоккхий, кхетий хьо? Кхузахь къамел хьан вообще дан а ца дой, президент не президент. ТӀаккха хӀара гӀиллакх, гӀуллакх, хӀара Ӏадат дуй, хӀара Европехь долу, хӀара демократи. Ас ца юьйцу шу коьрта чохь кхин цхьа а хӀума йоцучул ЛГБТ. Суна цхьа ЛГБТ аьлча са долуш лаьтта, Рамзанан тӀе дӀа мел волавелла, Путинан тӀе дӀа мел волавелла, Хасан Халитов, Тумсо, кхидӀа мел волу ваххабистан тӀе дӀа волавелла, ЛГБТ йийцар бен кхин хӀума дац. Кхин цхьа а хӀуманна тӀе ойла гӀа ца йоьду те ас, не хьо дуьнен чохь. Кхин сингаттам бан а бац те ас, не, ЛГБТ бен. Шаьш оццул ойла еш хилча, тхо дӀадогӀу и демократи. Оха цхьа а проблема яц, оха хӀума а ца бохуш, оха ле а ца луьйш, оха ле а ца луьйш, оха дайа а ца дойуш. Ӏадуьтур ду шуна шу шайн, вовшийн маре дохуьйтур ду шуна шуна, оццул чӀогӀа лууш хилча. Цхьа а проблема яц шуна, вайн юкъахь барт бу шуна. Яхъе ца оьшу шуна шайн, вовшийн маре вон, цхьа а проблема яц шуна. Рамзан кхиберш, ваххабисташ вовшийн кхоьруш берш буьйцу-кх аса, ЛГБТ юьйцуш берш постоянно. Ци сингаттам ма бу и тӀаккха. Понятно, они всегда думают об этом. Цундела проблема яц шуна. Мы вас поймём, мы демократы, по крайнем случае, в любом случае, я толерантен ко всему. Меня вообще не интересует вот эта жизнь человека. Меня она абсолютно не интересует. Вай шадолу адам разный ду, хӀора адамийн психологи, психика разный ю, хӀора адам разный родительш кхиъна ду, разный мировоззренеш, разный насилие, ненасилие, милосердие, любовь, безам, кхидолу хӀума иза хьалкхиъна ду, шадолу адам разный ду, шадолу адамийн предпочтенеш, интерес разный. Поэтому я как бы умываю руки и этим не интересуюсь. Меня интересует более так человеческие вот простые вопросы. Жоп долуьйту я, антитиру, аьлча. Да, вот так, хӀинца, хӀара гӀуллакх, Ӏадат дуй хӀара иштта. Вообще цхьана дерг къамел хьан ца йойтуш долу. Хьоьга цхьаммо хӀума ца боху, ахь цхьаннега хӀума а ца олу. Но хьоьга цхьаммо хӀума элакх, по полной оторвать веш ву ахь. Иштта нийсо, ларам, лерам, низам лардар и лардайтар, къаьстамаш ца бар и лардойтуш. Дарже воьдуш волу саган шича варий, мехча варий аьлла доцуш, шича валахь вацахь а, шен экзамене строго. Вообще цхьа а ахча, ахь хӀун ахча юьйцу, ахь хӀун билет эций, экзамен эций. Давай строго по закону сдавай. Иштта хӀара Ӏадат, хӀара гӀиллакх, хӀинца оцу шишнашций забарш еш, беговой дорожки тӀехь Путин хӀунех динарг, цхьа дийцинера оцу кӀанта, цхьа сан Путина дийцинера, ца дийцинера, беговой дорожки тӀехь идитинарг вайн массарна дагавогӀу тӀера хача яьккхина, Путин вайн цара буьйгӀича. Вот и хӀумаш леладеш, Ӏадат, и гӀиллакх, гӀуллакх долу Нохчийчоь яц. Цу чу хӀинца аса дийцина долу хӀара демократи, хӀара гӀиллакх, гӀуллакх дӀа чу кхаьчча, оцу Нохчийчоь тахана Рамзан волуш, Ахмат некъа тӀехь йолуш, оцу Нохчийчохь долу гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, кхин хӀун нохчийн гӀиллакх, гӀуллакхан, Ӏадатан зе далур ду демократи цу чу кхаьччахь? Оцун жоп ма ца. Антитиру, тахана хьуна хьан мел хан ю ца хаьа суна, хьуна хӀинца Сан хаийта, сан хаийта, хьайга жоп ло. Со вита, аса собар, аса. Цхьа хӀума дуй, айса ош до дашан. Аса собар до, собар. Аса собар до, ма яккха, ма яккха, собар до. Аса хӀума дош, аса олуш а сразу до, зацепиться до, кхахь цу дашан, ца цхьа. Вай, да, да, аса, со, причём тут со суна тӀе воьдуш ву, кхо со Ӏа дуьтан, аса хьайга ма вуй со хӀинца динчу со къамелан жоп луш, жоп луш ма. Тахана со, Всё, бехк ма билла. Со дуьйна Рамзан вали, Дудаев вали йолу хан дагайогӀуш ву. Хьан мел хан ю ца хаьа суна, хьуна и хан дагайогӀу ца йогӀу. Со волу заманчохь, со жима саг волуш хенахь муха дара хаьа хьуна? Машина вуьйцу хенахь, хьо соьга хьо жима волуш хенахь йолу хан йийца гӀерта. Не, хӀе, цхьа хӀума а гӀиллакх аьлла де боху те. Абсолютно, айнца а дуьйцучун гӀо ду со, интерес я. Собар де, собар де, собар де, собар де. Хьажа, собар де. Ма дийцахь соьга, суна цо окху чохь часами дийцан хьоьга, хан ца йоуьйту хьуна, цхьа а минот ца ло хьуна, луш йолу. Собаре, хьажа. Обарг, хьуна окху чохь выделить деш йолу хан юй, и самый дорогой, самый бесценный хан ю, хьуна именно выделить деш ерг. ХӀунда аьлча, бессмысленный хан йойуш, эрна просто хан йойуш болх беш саг ву хьо хӀокху чохь тӀаккха. Хьуна, хьо и деш вуй хуушехь, хьуна еана йолу хан, и вообще чӀогӀа дагахь балам бу и хьуна яйар. Хетий, цундела хьуна и хенаш цхьа минот, секунд луш яц хьуна. Хьайга аьллачун чётко жоп ло ахь, ца лахь хьуна цхьа секунд ца ло. Ахь аьллачунах хьоьгара доьхуш жоп ду, бух бу бала бе бохуш. Бац хьан ала йина Ӏадат шалха кхуллуш дуьйцуш. Ахь элира чётко и ясно. ХӀинца дӀахаалаш кӀентий аьлла, дӀакхайкхам беш ма вара. ДӀахаалаш кӀентий, Нохчийчу цивилизаци йохий, демократи аьлла гӀерташ вара. Мел колхозехь, гена доцуш а хӀинца тера долу цундела. Цивилизаци Нохчийчу йогӀий, гӀиллакх дӀадер ду шуна, Ӏадат дӀадер ду шуна, дин дӀадер ду шуна, элира ахь. Вот, вот. ХӀинца оцу тӀехь догӀу вай. ХӀинца тахана оцу хьал, оцу гӀиллакх долуш ахь чӀогӀа цивилизаци чу а еана, дӀадер ду бохуш долу шиши, беговой дорожки, Ӏадат, гӀиллакх дуй, цунна хӀуза хир ду, хӀинца тхо дӀадагӀахь, цунна хӀуза хир ду боху ахь, объяснить де боху хьоьга. ХӀинца тахана, хӀинца а демократи чу еача. Хетий? А цунна жоп ло ахь, ца лахь, юха ца дуьйцу вай. Всем понятно. Там вопрос-то риторический. А? Пациент уже умер, уже дац цигахь и гӀиллакх-миллакх с этим. С чем ещё сравнивать? Да, да, по сути, риторический вопрос. Смотри. Эгӏанчу эфирехь кхаа-деа сахьтехь оцу корта квадратный бинера кхуза. Валлахьи, тхо ша кхета ма вей, ша дуьйцуш долу хӀума даим чӀург хьийзош санна, цхьаъ цхьаъ дуьйцуш, цхьаъ цхьаъ дуьйцуш. Воккха а ву олий, дош лой, вист ладугӀу, даим цхьаъ дуьйцуш. Собар хила ма деза. Чуьра аравер ву сан садакъа. Реза хила шу мел волчунна, Дела реза хила шуна, Ӏадика йойла. Ӏадика дала, марша Ӏойла. Марша вогӀийла хьо, салам делла. Деле салам, маршалла хила. Со хӀун ала, аса цхьа хӀума тидам бина. Вай нахана юкъахь, вай цӀахь цхьа хӀума ду-кх. Ош иштта гал мел даьлла долу хӀума вай нохчийн хӀума дара иза олуш. И цхьа вай нохчийн хӀумаш дац, цхьа иштта хӀумаш болуш, пайда мел боцу хӀума да а хьоьцу, и нохчийн хӀума ду олу тӀе а тухий, гуттара а цхьа гал доккхуш цхьа хӀума ду-кх вай цӀа дуьйцуш. Дукха хьолахь. Бакъ ду, бакъ ду, нийса боху. Забар яхьаш олуш санна, иштта чудилла. Ну да, забар яхьаш санна олу, да, цхьана дийнахь, цхьана нахана юкъахь нисбелла. Оцу чохь иштта баккхий нах бу уьш, хьекъал долуш нах бу уьш, дешна нах бу уьш. Суна гергахь совет Ӏедало бина нах бу уьш. Оцара иштта аьлча, жима волуш а ца велла вистхилара со. Цхьа пайда мел боцу долу хӀуманна тӀе хӀинца нохчийн хӀумаш дара олий, нохчийн хӀуманаш чӀогӀа даьккхинарш. Вистхилара со цу чохь. Цул тӀаьхьа бакъдерг дийцича. Кхин аьлла дац ас, цунах лаций а дийцийша сан жима. Жима цхьаболу нах кхетар бара те, нохчийн хӀума иштта пайда боцуш доций. Делахь, нохчийн хӀума пайда боцуш ца хилий, скоротко эр ду, мел жима воккхунаг вист жоп лур ду. Одним словом, и гал мел даьлларг нохчий ца хилий, хууш ду вайн массарна. Но в любом случае, нохчий хӀара санна-м ца хилла хьуна, хӀара и къамел деш верг санна-м ца хилла хьуна нохчий. ХӀокхунна и галдаьлларг, хӀокху нохчичунна и хила мега и галдаьлларг, вай тахана хила мега и галдаьлларш нохчийн хӀумаш. вай галдаьхна, вай нохчийн хӀума дина царах, вай нохчийн хӀума дан гӀерташ царах. Наоборот, вай арам ца довлу те оцу нохчаллачуьра, и хӀумаш лелош хилча. И галдаьлларш. КхидӀа шайн вистхилар вистхуьлуш. Я, вай нохчалличуьра арадаха гӀерташ дуккха хьоьжуш, хӀокху дуьнен чохь дукха нах буй те моьтту суна именно вай къаьсттина, вайн гондахь беш тӀехь. Вай оцу нохчалличуьра арадаха гӀерташ, вайх кӀалчина, нехчина. Не, вай оцу, вай латта тӀехь долуш-м, вай вообще боьха хӀумаш ма хуьлу, вай къамел хьаяйта ма ца йойту цхьаьннга. Вай латтах вай чӀогӀа тасалуш нах ма ду вай. Цундела иштта массо а агӀор вай латта тӀера дехьа догӀуш, дӀадогӀуш, сехьа догӀуш, хӀуъа дина, чӀогӀа эксперименташ еш буй ма суна вайн тӀехь. Невольно. Нохчий вайн массарна хууш ду, вай ца дийцича а, ца хууча, ца хууш хир ду вай, мел кегийча, вообще кегийча. Так, в основном, почти массарна хууш хир ду аьлла хета суна. Нохчий мел къонахий хилла. Нохчаллиг хьаьжча хуур ду-кх вайн нохчий муха хилла, дуй? Ду. Нохчалла къонахалла, къонахалла бохуш, шен кодекс эр ду-кх вай цунах, шен негласный закон олу цунах. Неписанный закон. Иштта массарна буйш, хууш, вовшийн юккъехь лелаш. Нормы приличия, общения, кхидолу, мел долу жизнеустройство. Шен Ӏаш иштта. Шен говран тӀе а хой, даппорий шен цурамкуй коьрта а тиллий, шен хӀинца урс уллий дац, шен шаьлта уллий. Хьо ца лоруш да а вац, ахь ца лоруш да а вац, ша верг вовше лоруш ву, гӀиллакх ду, гӀуллакх ду. Иштта Ӏийна, хотя дуьйцуш хьан цхьа, мел цхьа банально звучать ду цо цхьа иштта как бы. Но действительно, иштта хилла ду-кх, иштта Ӏийна бу-кх вай. Дайш, вара дайш. Масала, естественный процесс дӀа а тесна, а гена а яьккхина, юхара естествознание Ӏамо еза вай аьлла, юха цхьа предмет вести хьал хуьлу цунах, хуьлий? Да, да, понял, да. ТӀаккха шу тӀетоха хӀума лаьцна, шу вистхуьлуш дӀа а ваьцна, вай тоьуьйтур ду. ДӀаерзий, дӀаерзий. Поздновато. Ӏадика йойла, марша Ӏойла шаьрга, бехк ма билла, иза тӀехь чу веанарг, долийна. Девлла шу. Хьо вистхила, хьо, дола ца дойла. Мичахь вара? Уже иттаг аравали, иттаг аравали та. ХӀума дац, сон просто кху чохь тахана цхьа в основном философский теманаш йийцира. Юха цхьа личку дукха хӀумаш язйина, кхуза хьатуьйсуш, дӀатуьйсуш, кхузахьа иштта. Давай, обсудить дан деза в любом случае. Ну, разный мненеш ю-кх, например, вай кху чохь дуьйцуш дерг там философский взгляд, сейчас там на религию, на Всевышнего, на вообще, на бытие, всё, короче, да, так. В принципе, ладугӀуш иштта, можно соглашаться с чем-то, можно не соглашаться, иштта. Хьера а ца дуьйлуш, главное, да, ца, Кху чохь чу а кхийсалуш индейцаш санна дац, буьйха багале еш, коьртош дагӀа дезий, хӀун даьлла дезий бохуш. Делахь, тамаш бу индейцаш иштта Ӏовдал яьллехь. Да, потихоньку иштта. Привыкать деш, да, разно, иштта мнение хилар, иштта мнение хилар. Короче, иштта хӀума дан дезаш ду кхузахь тӀаккха. В принципе, дукха вопросаш дара кхуза, просто юкъа лелха ца лууш, цхьа иштта политический вопрос. Да, да, и ас хьадеша ола, вистан, вистан, да. И оскорблениш, и хӀумаш дац, ас на, да, шайн оскорблени хуьлучо бехк ма биллаш, пентера довлаш, дагахь хӀума долуш, я шун аьлла, шун бохуш, именно хӀума дац шун. И именно ша концепции системы, и кто на её страже и распространении стоять деш берш буй, цаьрга бохуш ду шуна. Как бы шу, муха эр ду шу, муха описать дийр дара. Заложники ситуации ду шуна шу, простой къам, бусалба. Вай окху чохь деш долу къамел, окху чохь язуш долу хӀума, и именно и на страже, и распространении, пропагандировать, и шадерг и деш волчун ду. А остальным это как бы холодный душ ша хуьлу цунах. Йо, хой олу цхьа. Всё равно надо какую-то искру давать. Дерг долуш ду, двигаемся. Локомотив ведёт нас в болото. Это однозначно болото, это всем стало известно на земле. Все это всё давно раскусили, разжевали. Всем понятно, цундела хӀинца наха вайх боьлуш суна хаза ца хета, суна ца лаьа вайх нах белийта. Вайх нахана, вай мел Ӏовдалеш ю бохуш ду, вай нохчи вуй хьагуш я, бусалба ламаз деш, бусалба дин лелош вуй хьагуш я, йо, ма дика Ӏовдал карийна суна аьлла. Хетийта суна ца лаьа вайца иштта отношени хилийта. Масала, бусалба Делаца иштта лаьцна сан там, я агностик, там, разные, шен динца, кхечанца, Делаца лаьцна йолуш иштта нах. Болуш ма бу уьш, просто царна цхьа как бы, царна шаьш цхьа галдаьлларг лелош, цхьа боьха хӀумаш юй, я нохчийн къомо тӀелоцур баций, я нохчийн къомо юкъера бохур буй, моттийтина. На самом деле, никка цхьа а да вац бакъо йолуш, цхьа а да нохчалла чуьра я цхьанна дин чуьра я цхьанна чуьра араваккхий. Саг ша волу, ша волчуьнга чуьра ара а чу. Саг нохчи вуй, нохчи ву ша боху цо. А вац бахахь, со ва ма ву нохчи цунах. Латачу а гӀерта ша нохчо, а хӀу юьйций ца бохуш. И саг нохчичуьра хьоьга ваккхур вац, и цхьанна дега ваккхур вац. Нохчи разный бу. И разный бу я основной масса юй. Масса, любой къоман юкъахь толпа быдло хуьлуш ю. Какой-то процент быдла есть. И есть процент небольшой. Умный, хьекъал болуш, нах, кхетам болуш нах. Шай-шай агӀор раз-разный бу уьш, цхьа а цхьаннах тера вац уьш. Индивидуальность, личность разный ши развиться. Не толпа, не стая, там, не стадо баранов, не серая масса, а личности разные. Они собираются в сообщество какое-то там. И процент хуьлуш ю юкъахь, къоман юкъахь любой. Вот и хӀара дукхах берш бу, и дукхах йолу, и галъяьлла масса юй. ХӀокху кӀезиг болчара болх бича и толпа кӀезигло. Это быдло, это серая масса становится меньше, уменьшается. А умные и личности, умные люди, их становится больше. Цундела иштта холодный душ еш, иштта и серая масса хотя бы контролировать вай и ца йой. И дин дӀа ца даккха, и дин под контроль лаца дезаш ду вай, баланс хила езаш ю цигахь. Антирелигиозный пропаганда хила езаш ю. Потому что, если и ца хилахь, если и, например, и ца яхь, ас еш ю, ас йийр ю, и ца яхь, альтернатив ца хуьлу цигахь. Все становятся зикхай, зикхай хуьлу цунах уже. Ленин жив, Ленин жив, вперёд хуьлу цунах уже. Любой саг хьала а вахтий, такбир аьлча, Аллаху акбар бохуш чу а оьхуш хета, чу уьду иштта цхьана дӀа уьду нах. Цигахь просто разграничить вай дан дезарг хӀун ду, масала, вай пачхьалкх юй, вай гӀазкхаша вайгара хӀинца озийна хьаяккхина ю иза, вайн лела а ца хиъна. К сожалению, хӀинца иштта ша долу лента вай прокручивать дича дац, Яндарбиев вара, Дела гечдойла царна, масала. Оцу нахах, короче, дац, Удугов вара. Оцу Кадыров Ахмат дара, там даже Масхадовс, к сожалению, иштта исламское государство ши и хӀуманаш дуьйцуш, мы бы могли бы на постсоветском вот этом пространстве иштта хӀинца гӀазкхи как бы, ну, олу цунах хӀинца, правопреемникаш бу-кх уьш хӀинца оцу совокке, да, вай, и, как бы доминирующий хила йиш йолуш даже иштта, даже оцу ситуацехь дара вай. Просто правильная политику выстроить, например, Америкица иштта дукха меттиг гӀарчӀ дац, чӀагӀ а йина. Цхьа Кавказехь долу хьал аккуратно контролировать деш, чисто иштта, цхьа международное правоца дац. Дукха яккхий возможносташ, эттонаш бара вай, цхьа ваьш къам, цхьа чӀарх аьлла дац, цхьа маьрша дахар дина цунна ваха а дан. Оцу гӀазкхи, и ма яра ша йолу смысл вот этих людей, которые встали, там, в 90-х годах, ара а даьлла, адам церан смысл хӀун яра, и гӀазкхи и боьхалла, вот, под ними жили, цара байина болу депортация нах, и ша дерг свидетельш, живой свидетельш ма бу оцу хенахь. ТӀаккха адам ара а даьлла, шена возможность леллачера, иштта паргӀат а даьлла, чӀогӀа вон Ӏуьйчу ма дацара цара, вай къаьмнаш оцу совет Ӏедал и базар кӀелахь дац, совет Ӏедал хуьйзу, ву хуьйзу, цхьаъ ю-кх уьш, цхьа гӀазкхи боьхалла ю-кх церан. Цара хӀуъу название тилла. Иштта оцу кӀелара хьала а даьлла адам. Цхьа курс хьа а лаьцна, жертвовать дан кийча а долуш, как бы за светлое будущее, за, иштта, за жертвовать дина, таса а белла, шай, короче, и къоман, шай цӀийца, короче, и оцу меттиган шай привязка, шай и хилар, шаьш къам а шаьш лай ца хилар, цӀе лай хиг ца хилар дӀа а гойтуш, хаза нехан санна, иштта бу бохуш болу, короче, сынаш, дочереш дӀабевлла-кх вай оцу новкъа, да? Хала оза а йина, оззина, оззина, цхьа какой-то маршо иштта хьаеккхича дац. Иштта и политический исламий, иштта и базаре хьан чу а тоьхна, короче, ну, дика хиира-кх оцу гӀазкхашна вай переиграть дан дац. ХӀинца и наблюдать дича дац, до того цхьа лелийнарг дуй, цхьаннах хӀун динарг, бусулба нах буй, ислам хӀун дина дуй, цхьаннах оцу юкъе ногахь лаьтташ, короче, Запад ю открытый дац, вайца диалог лела, уже лела и, короче, йоьлхуш переговораш кхин а долуш, ваха а хевшина, и Америка вайн чӀогӀа ваха мостагӀа юй, хӀун дина юй, бохуш дац. Иштта и цу юха, и оцу юкъа хьийзина болу Халимов вара, Удугов вара, Яндарбиев вара. Вот что интересно, хӀинца и нах дац, хӀокхуза даже Закаевн тӀехьа Халимовн след лар ю цигахь хьагуш дац. Оцу наха шай, короче, дац, цхьа, оцу нохчийн къомаца цхьа гамо еллахь дац, цхьа как бы я шайх и ца хета обычно, и цхьа шен ца хетачу моментехь хьаллеташ ю-кх религиозный фактор, дац, и национальный интерес йоцург вуй, цо религиозный фактор латайо-кх вайн сразу хьал, дац, потому что цуьнан иштта хӀума а ца нисло вай къоман юкъахь. Хотя соьга хаьттича, уже поколениями Ӏийна хилча, цхьа жима адам хила иштта цу къомах цхьа хийра а ца хеташ, хила мегарна дара цхьа жима хотя бы, дац, цхьа. Делахь, короче, иштта всё равно хӀокхеран мотт а лелош бу, хӀокхеран, короче, уже дӀаийна а ву шел. Всё равно иштта ца хуьлу-кх и цхьаволчунца. ТӀаккха и дехьан хӀара къам а, короче, хӀокху положение хьадалийна ду-кх вай, дац. И гӀазкхий, и когаш тӀе хӀоттар а, вай оцу лелийна йолу и базарш юй, иза благодаря этому подсобить дина. Уьш в дамке арабевлла, цул тӀаьхьа цара хӀинца дальше и тӀемаш оцу Украинехь дерг, это всё просто последствия вот этого, да? И ша дерг цундела вай хӀара юьйцуш йолу хӀара политический исламистчий, хӀара тахана кхузахь наплодиться дина болу, да, цхьа аренца вообще, цхьа наблюдать дичи кхуза вообще цхьа хийла светский нах ма бара кхуза хьаоьхуш, и со-м кхуза вогӀуш хенахь ваххабист хилла ву, например, да. Ну, уже и хӀун базар ю кхетта вара со, бакъдерг дийцича, политики ша дерг, ну, имеется в виду, ещё иштта на этом угаре хилла ву со, да. Кхуза хьа а баьхкина, кхузахь иштта хӀара Абдуллапаш, полуабдуллапаш наплодиться а дина, короче, да, цхьа. Оццул потенциал ша дерг доллушехь кхузахь, наоборот, вай гӀуллакх лело. Короче, ша дерг упустить дина, иштта баккхийчара упустить дина, вай къомах болу массо а наха упустить дина, и тахана а хӀара упустить деш ду хӀара ша дерг полностью вай. Цхьа кхане ца хуьлу агӀон тӀедоьллуш ду хӀара, да, потому что вайна тӀехь лелош ма ду хӀара. Вот хӀара ша долу цхьа общественный хӀума хуьлу, от лица чеченцев къамелаш, от лица чеченцев хӀара активность, хӀара разный Ӏуьргахь болу хӀара, короче, хӀара джихадистчий, хӀара разный, короче, исламистчий, хӀара ша йолу хӀара система хӀара вай цӀарах лелош ду хӀара ша дерг. ХӀара вай кхане, валаза виссанчун кхане ю шуна, да? Кхузахь вай плодить деш долу бераш кхане ю шуна. Вай буьйцуш болу нохчийн мотт, нохчийн культура, вай цхьа жимма а хӀинца интерес ялахь цуьнца, да? И нохчийн там историца, гӀиллакх-гӀуллакхаца вай, короче, цхьа национальный цхьа, как бы вай диссина долу хӀуманца вай самобыть яц, цунна цхьа жимма вай дог лаза. На передке как бы хила дезаш дара хаза. Кху чохь хӀинца дийцинарг, да, цхьа дерзкий, резкий хӀуманаш дара, может, цхьадолу части, там, я был не согласен, но вай всё равно цхьа надо учиться, разные мнения слушать, выслушивать, радикально противоположные также. Иштта. Нагахь санна вай цхьа кхане юьйцуш вай ялахь, вай маршо юьйцуш ялахь, вай махкахь йолу, вай юхаерза еш йолу пачхьалкх юьйцуш вай ялахь, кху чохь хӀинца мел хьеханарг, дийцинарг, вот статья 43 ю Чеченский конституция. Кстати, статьяш ца йийш ю вайн, со следующей передачи юхане йоьшуш, каждый дӀайоьду еза вайн. Вот 43-я статья, но бакъо луш ю хӀора стагана шен луучу агӀор бу, дин, шен лууш долу дин леладан, оцу дино шега бохург дан, шена ца лаахь, цхьанна а агӀор и ца леладан. Цул тӀаьхьа оцу пачхьалкхо иза чекхдаккха дезаш ду, оцу нехан и бакъо ларъян езаш ю. Только вайн цхьа хӀума хаа деза, и пачхьалкх вайн нехан нах лелор йолуш яц шуна. Вай кху шадерш бедуинизировать ца дича, вайна и лело саг а хир вац шуна, вайна налог пачхьалкх чу, экономика чу сом охьадилла саг а хир вац шуна, вай мажош дӀа а гӀаттина, вай бедуинизировать ца а дина, бага сивакаш хьоькхуш, хорбуш юхкуш, маьждигаш чохь Ӏаш, короче, вай Ӏарах. И пачхьалкх дӀакхехьа езар ю шуна, это тоже надо знать. Но цигахь оцу статьянах а нийса а кхета веза шуна, с другой стороны, да? И статьяно ца боху, ахь хӀун аьллинарг, исламский государство ши, хьо, короче, конституционно стройте, хӀара хӀун аьлла кхузахь дӀаяккха, хӀара ца мега, кхузахь халифат езий. То есть и санна долу хӀуманаша чётко пресекать дан дезаш ду. Сам на корню, да? Шу нагахь санна реза воцург вуй, хӀокху меттехь попробуйте, Ӏаш долу европейский, или как это любят русские и вот это радикальная Европа называют её, да, европейский пачхьалкхашка, попробуйте, Франция, ага, кхузахь цхьа Ӏедал хир дац, кхузахь тхан халифат хир ю, короче. Обычно и санна долу хӀума аьлча, иза хьакхера латта ду, а дӀогарниг сайниг ду олу, дац, хьайниг дац иза. Нохчийн латта дац, цо магур яц. Цигахьа международный халифаташ дӀахӀиттехь, магур дац цунна нохчийн латто. Цхьа жимма оцу нохчичунна, кханенна ойла еш волу нохчичо ца маго дезаш ду шуна иза массара а, дац. То есть и международный исламский терроризм, иза вайх дӀа ма латийта. Он не должен к нам прилипать. Цу юкъахь нохчий балахь, цу юкъахь суьйлий балахь, цу юкъахь, короче, португалец балахь. Он не должен, вай хьатоха езаш яц иза, вайн тӀелата езаш яц иза. Кхетий шу? Иза, как бы, это уже цхьа компетентный орган ю, это ихняя работа, да? Вай тахана пока ещё йолу система государства восстановить ян езар ю, кхидӀа а дезар ду. А пока, короче, пускай международные вот эти вот органы работают, свою работу выполняют, да? Ну, нохчашна и дӀалато дац, и хӀун аьлла, оха халифат хӀоттийр ю, Къурайш хӀун аьлла волуш во главе, хӀун аьлла йолуш. ХӀун аьлла, Бен Салмано, Ибн Ӏаббасо ма аллара. ХӀан-хӀа. Иза дац, и вай статьяно иза ца боху. Вай статьяно, наоборот, я цхьанна конституцино, я къомо категорически ма гуш дац и хӀума. Это полная противоположность и конституции, и чеченскому интересу, и чеченскому вообще самобыту полностью. Это противоречит в корне, да? Чтобы его сделали там, взяли, отобрали у него слово, отобрали у него свободу. Кстати, за эту же свободу мы и бились. Без разницы, это русские, они у нас её урезывают. Завтра придут китайцы или бенсалмановцы, или Америка, кто угодно, кто у нас урезает свободу, короче, да, хьо мел чӀогӀа халифат вала, ши тӀам болуш, да, тӀема а волуш нагахь. Хьо нохчийн къоман свободу урезать деш вала, то просто обычный, короче, муьжги ву хьо, да, разница яц шун цигахь. Просто цундела иштта нийса, тажим, хӀара вай кху чохь как бы дийцина долу хӀуманаш и, а вот шен Ӏаш волу меттехь тахана вай юьйцуш йолу, например, международное право лелаш йолу меттигаш ю, цигахь шен лелаш йолу религи, шен свобода, и санна религиозная свобода выбора оцу Нохчийчохь. И санниг, короче, да, хила езаш ю кхо я, да, хила езар ю иза кхайна. Шена лаахь, шена лууш волу Делах теша, шена лаахь, короче, мила ву хӀара, Будда хьаоьллина, короче, да, шен чохь дӀа а хӀоттийна, шена лаахь, цунна а ламазаш де саго. Амма цхьа нахана хӀун аьлла коьртош догӀур дуй, ницкъ бийр буй, хӀун аьлла хӀара пачхьалкх хила ца езий, кхузахь Коран и сунна хила дезий, вай хӀун аьлла Ӏелам нах бу вай Ӏарбо-махкахь бойуш, царна дика до иза дин, цара вайна оьшуш долу фатва хӀума хьадоуьйтур дуй, хӀун аьлла оцу наха. Иза дац шуна и оцу статьяно, оцу нохчийн къомо шен хаьржина конституцино бохург, я вообще в корне нохчийн интерес юй, иза яц абсолютно. Иштта юх-юх бийцарна бехк ма ду. Кху чохь как бы завершить деш вай йийцина йолу теманаш иштта подкорректировать дар. Иштта хӀума ду. Шайн нах дӀа а ерзае, шайн нах диста а хила, шайн нах иштта как бы ремарка и. Масала, 2002 год Конституция ю кху чохь ду, 2002 год. Цул тӀаьхьа 2003 год ю более реально Конституция яьккхина. Муха элира ахь, дика ца хезара. Масала, 2002 год Конституция ю кху чохь ду кхолахь. Так. 2003 год ю кхин цхьа Конституция ю яьккхина, цул более реальный йолуш, хӀинцахь кхоьллина йолуш. Да, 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 дӀо гӀаьсташ уже референдум йина аьлла бара. Это то же самое, цхьа разница йолуш хӀума дац. Нийса сравнение ю иза. Иза дӀо шен луъ-луъчо дӀа а хьа а таӀуш дац. Как раз цу тӀе доьдуш ду-кх иза. Что по поводу 2002 год Конституции, то цу тӀехь вай Конституция дӀаела. Потому что цига чохь хийцина долу хӀума, ну, дӀа ма ца яьллера иза, делахь, если по этой логике дӀавоьдуш хилча, цара дуьйцучунца, цигахь уже дӀа а елла иза. Сирия яра цуьнан последняя остановка. Просто хӀорш Да, и логика бара, и логика царна, что ойлаш, 2003 год аьлла бара. Да, да, 2003, иштта референдум йина аьлла цхьа. Ма дин иштта. То же самое, иштта дерх церан. Матрикс, тӀаьхьа ца кхуьйсу аса хӀума дац. И оцу полномочия шер церан, и хийца, и хӀума дан, и оцу полномочия йолуш бара уьш хӀу. Церан кирахь хӀу дара, как они могли чё-то менять, когда вешан президиум йолуш, кхидерг долуш, вешан бух болуш, дац хьаэцна конституци ю, ша даг дац адамо подтвердить дина, чӀагӀдина, признать дина. А церан хӀу полномочия яра, хьаьнгара яра церан и полномочия? Всё равно тӀаьхьа ца кхуьу со иза хӀума дац. Как это? ХӀинца тахана изменение. Аллах, Аллах, Аллах даёт. А ты докажи, что не Аллах. Андитера. Да, и хӀу иза, забар яхуш волу таг вац иза. Изи бен. Изи бен, ответ. It's просто question, цхьа мультфильм, шун постарше болчарна дагайогӀур ю, иза совет Ӏедал долуш. Оцу кӀанто, короче, шен дега-ненага иштта кехат язуш, арахь цхьа етт бац, иза цхьа хьалаоьхкина хӀуманашах иштта кай етташ, цхьа пал кегуш гина, иштта яза а йой, цо юха дӀа Ӏер эхка кӀант бац, юха цициг хьа а догӀий, цо язуш дерг иштта дополнить до, цо цунна и хӀума ган а гой, цициг а дӀа эхка, юха жӀаьла хьа а догӀий, цо а до иза санна дерг дац. Шена луъ-луъчу оцу хӀума а язйина, юха вукхара йоьшуш цецбевлла дац, и кехат хьакхаьчча, цициго шенаг язйи, короче, жӀаьло шенаг язйи оцу. Иштта оцу кепара Простоквашино ю, короче, по Корану и сунна ю бохуш. Иштта забаре долуш хила деза дац, забар яхуш волу стаг Ӏилма долуш ву алар вай баккхийчара. Забар яха шу. Молодцы, правильно. Интересно ду чӀогӀа. Дика ду, тӀаккха ас дӀа ца ерзийтира, хӀинца ша ма дӀа ерзийта дийцун дац. Буьйса декъала вай, масала. Маршалла. Маршалла. Гойтийла вай. Амин, амин. Амин.